Let's go มาครับผมมาครับสวัสดีพีฟแคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่แก๊ปสวัสดีครับแฟนเจนจีรายงานตัวครับโอ้โหถือว่านี่มาช่วยเชียร์นี่ว่าลืมดีไฮนายพี่กิฟฮายพี่กิ๊ฟสวัสดีครับวันนี้อยากกินกาแฟร้านซุดมากเลยว่ะคือมันเป็นกาแฟร้านที่พูดจริงนะซุดคอฟฟี่เป็นร้านที่กาแฟอร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาแล้วอะแม่งอร่อยมากเลยว่ะอร่อยจนรู้สึกว่าแบบกินกาแฟที่บ้านแล้วรู้สึกไม่อร่อยเลยเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงบอกว่าเป็นเขาเลือกเมล็ดกาแฟแบบแชมป์โลกเมล็ดกาแฟอะไรทักอย่างอะคือมันหอมละมุนอร่อยมากเลยอะวันนี้ตื่นมาก็เลยแบบอยากกินมาก ลาเต้เขาอร่อยมากพี่เจลองสั่งไหมพี่เจไม่ใช่พวกลองกินน้ำอื่นนะเพราะพี่ไม่กินไงแบบพวกมัทฉะอะไรเงี้ยแล้วพี่อยากกินเค้กมะม่วงด้วยเขามีเค้กเลดเวลเวทด้วยนะแต่ว่าเขาไม่วันนี้มันหมดมั้งมันเลยกาแฟ MVP น่าเดี๋ยวชิวาน่าจะชิวนะพี่เอ้ยขอเป็นอย่างนั้นละครับอุ้ยWelcome, ladies and gentlemen, to the LCK Cup Playoffs here in the beautiful Chijijik Lol Park. I'm Atlas, joined by Wolf, and today we have a matchup between BNK Fearex and T1. This, on paper, looks pretty one-sided. However, I do think some shenanigans could be afoot. Wolf? We have been seeing our top two teams, Gen.G, who lost their first game of the tournament yesterday, and T1 experimenting a little bit in some of these series that seem like they're a foregone conclusion, that seem like they should just be a shoo-in. And I suppose that's sometimes the best way to test a new composition or test a new strategy is to put it all on the line in a series that really matters. And so maybe we'll see Scrim T1 today, or maybe we'll see Elite T1, that 3-0, as a lot of people expect. Hard to know, but we do know one thing for sure is that BNK have really surprised people with their success thus far with this roster. They have really turned a lot of heads. Raptor has just been insane. I think BNK keeping this guy through the offseason
absolutely was a great choice and has paid off massively. I mean, not to mention the fact that they kept Diablo as well. The fact that this whole team wasn't blown up at the end of last year after a lot of individual success from a lot of these players is a testament to valuing the synergy that has been built. And even though they lost Ryu, I think that they've still kept their best foot forward. So I'm looking forward to seeing what BNK FearX have for us here today in an intensely difficult matchup, because T1 have been doing a heck of a lot of winning. Kesper Cup semis in 2019. That's what Sandbox. Sandbox was able to pick up a victory. That is an incredibly long time ago. แทบไม่เจอเลยครับ T1 กับ FX มันแทบไม่เจอเลยไปเจอล่าสุดเนี่ยเคสป้าเลยวินแอนแล้วก็ไปที่ฮ่องกงนะครับใครชนะก็จะไปรอบชิงที่ฮ่องกง Lee is 6-0 here in the 2026 LCK Cup. Owner has a 73% win rate on it all time. That win rate went down significantly. It was actually for a while at over 90. And Raptor popped off against DNS on the pick. So we'll see how Owner's form is on this pick if he does pick it up himself. Yeah. As it has just been such a terror right now with its mobility. FaZe is only 2 years younger than Diablo, but he has already accomplished so much more than Diablo has. But Diablo right now is so much younger, right? And you could argue maybe has a higher ceiling if he has the extra 2 years of time, right, to catch up to where FaZe is today. A very exciting bottom lane matchup we have, but the support matchup, that's where it is definitely looking very Keria favored. I would say so. Keria versus Callan has been a thing that we've been watching for many years now. Let's have a look at the red predictions, shall we? ก็คือตรงนี้ครับผม ก็คือจะเป็น lower bracket final เนี่ยก็จะไปเล่นที่ฮ่องกงครับแล้วก็คือวันที่8วันที่1เนี่ยเล่นที่ฮ่องกง and it's understandable. Umpty with the 3-2 pred though, I absolutely respect that. I think we have had 3 days in a row of 14-0s. One of those, no, actually that's not true because one of them was a 13-0. Yeah, I botched it. You went the other way. คือคนที่ชนะเนี่ยได้ไปจะเป็นรอบ upper bracket final ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็คือการันตีเลยว่าได้ไปฮ่องกงแน่นอนนะครับไม่ว่าจะชนะเจนจีไปรอรอบชิงหรือว่าจะแพ้แล้วก็ลงมาตรงนี้ก็เป็นได้ไปฮ่องกงทั้งคู่ครับ say things like that. How could I even, like, I just looked stupid. And instead, I didn't. I was a genius. I just knew. มาแล้วครับ T1 ครับผมเล่นน้อยคอยนานหรือเปล่าเพราะว่า FX นี่เขาแบบสู้กันมาแบบ just kind of insane to think about as Artie is ushering everyone towards ยัง their เหนื่อย seat. ยาก Yes, please. It's like those fans got to be part of the walkout as well. Get in your seats. Hurry up. The game's about to start. ชนะดีเอ็นซูเปอร์มา Artie needs to 3-2 like take them to their seats as well, and then potentially fall down the stairs. You เฮ้ย remember we สวั saw สดี that ครั last บ time? Oh my god! เฮ้ย it was สวัสดีครับ terrifying. คุณผู้ชมขอไม่ได้นะหูฟังมันทำไมมันพันกันเนี่ย Very cool that we also have like the giant box should be around here somewhere, ปรับ or สั at ก least นิด it นึ has งละ been กัน here นะครับ on a แม่ lot of เมื่อกี้ days. The ก็ largest ปรับแล้วนะครับ mascots แต่ว่า in the ปรับอีกรอบดีกว่า represented here today with the two teams. Yes, exactly right. As you can see, they are fighting on that particular fan sign. Diablo นี่ Really อายุ curious to see where the น้อย bands กว่า go ส against มัยอีกนะครับผม T1 because you think about T1, อันนี้ยิ่งกว่าขวดนมอีกครับ Azir crazy strong for Faker. He's relied on a lot, but hasn't relied on as much recently. อายุ Look at the 18 stats ค of รับ the bans against them right now. 50% of every ban against T1, like they have, like it's the highest number of bans for any champion against T1 is the bar. อย่างที่พี่บอกไปคือ T1 กับ FX เนี่ยเจอกันล่าสุดเนี่ยคือในเคสถ้าเกิดในแบบทัวร์ที่มันเป็นทัวร์หลักอะคือเมษาปีที่แล้ว คือมันเกือบปีแล้วครับที่ไม่ได้เจอเพราะว่าระบบการแข่งขันของ LCK ปีที่แล้วเนี่ยมันแบ่งเป็น2กลุ่มไงในช่วงปลายปีมันแบ่งเป็นกลุ่มแบบกลุ่มเรียกว่ากลุ่มหัวหน้าห้องกับกลุ่มรองหัวหน้ากลุ่มเด็กอะไรเงี้ยซึ่งก็ทำให้เฟกเนี่ยไปอยู่กลุ่มเด็ก T1 ก็เลยไม่ได้เจอครับkind of stand true to what we've been seeing here in the current meta of League of Legends with just how strong the bottom lane quests are, getting the extra money for the AD carry and allowing pays especially to completely pop off. Like this guy has ซึ่งตัวระบบการแข่งขันเนี่ยพี่ว่าเขาก็ไลออนเขาก็ปรับไปเรื่อย
And เพื่อให้แบบ like you were saying, ทีมที่แบบ 0.07. Oh my ทีมเด็กมัน goodness. สามารถที่จะสู้กับ Pretty ทีมใหญ่ impressive. ได้ครับ Felia's game for Pays against KT was one of the big standouts. We've seen Diablo have the ability to pop off on picks like the Ezreal. He takes every opportunity he has to make the highest impact play, the highest risk, highest reward. He takes that every time. And very rarely is he punished for it because his ability to pop off and to mechanically outplay has been insane. I think not enough has been said, maybe outside of us talking about it pretty recently, about Kellen's glow up this year and throughout a lot of the latter half of last year. He's just looking a lot better right now than he was at the end of his D+ days and onward. So I do think this bottom lane matchup is going to be quite interesting, but I think there's no question right now that Keria seems to be the strongest support here in LCK. I would agree. And I Duro's very close, but I would still give Keria the nod. Yeah, Keria has been wearing that mantle for quite some time, and I don't think that he's going to T1 be ครับ challenged here ซีด today. ดีกว่า I think it's ก็เลย going to be เลือก about เป็น first what pick happens ครับ elsewhere on the map, and also what Radha and Lyra have planned for B&K in this draft as well. We know this team is very capable of a lot of experimental drafts. They're มาครับ very ผม good at making sure ดา that บ they synergize เกมที่ well หนึ่ง on ค the รับ Rift, and I want to see T1 that as we fighting dive into เด้อ champion select here for game number 1. B&K will be on the blue side, T1 with right of first selection, and they have chosen to first pick. T1 So let's see what they're Susu. going to be banning away and what the focus is โอ้ย going ขอ to อนุญาต be ปิด here alert กับ today, and whether เท that ค bard นิด is นึงฮะ still going to be banned, as the Inara is going to be taken off the board. Gone right away. There we go. There's the Bard. Okay. They did that part right. They did the know which research. team they're playing against. Wolf, that's a really good start. It's a good sign. ยู Nocturne นา ban ร่า is ครับ quite interesting. Nocturne ครับ Perhaps looking T1 for แบน Azir Orianna trade where they get their โอ้ hands on the Azir. นี่เป็นลีก Nocturne has LCK been นะครับ pretty อาเซีย strong หลุด even without โอเลียนา the หลุดนี่ Orianna. โดนเลือกแน่นอนครับ Especially with certain team compositions that have dive, or if you're looking for a more immobile carry. ถ้าหลุดนี่ Like คือ Tavares, ทีวันเลือก which will แน่ๆ probably ฮะ also be banned by B&K แต่ here จริง since ก็ they are playing หลุดเยอะ second นะ pick มี here ลั on ม blue โบ้อีก side. มี Yeah, ลั I ม think, โบ้มี Varus วาลัส Rumble are probably looking like the most optimal ก็มีหลาย ones, but ตัวที่ instead แบบ the Ambassador first is pick gonna ดี be taken มากครับ away. And เหมือนจะ Doran หลุดอย่าง hasn't น้อย played ตัวห Rumble นึ่ง just แน่นอน yet แล้ว this tournament. สองตัว You mentioned earlier they've been the ones โอเค doing the วาลัส banning. หลุดครับ It hasn't ไอ้ been วาลัส banned as โดน much แบน against ครับ them. That may change here as the Varus is banned, and we're looking มี probably ลัมโบ้ for อา that เซียโอเลียนาแบนอะไรดี Orianna handshake. แต่ว่าโอเลียนาไม่น่า Interesting that ต้อง it's หรือปะ banned on, I guess, น่าจะแบน I was อา gonna เซี say ย blue side, but banned first, เพราะว่าไม่มี with น็อกเทิร์น first แล้ว pick opportunity. Because it's often one of these priority picks Ban that Y is ครับ going to be taken away. So that Orianna Azir trade ทีวันจะเลือกอะไรครับ is ลัมโบ้ looking อา pretty เซียโอเลีย likely. นา And when you've got Jarvan still on the board as well, I think the Orianna ไก่ feels เกอร์ครับผม absolutely fine. I think As Rumble Orianna would be และ J4 absolutely ลัมโบ้ revolting. มา You can also go Rumble Jarvan here if ไก่ you เกอร์ครับ prefer it. จะเป็น Pantheon ครับ powers the Like Talia that. though. So you get the Pantheon พี่ชอบ Rumble, มากเลยแพทติออน and then you have Talia on 3. I know everyone is a little bit low เป็ on นตัวที่ Talia เก่ง right now, มากเลย but I do think into the Azir specifically, which is rarely the matchup we see. It's been จริง mostly Tando Talia and ดีนะ Ryze แต่ where ว่า it's a lot tougher. มัน I do think there is some มันไม่ค่อยมีใครเลือก real แล้วอะ reasoning behind going for this style and going for the Rumble Pantheon into the Talia on 3. And Doran will get the counter pick และหยิบ here ออนครับ of the Ornn in the top side. Yeah, we've seen On do แต่ถ้า On relatively Thunder well. ไม่ She ไม่ picking แนะนำ up เท่าไหร่ a solo kill yesterday on Takin. ดาเมจ That มัน was จะ kind of impressive. ขาดๆนะ Faker just going to lock away I've been the Xin chow, Zhao huh? for owner. I know a lot of people want to see his Lee Sin. This has been a ridiculous champion in the hands of this player, so understandable they do go towards that one. Vikla thinking about Orianna or Talia, and whichever one he locks in, I think they will still have a very powerful top side of the map. I'd probably prefer จ to ริ see ง the ๆ Thunder Orianna. I นี่ think แพ that ท Pantheon is fine as far as 26.03 ball นี่บัฟ carrier ด้วย is นะ concerned. แต่ว่า If ไม่ you มี take ใคร the เลือกเลยครับ Orianna, it means Nói you mà. have a lot of like you take that away from Faker as well. It's another strong S tier pick that can work with the Nocturne that's still available. So you always have to keep that in the back of your mind moving forward in the series, and I think that's part of why. Plus the Orianna is incredibly strong in laning phase, but here for B&K they have not the greatest ball carrier in the Pantheon. They have the equalizer set up with Pantheon, but they are going to need a lot of scaling damage behind this, or at least a guaranteed winning bottom lane for them to feel very เลือก comfortable. ไม่ Because เย you're อะ looking เท่าไหร่ at the อะ Azir and the Thunder Ornn on the other side. The late ถือ game ว่า for น้อย T1  มาก already เลยครับ feels จ stronger ริงๆ almost วิลเลจ by ก็ดี default. นะครับ Yeah, Thunder the good old Village อยู่ประมาณ scaling of building items for your friends. 80% sounds like a เลยนะ pretty good one here for Doran. เลือก5ชนะ And with the เลือก extra 5ชนะไป levels and all 4 that sort of stuff, the fact that you get that extra experience เอาจริง means มัน that ก็ those elements ดี can นะ come through a little bit quicker. As there is the Lucian ban away from Diablo, one of his best champions. คือแพนดิออน Although I มันไม่ think one of ชอบ his most เสา impressive ทันโดเว้ย performances was on มัน Jhin, ออกยากมาก kind of ridiculously.
Looking fantastic on that champ. We'll see whether that gets a look in, as it does kind of go okay with a composition like this. Yeah, interesting to see what's going to come through here with the Corki ban now as well. They're moving down the list quite heavily here, and as the Yunara was already taken away, that's often left up in favor of banning the Azir or the Orianna, the Misfortune. So with Misfortune and Corki, and now the Nico banned, you have a lot of agency to pick Alistar even in this draft, it feels, to get through the laning phase. The Bard is obviously banned as well, and you can just play through that, or just go straight up into the Aphelios carry we mentioned earlier for Diablo. Wow. Right out ว้าวเขาได้โอเลียน่ากับแพดดิออนว่ะ And also denying it from Paze for the rest of the tournament. That's kind of fun. This แล้ would ว be fighting ลู fire ลู with นะครับ fire. Jinx has been a classic counter we've mentioned ลูลู many, จริง many เหรอครับ times. Do you take the Lulu or do you take the Thresh? I'd prefer the Lulu. Carrier would probably prefer Tahm Kench because he thinks of it as an engaged support. That'd be kind of fun. But I wouldn't mind any of the three, to be perfectly honest, just making sure that there's a little bit of extra โอ้ peel for คอม Paze. หน้าไปหลังอย่างชัดเจนครับ T1 ครับ The Lulu here for จริ Carrier ง because of its empowering of the already incredibly strong จริงเทสเหรอ Xinjiao. เอามาตัด Carrier อา is เฟด้วยครับ arguably most famed champion of his career, even though the Bard is more recently แล้วก็ the new hot for him. Is ทำ going to ให้ be the Thresh they take. ลัมโบ And this is a แพดดิออน classic, มันก็ right? จั The ดการ Jinx counter จริง the ลำบาก Aphelios. ค We รับ haven't seen มี it เทส very often because she has been so not meta, not strong, but with the changes to crit, she's incredibly strong on this patch, and players have shied away from her, but Paze is going to pick it up here in Game 1. Like, this is usually something you see in Game 3, Game 4, not Game 1 of a Fearless draft. And this is what we saw when I first came into the LCK, when Aphelios was incredibly meta, often even B1'd in some of those drafts. It was like Aphelios Jinx every game. This is pre-Fearless. Yep. We saw it all the time. With the Jinx Thresh, Aphelios Lulu, the classic battle. We have not seen it as a staple here in a really long time, but the Jinx Aphelios is usually Lulu considered to be the counter because it has the extra range, and that range advantage, especially in the laning phase, is going to feel great. However, with the Lulu on the other side, you have a range support who can harass and offer some additional damage. The Pantheon is really, I think, the X factor here in this draft for BNK because it will have a lot of rotational power. They don't have a strong side lane champion to play through, though, because they're playing through the Rumble, so it's a little bit more about the setup for those team fights and getting the equalizer into position. How Raptor plays this, I think, will define the mid-game. มาแล้วครับ There is so much pressure เกมที่ around หนึ่ง with ครับ this draft. Like, it's actually อุ๊ย kind of insane. อันนี้ Command Protect is going to really beef him up. คือ as กล้องก็ well ยังถ่ายนะ as, เขาแบบว่าปิดทุกอย่างแล้ว the ใส่ทั้งหมวก wild ใส่ growth ทั้ง that แม will ส be available there. So the Pantheon getting him into the right position Oh is my going God. to be very, very important. Is she an idol or something? Yeah, I think so. That's ที่ pretty เขา good. นี่ป่ะ which one คือเขา to คน just คือ stay คน a ที่ little นี่ป่ะ undercover. ที่ Yeah, เปิด she was definitely very, ตัว very ไอเปิด involved RFK leader. ซัมเมอร์ Namjoon ปีที่แล้ว Lee อ่ะ is her name. Oh, from ใช่ปะ MS9, okay. Nine, there we go. I need to know more about ที่เขาขึ้นไปอยู่ K-pop and stuff like that. I just am not in the know. อุ๊ยขอบคุณครับคุณ League กอ of ซันด้วยครับ Legends on 10 the brain. And speaking 10 of กิฟ which, ต์ซับขอบคุณ let's ค get รับคุณ more กอ of ซั an นนะ India brain มาก as ค we รับ get onto the rift for ขอบคุณ game นะครับ number ที่ช่วยขับ one เคลื่อน in ช่องเรา BFX นะครับ ขอบคุณ against นะ T1. ครับเมื่อกี้ใคร ไฟเต้เมื่อกี้เป็นจีนด้วยอะ I was ใครวะ really expecting one T1 of the Fighting ครับ T1 ผม fans to มา randomly screech as well. โอ้ as I ได้เลือด hold วิก that ล่า spot. เยอะมากครับ Vicar อย่าง is นี้ dying. วิกล่า Faker really ต้อง wanted ที to พี get กลับ some extra damage down as Vic กินน้ำด้วย following his ไม่กลับ minions towards the lane. In the If this old was โอ้ last โห year, he'd be able to just go back and it Yeah. would be fine. It's not, so he's not. And he is just going to have to แพทนี้ก็กลับไม่ได้แล้ว play สิ very นะ carefully here. And every single decision he makes, every auto he sends, it's actually really Oh my important. God. โอ้โห Missing that แล้ว Q ไซส์สเต็ปครับไก่เกอ would ร์ be quite impactful. Yeah, this is subpar. He has a potion, of One. course, so that will help. And once he hits level 2, he will get a lot of health from that. But in a lot of other matchups, might just lose the lane from that alone. เล่น Straight บ up. นเอาเฟิร์สไทม์มาครับ ลัมโบสูตรเดียวกับที่คีนใช้นะ แต่วันนั้นคีนโดนโซโล่คิวอยู่โอ้โดนลานครับตัด first time ไม่ได้ครับเสีย เสียเงินให้เคลียร์ But Clear has been doing just fine. Carrier missing that particular hook as we head down towards his bottom side. Yeah, Lulu can auto attack at range. Hey, so can Thresh kinda. Kind of. I mean, it's not. มาดูว่าตอนนี้ range, but น่าจะมานะ it's Pace sort ไอ้ of, it's more than Exotic melee, you know? Yeah. It's like he's swinging a towel at you. Yeah. Not quite the most threatening thing. คิด but, ว่ามาแต่ว่า because he misses the hook, you น่า know, จะ that's ชิ้น kind of ที่ how this matchup goes. 3 You look for a hook, you miss it, and Lulu's like, all right, well, that's some of your health gone. And that's some more prio in the lane.
A good reaction though from T1 as owner is going to go โอ for เนอร์ an มาเลยฮะ early 3 หลุม gank มาครับ here. เออร์ลี่แกง Good ครับ old level 3 gank. Zin's out, not necessarily known for it. And we've got Raptor nowhere near. Diablo, I think, has a bit of an idea as to what's going พุ่ง on. เลยครับ But already, Owner comes through. ยกได้ครับ แล้วดัน Get the flash ดึง straight. That is so โอ้ beautiful. my god ครับ With เฟิร์ส the บัต flash ครับ connection, and down goes Diablo. Not enough summoner spells for this bottom laner. I kind of hate to say it, but like this is the second time that's happened 2 days in a row with the winning lane. We saw it yesterday. Canyon go for the early gank. เข้าใจแล้ว on แช the ท bottom duo คือ of ป่า T+. มัน In the สามารถ same มายืน situation รอ with แกน their นี้ได้ครับ Seraphine lane in here. เพราะว่าซัพ You're พอร์ต pushing ต้อง up ปักหวาดใน super พุ่ม far, ด้าน you ล่าง don't อยู่ have แล้ว any vision, แล้ว and there's a ไม่มี lot ทาง of ไปปัก great หวาดพุ่มนี้ได้ follow-up to Xinjiao gank here with the ต้องรอ Thresh ดันเข้า lane. ต้องให้ Definitely ADC more ไปปัก respectfully there. Now both summoners ADC down จะ for มีหวาดไป Diablo. ปัก เมื่อ Dies กี้ก็คือ anyways, เดียโบ and เดิน all มา of the ปัก wind is out of the แล้วก็ sails เจอ here for พุ่งอ BNK's อกมาเลย bottom duo. Yep, this is a disaster. And we know that a Jinx is just going to be able to get better and better as time goes on. Diablo เขาเลย has เขาเลย decided to, เขาเลยใช้ pick up วิธี a ให้ call. ท็อปเลนลงมาปักหวาดก่อน And ไหน so ปะเนี่ยเดียโบ foregoing ต้องมา any ปักหวาด extra เว้ย pressure and yeah, I mean, he just แล้วก็ walks พุ่งมา right แล้ว into W it, ง่ายๆเลย and he knows there's a possibility of this. แล้ว Twice เคเลีย he ก็ goes จัดให้อะ there to set up a ward, but yikes. Yeah. That's I don't know what the opposite of ideal is, but it's that. ไก่เกอร์โดนครับตรง And นี้ now Raptor is โอ้ looking for a gank onto Faker here. Flat Does get all the up. flash out as the Aegis comes on through. So Vikler is ไม่งั้น out ตาย of the อะ woods just a little. Let's see whether he can actually even out the farm as Owner is going to move on over and take this Rift Scuttle towards the ป่า top ตัวไหน side เจอบ่อย of the map. So it didn't actually ชิน impact เฉา his ชิน clear เฉา too กับ much. เจฟัว It is behind by a couple ตัว of เม camps ตา as เลย we can see. Yeah. Not going to be the weak side police there on the งัด top ได้ทุก lane ตัว for เวลาเจอใน Doran. ป่า I don't think ชินเฉา there อะ is a ward there for clear. He's not going to have the same weak เจฟัว point ก็ that ได้เหมือน Diablo กัน and Kellen had. เจฟัวมัน And you มัน know, obviously a lot of ดี the มาก time you want to be ตรง warding ธงด้วย spread ปัก level ธง 1 แล้ว in เพื่อน the ก็ brushes ตี to make sure that เอา you เอาเจ็ตทิป end up ไว้ getting the level 2 advantage, so you can push the lane like that. And it is not always going to be a level 3 gank that you expect. It's been much less common recently, but as recently as yesterday and today, you know, if you are going to push that hard, you have to be ready. And then maybe don't walk into the river. If you're just not จะมี going อ to ยู่ ward initially, ก็ maybe คือ kind of path down a little bit. ชินเฉา Yeah. เจโฟ This is the วาย thing. วู It's คอง sort of สี่ตัวเนี้ย misreading what the potential ถ้า level เรา 3 แบบ timings could have been อยากซีเรียสแข่งนะ particular อยากจะเป็น game. นักแข่ง And really สี่ good, ตัวเนี้ยคุณ you ต้อง know, ต้องมีเลย experiments from Owner as well. Of มีอยู่ course, ใน not a พู lot of ให้ people ได้ expecting a Xin Zhao gank at level And 3. if they do expect it and you don't get anything out of it, the cost is high. จริงๆมัน right? ไม่ได้ So it's ยาก not- มากเว้ยคือวันเดียวอ่ะ on เราสามารถที่จะแบบ defense, it is เข้าใจ not วิธีเล่น something มัน that ได้ you หมด expect เลย to ทุก happen ตัว 100% just because you're that far up คือ in the แค่แบบ lane. Yeah. Well, now แค่โฟกัส Carrier ว่าแบบ is just off to มัน the มัน side ต้อง here, แบบ making sure that he does soak the แต่ละตัวมัน experience. เล่นยังไง He's got บ้าง his แบบ Greaves เขาทำยังไง off of this back, so he is เริ่ม ready ยัง to ไง fight. จบยังไง He's แล้ว ready แบ to บ scrap and trade back a little เลเวล bit 4 here เขาทำอะไร versus เลเวล the 5 เขา call ทำอะไร in อะไร terms เงี้ย of items here for Diablo. Feeling very nice for the Jinx. Well, there's the flash. Let's see whether Vikler can get that ล็อกลมอยู่ครับ shockwave down. เกอร์ Gets แต่ว่า that มี level 6. เอ็มเพอเรอร์ดีวะ Is going to be used preemptively here to make sure that he can't get เฮ้ย over. Shockwave goes completely wide though as Faker's just walking อื it ม off. อูอีอูอีอา Baker's just Ooh, like, ER, no. ooh, ER. Good try, buddy. Baker's อู face อี is อา now อี this อู bottom lane is เฮ้ยตรงนี้ just ได้ปะ up, up, ตายว่ะ Owner แต่ว่า Diablo ครับ However, that is ตายเหมือนกัน going to be the first kill เพส going over to BNK. เฮ้ยมึงไม่จบกับเกอร์อีก Gonna find โอ้ Faker ตายว่ะนี่ trying to make his เข้า way เวฟไม่ได้ back. ด้วย And there is the orb once again. ไม่ Faker จะ shifts บอก the นะว่า sands once more, and the spear does go wide. And so at โอ้ one โห point, เขาลุมหนักเลยว่ะ actually ตรงกลาง better than I was expecting. Yeah. And แล้ว Faker ยังไม่กลับด้วย is able to farm behind this เพ turret. ราะว่าต้องเอา Kill ต้อง goes เอาเว over ล to the Lulu on the bottom side, so not as good as it could have been. Good gravitum there from Diablo, who didn't have flash. Kellen is the one who is going to employ it, juggle some of that aggro back. กดหนักมาก Buy some time during the turret aggro, as ขอบคุณ Raptor ซับ was ด้วย like, ครับ and I 12 took เดือน that personally about Baker surviving there, but he does not die, and actually, in fact, stays even in CS. However, 2 plates did go over to Vikla, which will, you know, put him in a pretty significant advantage here. You can see he also has a ช่วยดัน slight ครับ roll จะได้ quest รีเซ็ตครับ เพราะว่า advantage เฟเกอร์ as ไม่มี well. ทีพีครับตรงนี้ Doing pretty well there. ดันไปเลยฮะ And เคลียร์เวฟ now มาอีก able to คน move ครับ on ตรง over. นี้ Carrier getting up here as well. เคลียร์ as มา Faker ช่วย just ด้วยครับ trying to desperately get this wave shoved out so that he can go back. Vikler is not seemingly afraid as this huge wave โดราตอนนี้ of มี minions ปัญหา does come หรือเป towards ล่า it. Doran is now burning as Clear looking for an opportunity. Does have his มีปัญ flash หาครับ available. The โดราน equalizer and the ram just came เขา down. เอ้าไม่กลับไป Glad กับ that เฟ we เกอ didn't ร์ necessarily have to watch. มี I ฮันนี่ imagine ฟูดครับ that was just an attempted bit ตอน of นี้เลือด harass วิกล่า with กับ star เฟเกอร์ buttons. เท่ากันแล้ว Looks that way. Just no flash employed from either
player means doesn't look like they were set up in a way that were really threatening at all.
Swifties เมื่อกี้ช็อคเวฟไม่โดนนะวิกล่าโอ้โหไม่งั้นได้เฟเกอร์แล้วครับจริงๆถ้าเกิดสมมติว่าแบบคุยกันดีๆแรปเตอร์แฟตแน่ๆก็ส่งลูกบอลไปเลยแล้วก็ช็อคเวฟเฟเกอร์น่าจะตายครับ I don't even know if I call it a gank, just a level 1. We don't have level 1s anymore, so like, what do we say? They took it from us. It's still level 1. It's just you have a very short amount of time in order to get that level 1 down. So that was high value. Having a look though, things being this even is testament to BNK being able to stabilize. ตัวหลังก็ได้พักคุมเขียวเรียบร้อยเดี๋ยวรอขึ้นเหมือนจะขึ้นเป็นฮอลโลเรเดียนนะฮอลโลเรเดียนครับไม่ได้ขึ้นเป็นลูเกิล territory in this game. First Drake going to get started up here by T1 though, as they are on a ward. Phaelite is lit up there. ก็ถ้าสมมติว่าป่ามันเป็นฟิสิกส์ก็แบบนี้ก็ดีอยู่ Could try to get into the back line with a wild growth setup if we could see Kellen close that gap. He also has level 6. They're going to try for something. เคเลนมาแต่ว่าไม่มีแฟดนะครับจริงตรงนี้ต้องช่วยปกป้องครับแล้ววิกลาโดนเอเปอร์ดีวายมาสวยๆครับไก่เกอร์พูดเดี๋ยวช็อคเวฟสวยเหมือนกันวิกลาต้องตายก่อนวิกลาตายตรงนี้รีเซ็ตแล้วจริงมาผมยิงอยู่แต่ว่ามันโล่มันอาเฟรดมันก็แรงยิงเดียโบดันกันมาแต่ว่ามันมาแล้วมันโดนใส่จริงโอ้แย่แล้วตะเกียงแพทติออนมันโลมันถึกมาก Unfortunately for BNK, they weren't able to secure the dragon, but they do win the longer fight. Because in this initial setup, okay, they really want to set up รุ่นพี่สั่งก็ต้องทำตามครับ but T1 play this well. They collapse onto Vikla first. He still gets the shockwave off, and this hook is huge. สวย3ตัวแล้วตรงเนี้ยสวยแล้วแฟดไปคิดว่าได้แรปเตอร์แต่ปรากฏว่าเดียโบครับมันเป็นอาเฟลูลูอะดาเมจมันเหมือนจะกึ่งดีกว่าเยอะเลยSo even though he was excited, he's not able to actually offer that damage through anymore. And the longer fight is won by Diablo. อยากจะให้ผมเข้าไปผมก็เข้าครับ But now has 3 assists. เสียงเพชร And that gold lead that Pays had for most of the early game is slowly getting smaller and smaller. So to me, it's ไม่เหมือนส looking แมท like สแมท we จะเป็น got a อี bit ก of a เสียง game หนึ่ง on that. Game number 1. And I do really like the BNK composition. แบบนี้นี่มาแล้วอันตีครับ A lot of synergy success. โอ้โหระดับหน้าปากซอยเพสตายไหมเพสตายไหมหอกสปาร์ตาอ๋อเคเลนแฟดไปอีครับเลนล่างครับแปลกๆแล้วครับผมเดียโบครับยังดีอย่างนึงคือเดียโบไม่ได้ฆ่าเลยครับเป็นลูลู20ครับมีชัดดาวเกือบ200ครับได้เพจตรงนี้ไปก็เสียหายครับทีวันแต่ว่าต้องบอกว่าแรปเตอร์ครับอันติลงสวยมากครับคืออันติลงแบบเนี่ยเดินกลับมาปุ๊บก็คือโอ้พี่ครับช่วยหน่อยได้ไหมครับโอ้ผมโดนอีกแล้วครับผมกลับเลนไม่ได้เลยครับโอ้ my god ครับ1-3-1ครับต้องจับไปได้สักคนไหมแล้วเควสยังไม่เสร็จสลับเลนไม่ได้ฮะทีมาแล้วตรงนี้ใครครับเนี่ยโดลานครับผมต้องจัดการครับเลนล่างครับเอ็มเพอเรอร์ดีวายมามีคอร์ดฟอร์ดคอร์สมาม่งเต็มครับตรงนี้ต้องแตกครับเกอร์ได้ชัดดาวครับให้เกอร์ชัดดาวให้เกอร์ครับผมชัดดาวตัวนี้ครับ200ครับไปปั้นเฟเกอร์แทนแล้วกันเพสบอกโอ้โหแบบตรงนี้กูกลับมาตรงนี้โดนช็อคเวฟอีกโอ้ my god เพสจะตายอีกแล้วเพสบอกช่วยด้วยเพสมีบาเรียตรงนี้เคเลียตายโอเนอร์หัวอยู่แรปเตอร์เหรอมันมั่วหมดแล้วตรงนี้เขาไม่มีโล่เพสมาช่วยยิงสโลยิงเอ้าไม่ได้ชัดดาวเคบอกพี่โอเนอร์ทำแบบนี้ไม่ดีเลยครับผมอยากได้ชัดดาวบ้างครับเวทไม่เสร็จต้องกลับเลนล่างครับอันนี้ต้องรีบไป Vikla, the biggest winner here, arguably, because he was able to
deny Pay's farm and also get additional money there in the mid lane as this ตรง is นี้ so นี่ much of เสิร์ a ฟเงินให้กับ commitment เฟ here. เกอร์ครับ roaming down. Vikla's in the mid lane during this. Emerald So, DY yes, ค they รับ end up แฟด getting the Emerald kill here, DY but it takes สวย a lot มาก of time. Mind you, also Diablo at ก็ the คื same อ time, Doran is here. So เมื่อกี้ Blake Gold is going over to clear on เพชร this อยากได้ jungle ค่า on the มาก top side สัก while ตัว Pay's หนึงก็ยัง being ดี denied แต่ farm. ว่า So ไม่ yes, they do ได้ end up เลย getting the kills here. อัน T1 ติก็ do มา It's at a ทุกอย่างก็ heavy cost. แบบ Carrier also dies. ทุกอย่างแล้วอะ Roaming mid while Pace was coming back, which แม่ is ง part เอ้ of ย why เกิ Pace ร์ was killed a คิว second ก่อนจะ time. ดิ He dies here, but at least it's a ต trade รงนี้ back. โอ This เนอร์ doesn't ก็ really แบบ mean too เข้า much. มา And เกือบ Isolate ตาย for แล้ว Raptor ถ้าเกิด is เพสไม่ pretty มาช่วย fed นี่แบบ in this game. I think that's He his does bird. get the flash out of Raptor, which could be important moving later on into the game, but ได้แต่ 4 แอสซี kills ครั on บ Pantheon always feels good. 4, 1, and 2. My Oh, goodness, that that's was his a fourth. big. Yeah, not his third. Yeah, that is a lot of gold over to Pace though, being able to pick up that first death for the Pantheon. And ตอน so นี้ that's เนี่ย why things สถานการณ์เล are นล่างลำบากครับเพราะว่า kind of เควสนี่ okay here ห่า on ง this เยอะเลย bottom อะ side. รวมถึง Moonshot เล not เวล exactly ด้วย doing ครับ too much as แล้วเวฟ Pace ก็ดัน gets เข้า that, ครับ shield from the lantern, but Kellen feeling pretty good on this Lulu, and I think Lulu's power เวฟ level ดันเข้า pretty ส high, บาย and เลย especially อะ when paired alongside these hyper carries that can really get stuff done in the late game. I'm amazed to hold up อังติ Pace. เสร็จเพสอีกแล้ว That's เพสโดนครับ comes down, grab him, เพส comes โดน on ล็อก through ขา there. แล้วโดน Pantheon is going to come down, and yeah, there was no room for ไม่ lantern. Yeah, ไม่ Diablo มี is starting to พื้ actually น get ที่ the ใน kills การ now, เล่น too. เลยอะ It's not เลน just ล่างระเบิด assists แบบ anymore. สมบูรณ์แบบ Yeah, that's just ตรง straight ก up ลาง not really much ได้ค่าไป2ตัว Pace could แต่ have done. They แต่ didn't ก็ have แบบ flash, got hit by the เสียเพจไป Moonlight เยอะก็ Vigil เงิน with พอๆกับ grab วิก him ล่า set. ครับ Yeah, and And also see you later. it's a fed Lulu, so that he's got an ardent sense ลู of ลู building. นี่คือรวยมากไม่มี So ไอตะ Diablo เกียง may แล้ว not อะ have any items himself, but thankfully Kellen's built one for him. Yeah. So there you go. There's a little bit of extra something. This is going to be the first rate going over to B&K, and we have a มันชื่อว่าอะไร mountain วะ soul this game as well. If we T1 have- get that, that would be pretty scary. But same for B&K. You know, we talked about how much of ต้ a องรอ game ส we เกลลิง have ว่ะ here. มีออน We อยู่ don't have like too much game here now. Yeah, there's too much. It's all over my hands. It's falling all starting over to the wonder. desk. I can't Arden, see the Arden, monitors anymore. There's There's a just too much ward. game everywhere. Diablo just hits him over the wall with the Moonlight Vigil because of the ward, and Raptor was ready to go in instantly there. Paze is just not allowed to walk towards his own turrets. As soon as he does มา that, ครับ he ตรง seems นี้ to die. เคลียร์แต่ว่าน่าจะแฟด Flash out from โอเค clear. Just to avoid dying to Owner's gank there towards the top side, but they do get the flash. That is good news. T1 are in serious trouble here. Like, this game is very rapidly becoming unplayable. I mean, now There Pace is a just can't farm. de-evolution happening of the โอ้ video โห game. เลน Yeah, ล่างหนัก we're มาก back to this is เข้า not a เลน game ไม่ at ได้ all, ด้วยฮะ situation here because Pace can't play the game anymore, and Diablo has taken a significant lead. Obviously, the call is about to cash in, and that's going to get even bigger. Those เงิน he ห่าง is กัน 55 1,800 stacks ahead of Pace in terms of แล้ว that ก็ call เควส cash in. เขา So เสร็จ he's แล้ว going to อะ go 2K ahead in just a moment here. CS lead is there for Vikla. He has his first item online. Plate gold, pretty massive here, as you guys can see. And B&K, this composition is not supposed to be this strong this early. Well, it certainly is. I mean, ตอนนี้รู้สึกอยากได้ in ทัน comparison เดิ to ล the แทน T1 เฉา combo, ไง it ก็ไม่ kind รู้ of อะ makes sense, right? Because they have a lot of scaling in a lot of these lanes. It's not a lot of win lane win แล้วมา game ข้างบนครับตรง for นี้ this สลับเลนแล้ว composition. You โอ้ could โห argue that On 15 นา actually ทีค does รับ pretty โด well ราน into ต้อง the ไปรับ Rumble, มือ but กับ ultimately is อา more เฟ of that late แทน game champion. Jinx and Azir, two of like แล้วตัดสินใจออกเป็น poster ลูเกิลแทน champions นะ for โด late ราน game scaling. Even if, you know, Azir has been in a position where he can kind of lane pretty well forever. This was pretty greedy in the draft. And so B&K, even though their comp does kind of do the same thing, it's better than what T1 has at this stage of the game. Diablo's had his role quest done significantly faster as well than Pace, so he's starting to get even more money even faster, as that is just how it goes with AD carries. Pace should be finishing his very soon, but Diablo is really, you know, starting to stack ยัง up ไม่ the มีอะไร gold. กัน The ฟิ gold สิก cash that I mentioned, yeah, and he is on his way to a second item very soon here. เงินนำ 3,500 ครับ With no 15 นาที equalizer, Clear may be in trouble, but I โอ้ mean, there's not โดนด้วยนะน่ะ wait for that next wave if they're โด going ด to go ได้นะครับ for ร this. อเวฟอยู่รอเวฟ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  There could be a teleport angle here. We'll just have to see whether they do go for it. And it looks ดัน like ออก the มา answer ตรง is นี้ going โอ to be เนอร์ no. เหมือนจะ Clear is just dead. ตายไหม Takes ไม่ up the ตายครับ turret quite a lot, but ไม่ต้อง he ใช้ is แฟลชด้วย absolutely fine as Diablo is behind this turret, and it's But it's- all about cross map Yeah. here for B&K. They're like, we do not care about you killing our top laner if we can take the mid lane outer turret Top as lane well outer. as the top lane outer. โดน All ฮีโร่ plates แล้วก็ going over, เสร็จเควสแล้วครับตรงนี้เพ Where ส did the grubs go, by the way? and The this grubs one just kind of normally- went back to the void. The grubs read the patch notes and then they went and went and hid away. They were like, oh, ไม่มี yes, ใครเอา it's กราฟ not ด้วย on ซ้ำ my อะอะไรออด play. ควรจะพิจารณา I mean, ด่วน Doran has spent a lot of เกมนี้ไม่มีใครเอากราฟเลยครับ his ศูนย์ lane กราฟ as well. แบบหายไปแล้วอะ Not a lot of prio แม่งกลายเป็น up thereฮีโร่ all เพราะทุกคนไป the way เล่น through ล่าง there, so we just didn't ไม่มีอะไร
แบบไม่มีแรงจูงใจในการมาเอากราฟเลยอะ กราฟ1กราฟ2ตัว Yep.
สามตัวแบบ if that's what he's going to get meaning from, ไม่สน he must have a pretty meaningful life. He's been มันต้อง certainly แบบบัฟ successful. กราฟขึ้น Now มา has 2 items complete. So does Owner though, who is pretty strong in this game at the same time. แล้วแบบ The พี่ว่า jungle กราฟ is มัน in อาจจะ pretty good standing right now. เก่าไปแล้วอะพี่ว่าต้องปรับ Somehow เปลี่ยน Owner มัน is เปลี่ยนทันปะวะ actually ahead in คือเปลี่ยน gold. จากกราฟเป็นอย่างอื่นแทน Even though he's behind in kills, does have those เป็น couple หลุ of มอะไร extra ที่เป็นแบบ assists and things like that. And so jungle ไม่ is ใช่กราฟ very อะ powerful in this game. They really are. I mean, everybody's kind of accelerated except Pays right now. โอ้ This is a crazy เฟเกอร์ตรงนี้ Yeah, let's see whether ออน this มา one's เหมือนกัน gonna ครับ work out as Clear makes his way in now. แล้ว Raptor อีก gets ควอไล on เซอร์ top. เฟเกอร์โดนอยู่เฟเกอร์ Shockwave โดนเผาแต่ว่าได้ครับได้เคลียร์เอาช็อตนี้บวกมั่วหรือเปล่าแรปเตอร์ของจริงจิบอกขอผมนะครับพี่ขอผมนะครับผมขอร้องครับโอ้ยได้ครับนะครับอติมาวิกล่าวิ่งไม่ตายโดนลานแทงอยู่ถึกมากผมถึกจริงๆโอ้ยแต่ว่ามันไม่ตนเลยว่ามันแฟดด้านหลังแทนอ๋อเพสได้เล่นได้ยิงเพสมาแล้วเดี๋ยวนะของตามมันมายิงสู้อาเฟได้วะ Is why อ๋อเพราะว่าคาเคนแบบคอลเลกเตอร์ไม่ค่าจริงได้ไงวะนะงงว่ะดวงมันไม่คลีเว้ยคิดว่านะ นี่คือแบบยิงยังเหนื่อยเลยกว่าจะได้เพสแล้วการตีมาโดนวิกล่าต้องแฟดออกครับแล้วโดนลามพยายามจะแทงครับแล้วไปมงไงมงแบบวืดป้าบเขาแฟดสวนครับแล้วตรงนี้ดูเพสเนี่ยไม่ขี้โอกาสคีประมาณ 40% เพราะว่ามันเป็นแบบคอลเลกเตอร์แล้วก็ผ้าคลุมม่วงหนึ่งอันไม่คี What a duel. Team 1 are going to take this dragon. It's their second of the game, which will put them at just a simple 1 dragon lead here at 19 minutes. ตะกี้เอาบาเรียก็ใช่เขาเอาบาเรียคือมันไม่มีบาเรียมันดิบาเรียด้วยแต่ว่านั่นแหละเพราะว่าถ้าคีเมื่อกี้คอลเลกเตอร์ทำงานแน่นอนแบบตึมตายแน่นอนถือว่าแต่ว่า 40% ไงฮะ60%ตัวเราตรงนี้โดนครับจะได้ตันไหมอุ้ยแฟดเปิดเลยตรงนี้มาแล้วเดียเบิลลูตันเฟเกอร์แต่ว่าจริงได้รีเซ็ตเปล่ายิงอยู่ได้ตัวหมาครับผมตรงนี้วงแตกแล้วต้องแฟดดับบิวไม่โดนแต่ว่าทันไหมทันครับเคเลียบอกทันโดนแล้วครับรอบนี้แล้วสโลแบบหนืดมากครับผมคืนให้ทั้งต้นทั้งดอกให้กับเพสครับเป็น7ตัวรวดมีชัดดาวเลยครับเกือบร้อย เปิดโดลานครับตัดสินใจตรงนี้นี่ไม่รู้ว่าดีไหมครับแล้วเคเลนครับไม่ได้เดินเข้าไปแบบสาบโดลานด้วยครับโดลานคอร์ดฟอร์คอแล้วแฟดมงโดนเดียโบครับที่ไม่มีแฟดแล้วถือว่าเคเลนตะกี้ต้องยอมสละชีวิตมั้งคือแรปเตอร์เปิดกะให้โดลานเดินถอยแล้วเปิดเพื่อแบบเฮ้ยโดลานต้องกลัวแล้วเดินถอยปรากฏไม่โดลานเดินเข้าไปเลยโอ้เพื่อนพร้อมอยู่แล้วเมื่อกี้ต้องเดินไปสาบว่ะถ้าเดินไปสาบได้น่าจะขัดได้อยู่แต่เหมือนจะใช้ให้กับอาเฟเลออดให้เดินเร็วแล้วไงมันก็ไม่ได้And don't engage onto an on. โอ้แล้วเฟเกอร์ทำแบบนี้พี่สาวเอาอีกแล้วพี่สาวเพสนี่จดเลยนะ 007 there towards the top side of the map. 2 items completed. And does have his own ornament. The Kraken Slayer is now the Kraken Obliterator. ดันมาให้เพสแบบลำแบบ And even more of those items are going to come on down. So you can see T1 with a 500 gold lead, something like that. But the amount of stats they have is much higher. I've seen this before, Atlas. I've seen the Faker might get caught in the side lane. Oh no. แต่ชัดดาวชัดดาวตัวนี้เป็นเพสแล้วแบบ347เยอะสุดในทีม T1 เงินนำอาเฟแล้วตีเป็นคาเคนสเลเยอร์ด้วยจะได้ดาเมจครับถ้าเกิดตีให้กับพีดีมันจะได้แค่
แอตแทกสปีด Doesn't วะ happen, Atlas, and we're just going to reset back to waiting for Dragon territory here, where if มัน T1 จะได้แค่ get แอตแทก this สปีด with ซึ่ง an พี่คิดว่า Ornn อาจจะ and ไม่ the Xinjiao, ได้ frankly, ดีมากนะ Mountain Soul Point feels very potent. Oh yeah, like even just the individual Drakes feels very, very strong, where they're the team เอา with ดา the เมจ front ด้วย line. ดีกว่า And B&K, we were talking about how this composition actually gets things done in the early game, and T1's draft was somewhat greedy as far as the amount of stuff they have in the late game. I mean, it's 22 แต่ดี minutes สุด into จะ the เป็น game. We're getting IE towards อ่ะพี่คิดว่า said IE late ยังไง game, ก็แบบ with Doran at level ดีสุดเพราะว่า 14, ดาเมจ he's going to start เฮ้ย rolling out even more as pace. ช่วยด้วย Oh dear. ช่วยด้วย He was ครับ on the พี่ map. แคเรีย Oh, that's พี่ problematic. แคเรีย Yeah, he was almost near his inner turret, and Raptor was like, "That's just not enough. That's not enough." That's why I said he was in the dangerous spot, which is เสีย on บา the ลอน map. แบบ Yeah, he wasn't in the ง base, ง so งวยไม่แต่ยัง which is arguably not safe at มี this เฟ point เกอร์อยู่ either with the Sped Pantheon. And they're just going to start the ดาเมจ Baron. Yeah. หนึ่งเดียว They ตอน got it. นี้ I mean, there's a lot of damage onto this as well, as B&K trying to get rid of the เห็น vision. แล้วครับ T1 โอเนอร์พยายามจะอ้อมมาครับแต่ว่าเคลียร์ไม่ยอมให้อ้อมครับเคลียร์พยายามเผาโอเนอร์อยู่โอเนอร์ครับตรงนี้เดินอ้อมมาครับต้องรีบช่วยกันครับเคลียร์มันจะเอาตายครับกะเอาตายหม่งไม่โดนครับเฟเกอร์ตรงนี้เดินไปคนเดียวโดนช็อคเวฟแล้วเพื่อนไปอยู่ด้านบนหมดแล้ว อ๋อแล้วโอเนอร์แย่งได้ไหมครับตรงนี้ไม่ได้ว่ะแรปเตอร์ได้ว่ะโอ้โหเอาแล้วโดรานลงมาตรงนี้โดรานไม่เป็นไรไม่เป็นไรถึก somehow find the team fight. I say somehow. I mean, T1 had to fight without their jinx, but still, I mean, that was a mess until it was fine. I kind of feel like เกือบ that ได้ was แล้ว one of ว่า the cleanest Barons I've seen from two teams. โอ้ชิ้น2ชิ้น3จริงครับ But, I เฮ mean, กซอปติก T1 didn't have a jinx, right? And the setup was เฮ้ย terrible. เฮ้ย Still, เฮ้ย he's gonna เฮ้ย look to เฮ้ย kill Vikla here, and Vikla says, "I will instead take that." Yeah, so they didn't have a jinx. They won't have one anymore for a moment here as well. But the way that B&K played this well, watch how they mark Faker. น้องทำเต็มที่แล้วน้องไปเอาป้อมหาเงินครับ which is him backing on a แต่ war. ตายรวดเลยครับ It's the pays on the map problem again. แล้วมันปักคอนโทรลหวาดครับทับตะเกียงครับซูมไม่ทันนะอันนี้ซูมไปเก็บไม่ทันแล้วดูนี้อีกรอบคือมันโดนไล่อะโอเนอร์มันเผาว่าเผาจนไหม้อะแล้วดูมันโอเวอร์ฮีทต้องลุมก่อนเนี่ยแล้วเฟเกอร์ก็แบบเลยต้องแบบคือถ้าไปช่วยข้างบนมันตัวนี้ก็จะเสียมันไม่ได้จริงๆตรงนี้จริงเนี่ยมัน 2,800 แล้วจริงกันตีมาด้วยนะเนี่ยกำลังจะถึงแล้วปึ๊บแล้วลงมาแม่งนิดเดียวจริงๆอะพระเจ้าได้สมัยด้วยนะโอเนอร์คือได้ลุ้นเลยตัดภาพไม่ทีครับเสียมังกรT1 ครับก็สูสีแบบสุดๆเลยเคลียร์จะหาปูนไม่โดนนะปล่อยมาได้ครับเฟเกอร์มงมาตรงนี้กึ่งเปิดนะมันเปิดแล้วล่ะอันเนี้ยมงใส่เคลียร์แทนแล้วนะโดรานยังไม่ตายโอเนอร์อันติอยู่ได้มา1คิวแต่ว่าเสียหมดเลยต้องรีเซ็ตด้วยบารอนอีก44วิน่าจะไม่ได้ป้อมกลางไม่แย่ครับT1 เสียบารอนแต่ว่าไม่ได้เสียป้อมClear is somehow like I haven't really looked at this, but he's 0-5-4 in this game. The game is he's really not been about top lane. He's 1,000 gold ahead as well. I think a lot to do with like global gold, but like the 0-0-10 on, who's actually doing absolutely fine. If this was really far behind, if this was last year, like 800 gold. มงตอนแรกผมเล่นครับรอบ2นี่ตัดตัวแหลมครับแล้วพอจริงรีเซ็ตก็ต้องถอยครับเป็นโดนนะเพราะว่ามันมีเฮกซอปติกด้วยเงินแทบจะพอๆกันเลยทั้ง2ทีมสเกลลิงที่ให้ไปทาง T1 นะเพราะมันจริงอาเซียด้วยแล้วก็มีออนอีกAnd the Ornn can't hit you first. You're the one who strikes first. โอ้โหจิ้มแรงมากยังไงเลดเกม T1 ดีกว่าครับ This is a really good position for B&K on the map. Just 4-1 with the Rumble. ทำไปเลยครับพี่เฟเกอร์ผมยืนแทงง่ายครับนี่ผมมาดิบาทให้ด้วยทำทุกอย่างเลยครับไม่ต้องห่วงเลยครับอยากให้ไปพุ่มไหนผมไปได้ครับ
โอ้ยนิดเดียวครับผมขอโทษครับผมพยายามมงแล้วครับตัวมันถลายช้าไปหน่อย And then the T1 players were like, Pace, come on, you got to work on your recalls. You see how Diablo did it? He knows his limits. น่าจะไปถึงเอลเดอร์พี่คิดว่าเกมนี้นะ Sounds better than Baron's Veneer, right? Like, แต่ว่าใครที่ได้โดยเฉพาะออนนะถ้าได้มังกรโซดินก็คือเก่งมากแล้วแพทนี้พี่ว่าชิ้นนี้แหละโดรานน่าจะซื้อนะไอตัวโพโตพาสก็คือไอเทมใหม่ที่เป็นส่วนใหญ่ซับจะออกกันแต่ว่าก็จะมีพวกแรมมัดออนอะไรพวกนี้ที่ออกครับตัวที่ออกดีสุดพี่ให้เป็นซิงเกิลว่ะพี่ว่าซิงเกิลแม่งดีมากเลยเวลากดอันติอ่ะFaker hasn't really been able to breathe that much. He's finally actually able to push a wave past the river, but that's as far as he can go because there's a Pantheon with ult up, right? So he has to kind of stop there. And I think the way that BNK have used this slight lead that they have right now post Baron, you know, before any of these objectives respawn, has been pretty efficient. Hasn't really given T1 many ตีของให้ opportunities เกื to อบ punish ครบทุก them. คนแล้วครับโดรานเหลือเคเลียคนเดียวจริงๆตอนนี้ตีได้นะแต่ว่ายังไม่ได้เจอหน้าฮะเฟเกอร์โดนนะตรงนี้ต้องวาร์ปปะโดรานวาร์ปครับแล้วโอเนอร์มารอช่วยครับตรงนี้ต้องระวังนะไอแพทที่ออนลงมาจริงระเบิดอะไรเงี้ยไม่ยังครับโอ๊ยแล้วแฟดช็อกเวฟตายไปเลยครับอาเซียกว่าจะฆ่าได้มันโอ้ my god เฟเกอร์ครับหายไปเลย GG แล้วนะครับ GG ครับตอนนี้ GG ครับเกมแรกครับแม้แต่เทพเจ้าเฟเกอร์ครับก็รีแอคไม่ทันครับมันโดนตันพร้อมช็อกเวฟหายไปเลยเฮ้ยยังไม่ GG ว่ะเสียบาลอนแล้วจริงไม่ได้รีเซ็ตเลยพยายามยิงดูอีกรอบเฟเกอร์เลือดไม่เต็มนะฮะแต่ว่ามันก็แรงแบบเบื่อดูในตรงนี้บึ้มบึ้ม Faker is dead. That's half the damage gone, right? Then the Wild Growth buys some additional space here. FaZe can't really be hit by anybody. Diablo's like, I guess I'll take care of this. Carry on. He cleanses and takes that extra shot. They train each other. But without Faker here, there is just no way T1 can win the fight back. And this is a ton of gold. This is Baron, as you mentioned, and potentially the game-winning moment for BNK. Yeah. ทุกสิ่งเดียโบเลยไม่ตายถ้าเดียโบตายช็อตแรกจริงๆมันควรจะเป็นแรปเตอร์ตายช็อตแรกแล้วก็จะได้ยิงที่เหลือแบบมันๆเลยแต่ว่ามันยังไม่ขาดดาเมจอยู่อะทีวันตอนนี้ขาดดาเมจ SQ อยู่จริงไม่ได้รีเซ็ตอะเฟเกอร์ตายอย่างไวบอมบนพยายามกันครับโดรานเฮ้ยมงมาเอเวอร์ดีวายไม่ได้ด้วยซ้ำครับผมตายไปแล้วเฟเกอร์ได้ปะเมื่อไหร่ไอ้เหี้ยออปติกจะได้ทำงานวันนี้ไม่มีใครตายเลยสัตว์เอ้ยไม่มีใครตายเลย in this game. Yeah, well, with a 45, 1.5 kills per minute game here. This was a lot of game. This is the kind of game where when the Nexus explodes, you do truly say GG. Yeah, we might need to do that. Let's try and do the StarCraft thing. The Korean caster thing is this Nexus goes down because it absolutely deserves it. And BNK, what incredible เน้นดาเมจเยอะไปครับเฟเกอร์รองเท้าถ้าเป็นรองเท้าเมิร์กเพจอาจจะได้รีแอคมากกว่านี้ GG ครับผมครับBFX ครับจัดการ T1 เกมแรกไปก่อนครับนี่เป็นเกมที่
เฟเกอร์ได้เล่นอาเซียด้วยนะแต่แพนธีออนน่ารำคาญมากเลยอะเป็นตัวน่ารำคาญระดับมากอ่ะ5 ตัวพี่เพิ่มให้อีกตัวหนึงครับเนี่ยตาม LCK แบบได้เลยนะชินเฉา J4 Y วูคองแพนธีออน5 ตัวใน 5 ตัวนี้ตัวเมตาแบบโคตรโหดอาเซียโอเนอร์ไม่ใช่อาเซียเฟเกอร์แล้วก็ชินเฉาโอเนอร์ยังแตกพ่าย This was an insane start to the series for B&K. Absolutely incredible game. เจอ Diablo ครับแฟดมาแบบเอาขวดนมตบ So much more. It was so good the way they moved around the map, and T1 are always the team that has the tempo that จริง understands ๆเท how ม to โป use ที it. วันได้หมดแล้วนะคือหลังจากที่จริงแบบรัวกองมากอะได้หมดทุกอย่างแล้วแต่ว่ามันเจอแพนธีออนเหยียบอะโดนแก๊งอะคือยืนแทบจะอยู่ติดป้อมแล้วอะยังไม่รอดเลยคือจริงๆไอ้ดาเมจปิดไม่จบอะพี่ว่ามันเป็นแบบทีหลังแล้วอะเหตุมันเริ่มแย่ตั้งแต่แบบเพสตายโดนแพนธีออนเหยียบแล้วก็เสียบาลอนแล้วเนี่ยตรงเนี้ยทีวันเทมโปมาหมดแล้วเพราะว่าช็อตโชว์เลยตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเนี่ยมันก็ดีแต่อันนี้คือช็อตที่เพสตายแล้วก็ต้องมาสู้แล้วเฟเกอร์ตายได้เคลียร์แต่ว่าเสียบาลอนแล้วก็ตายเยอะด้วยถ้าสมมุติว่าตรงนี้เป็นแบบเดียโบตายใช่ป่ะตรงเมื่อกี้แล้วแบบเราได้บาลอนด้วยน่าจะดีอันนี้คือไม่ได้รีเซ็ตครับ노플인 거 조심해. 걸릴 것 같으면 말 좀 해줘. 예, 궁 썼어. 오케이. 나 아들을 봐줄게. 아들. 아들 터쳤어. 빅스 받아야 돼. 빅스 봐줘야 돼 이러고. 야, 앞라인 봐, 이러고. 앞라인 효정 맞아. 나 실드 있어. 나 뒤에서 가. 아, 천천히. 아, 2대. 천천히 빼면서. 나와 노플. สวยจริงอ่ะดันแบบเป็นการดันแบบคือเฉาดันไปแรปเตอร์ออกไปด้วยไงแต่กี้ถ้าเกิดสมมติว่าแรปเตอร์ตายยังพอมีลุ้นว่าเผื่อจะรัวกองได้อยู่นะคือยิงจริงเทียบกับฟอร์มเจนจีเป็นไงบ้างพี่คิดว่าตอนนี้แพนธีออนมันทีวันเหมือนรับมือกับแพนธีออนมีปัญหามาโดยตลอดมีช่วงหนึ่งก็ทีวันก็รับมือกับแพนธีออนไม่ค่อยได้ครับแล้วก็เลือกเองแล้วก็โอนเนอร์ก็เล่นไม่ได้เหมือนกันก็เลยเป็นช่วงฟอร์มตกอะแต่ไม่เป็นไรครับก็แพนธีออนก็หายไปละเพราะว่าฟีเอ็กชนะเพราะลูนะส่วนหนึ่งด้วยครับเพราะว่ามันมากับแพนธีออนโอ้ my god เรื่องนี้คืออะไรเขาบอกว่าถ้าใจไม่ถึงห้ามสแกนนั่นคืออะไรวะสแกนแล้วได้อะไรไม่เห็นจะพี่เจไม่ใช่ของพี่อาร์มว่ะมันไม่มีโปรแกรมสแกนอะใช่เหรอพี่อาร์มสแกนแล้วจะเจอเป็นคำนั้นเหรอ
พี่ไม่มีโปรแกรมสแกนบาร์โค้ดอะสแกนไม่ได้กดกล้องถ่ายรูปแล้วมันสแกนไม่ได้วะมันไม่ใช่มันเป็นบาร์โค้ดแบบอีกอันหนึ่งอะเพิ่งมาที่วันเป็นไงบ้างครับพี่กิฟต์จริง ๆ แล้วสู้ได้แบบคือจริงๆมันเกมมันที่วันแค่เละช่วงต้นเว้ยแล้วกลับมาแก้ได้แล้วกลับมานำแล้วก็เจอช็อตสนิกกี้ฆ่าเพสไปเปิดบาลอนแล้วก็เขาทำได้ให้ AI สแกนเหรอมันคืออะไรไม่สแกนบาร์โค้ดให้หน่อย สแกนแล้วได้ค่าในบาร์เป็นหัวควย เป็นบาร์โค้ดประเภทโค้ด128อ๋อมันคืออะไรอ่ะทำเป็นแบบไม่รู้เรื่องมันคือข้อความอะไรข้อความในบาร์โค้ดคือหัวควยถ้าอ่านแบบถอดเสียงไทยมันตั้งใจให้หมายถึงหัวควยคำหยาบมาก 45 kills in 31 minutes. A show was definitely put on, especially with the stars coming out today. And it is B&K Fearx up 1-0 against T1. Digon here alongside Oxenwood did. What a way to start off this series. Again, winner books their ticket to finals weekend over in Hong Kong. Yeah, and considering it was 14-0 in the predictions, a good start for B&K Fearx. Definitely the expectation was they'd be the underdogs, but they came out swinging in this game one. I mean, sometimes to my solo queue players. 보이는 게 없어요 지금. 아니요, 저도 산책을 안 하는데 산책당하는 게 이런 นี่ 느낌이구나. ดูปก LCP เมื่อวาน 가자. 아니야. 언제까지 될 거니? 언제까지 될 거니? 락은 AI ทำเลย 락은 비즈니스였던 걸로 뒤도 안 돌아보더니 뒤도 안 돌아보고. 안녕하세요 여러분, 페이커입니다. 오늘 유기견 보호센터에 왔는데 ไม่ใช่เหรอ 근데 여기 제가 이런 곳에 처음 와봤는데 되게 시설도 엄청 크고 강아지들 엄청 많아요. 근데 제가 혼자 와서 둘러보기에는 좀 무리가 있을 것 같아서 원장님이 좀 도움을 주신다고 하셔서 한번 같이 둘러보도록 하겠습니다. 네, 오셔서 너무 반갑고요. 안녕하세요. 여기는 동물권행동 카라에서 운영하는 네. 동물을 보호하고 있는 더봄센터고요. 지금 총 300마리의 강아지와 고양이들을 보호하고 있어요. 그리고 저는 여기 있는 아이들을 모두 다 질병이나 그 질환이나 이거 총괄하고 있는 카라동물병원 수의사고요. 아, 수의사. 네, 수의사고
아이들 어떻게 돌보고 있는지 같이 봉사 한번 해주시면서 아이들 상태가 어떤지 한번 봐주시면 너무 좋을 것 같습니다. 감사합니다. 이제 시설 투어 한번 보실까요? 네, 네, 여기 이제 중앙정원이라고 해서 네, 산책하고 구름 그- 놀이를 하는 시간이에요. 아이들 링은 크잖아요. 진도 믹스. 네. 뭐 이렇게 사실은 유기견이 아니라 아, 개농장이나 개 도살장에서 이제 구조한 아이들. 아, 개농장은 เอาเนื้อคุณ 킹덤นะครับ 잘 몰라가지고. T1 영어로 수수. 도구미팜이라고 하거든요. 그러니까 개고기를 아. 키우는 농장. 이 개체들을 키워서 뭐 아기를 낳고 얘네들 살이 찌면 이렇게 도살을 해가지고 고기를 쓰기 위한 네. 그런 개농장에서 이제 키워지던 아이들을 그렇구나. 구조한 아이들. 이제 대형견사로 네. 들어가는 거예요. 여주 도살자 이렇게 되잖아요. 네. 아기 한번 만져볼게요. อุ้ย 여주 도살자 ตัวนี้มาจากโรงฆ่าสัตว์ในเมืองยอจู 아기 한번 으이. 만져볼게요. อ๋อคือไปอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยเหรอ 보면 네. 굉장히 크잖아요. 네. 근데 얘도 그 개농장에서 키워지다가 도살장을 해가서 도살해서 이제 개고기가 되는 과정이거든요. 네. โอ้ยฆ่าเพื่อเอาเนื้อ 보면 품종을 좀 알 수 없긴 한데 우리나라는 이제 맹견이라 그래서 도사나 도사 믹스는 다 맹견으로 구조되어 있는데 얘도 도사가 좀 섞였을 가능성이 아. 있거든요. 근데 되게 근데 되게 소년이에요. 맹견. 이게 맹견이에요. 이게 저희는 맹견 바보견이라고 그러는데 이제 문제는 저희가 입양을 보내야 되는데 เชื้อ 우리나라에서는 เชื้อโทสะคือพิษสุนัขบ้า 도사가 좀 섞였을 가능성이 아. 있거든요. 근데 그게 쉽지가 않습니다. T1 ต่อให้ก่อน 여기 นะ 있는 애들은 đều 나이가 어, 그 장 많고 떤 약을 장 먹고 떡 낸 아픈 언. 애들이에요. 큐. 병원에 입원을 하진 않아도 되지만 조금 집중적인 관리가 필요한 아이들이 저쪽 환견사라는 데 있고 อุ้ยน่ารักอะตัวนี้ 그래서 환견사 애들이 교육장에서 놀 수 있게끔 왔다 갔다 할 수 있게끔 하고 있고요. 네. 지금 쫓아오잖아요. 지금 쟤는 지금 쫓아.นี่ทุกคนอยากเล่นกับปู่ 여기서부터는 이제 묘사예요. 아. 근데 고양이는 호더라 그래서 이제 고양이를 병적으로 모으는 사람들 네. 그런 데나 아니면 길에 있었던 개체들을 보호하고 있는 경우거든요. 고양이는 강아지보다 훨씬 잠을 많이 자요. 여긴 좀 조용하네요. 조용하지. 여기는 이제 중소형견. 근데 소형견들은 주로 이제 번식장이나 약간 고양이처럼 막 이렇게 모으기 시작하면서 이제 병적으로 그런 데서 Let's go T1 애들이 ขอบคุณค 많아요. รับ 얘는 탈출조이가 있는데요. 얘는 문을 열면 튀어나가. 아. 그래서 탈출. 들어가시면 됩니다. 지금부터는 그냥 편하게 좀 애들하고 친해지는 시간 가지면 되거든요. 네. 그럼 좀 자세 좀 วันนี้ 낮추셔가지고 T1 애들, ต่อให้เลย 애들이 활성이 3-0 좋아요. 그래서 그냥 아끼우. 편하게 오는 친구들 아끼우, 만져주시면 아끼우. 되거든요. 네, 보니 같은 친구는 한번 입양을 갔다 온 친구거든요. 엄청 밝습니다. 네. 혹시 저희 그럼 다 같이 간식을 줘볼까요? 그 간식 같은 경우는 네. 턱바닥에 주시면 돼요. 아. 근데 너무 부담스러우면 그냥 바닥에 놔주셔도 돼요. 네. 앉아. พี่ อัน กิ จะ ฟอากิวกิว 앉아. 본인이 앉아 할 줄 알아요. 본인 앉아. โอเคน่าจะมาแล้ววะยัง 여기 앉아. 네, 앉아 할 줄 아는데. 얘는 이름 뭐예요? 그 친구는 스타입니다. 스타. 스타 앉아. ดาวเด่น star 애들이 난리가 났어요. 스타 앉아. 보이는 게 없어요 지금. 가장 얌전한 애한테 줄게. 없어. 네, 번식장 구조할 때부터 다리가 안 좋았고 아마 수술해도 이미 다리 3개로 적응을 해가지고 네. 만져달래. 네, 이쪽 공간에 있는 친구들은 아까도 설명을 드렸겠지만 다 번식장에서 구조한 친구들이 많아요. 이제 합법으로 신고를 받았더라도 그 안에서 키울 수 있는 게 한정돼 있는데 그 이상으로 키우는 경우가 많아요. 네. 최근에는 저희가 화성에 갔을 때는 거의 1,400마리 정도. 원래는 뭐 한 허가는 400 300마리 받았다고 들었는데 네. 그렇게 อนุญาตแค่ 상상 300 키우거나 거의 음식물 쓰레기를 먹거나 완전 환경이 똥이 치워지지 않고 어, 그런 맞아, 곳에서 다 속아보. 구조한 친구들입니다. 네. 구조할 때는 다 뭐 어디가 아프거나 다 오물로 뒤집혀 있었는데 이제 구조해서 봉사자님 มาแล้ว Thank you.
game we had in game number 1 and dealing with รี it เฟซสัก1 beautifully, รอบ I ครับ might add. ขอร้องแล้วครับ T1 ครับ It is looking like it's going to be a pretty good night here at the LCK Cup. T1 ไม่เอาแอร์ไทม์ครับ getting a ขอ little ร้อง bit caught with some greed. Faker unable to press his buttons as was mentioned, and looks like a BNK ไหน fan here แฟ saying, น "Let's ๆ go เจ to น Hong จีมา Kong, ช่วยเชียร์ไม่ใช่หรอ on Genji and Ryu, ทำไม the ex-BNK coach, มันแปลกๆวะ as Fox beats down the Ati mascot. And that would be their next matchup, right? Here in the upper bracket, Genji are waiting for whoever wins right here. And then you are definitely going to Hong Kong if you're in that matchup, right? Because either you win and then you're in the final, or you lose and then you're in the lower bracket final. So guaranteed trip to Hong Kong with a victory in this best of 5. And it would ไม่ be มี pretty ลัมโบ้ไม่มี unprecedented if ไม่ we ต้อง got เลือก it, ออนแล้วโอเค for BNK. เอ็มเบซ่า And then in theory, we could have a ทีวันได้ rematch in, เอา the เลือก lower เฟิร์สพิก bracket. อีกรอบ It เฮ้ย could happen ผมเค for เลีย sure. แปลกๆเลยวะ As BNK will pick blue side here in response to T1 taking first pick again. Yep. And so, like it was mentioned on the space by Digon there at the end, a lot of those power picks are gone. We do have the Aphelios and the Jinx, which are gone quite early, but it can shape especially how the rest of the series is going to look because Ornn is also gone, right? So Scion stocks go up if you want to play a front-to-back composition ยู here. นาร่าครับตอน We'll นี้ see what does eventuate. Yeah, so the Yunara ดีสุด was the first ban last time around. This time it's going to be แบนวูคอง Wukong. And so T1, I think, are going to go for a Yunara first pick by the looks of things. Based สกิ on แผ่นที่ออนพี่ว่า that แม่ง particular โหด ban. เกินไป The ว่ะ Bard เฉา will เข้าไป always ประ be ชิด the first ยัง ban, ยัง I ทำอะไร assume, ไม่ได้เลย from BNK, ช็อต and I do not blame them ไอ้ for ช็อต that ข้าง one ล่าง at all. อ่ะ And the Nocturne gets banned again. So ตรงมังกร even อ่ะ without the Orianna, Vi will ที่แบบ match. ตายหมด Makes a เล lot ย of อ่ะ sense. เหลือแค่เคเลียกับเฟเกอร์ออกมาได้อ่ะ Talia คือ without Pantheon มันโหดไป may ว่ะ just be out of this series. We'll see what matchups we end up getting. I think the Rise first pick angle for Faker here is quite strong as well. Banico, If yeah. the Yunara is banned by BNK in this final spot. With Jace แบนบาทต taking ล a อดเลย huge ครับ hit in the jungle, that's that extra ban that you get right now. On patch วันนี้จีนวันนี้ลงไวไหมครับ วันนี้ว่าจะเล่น is the เกม other จีบสาว consideration. So เนาะ what do you want to trade? Do you want to trade Varus here problem for the is- Yunara and try to outwin the lane? I think There's no Nico. if you ban the Varus though, then the Yunara is kind of free because we've seen it picked into the Yunara so many times. And if you แบน don't ไรส์ยูนาร่าหลุด ban ครั the บ Varus, then the Varus first pick feels a whole lot better, right? Because the Yunara is then relatively impossible to play. I Wallace, kind of feel like they should have banned Varus in this situation. โอเควาลัสกับ But ยูนาร่า Faker's เนาะ Rise is a force เก to ม be นี้ reckoned with, and they just did not want to deal with it. And now we might see a different answer. Like maybe BNK have a response ready for this Varus that we're not expecting here. Maybe the Ash Seraphine. Maybe that being could be tried it. again. Callista, I think, is probably not really what you want in this situation. So Jarvan is very good into Varus, so that's a good pick here for BNK to grab ไม่มีบาท early. ช่วยด้วยว่ะ I like that. Highest maybe- tier jungler on that's sort of left as well. Maybe they just play Sivir here and try to spell shield some of that poke from Pays and look for wave clear and play around that macro in the mid game like we've seen so หรือว่าจะ often. ซิลเวอร์ Could be one of the options here. กัน Then วา we'll รัส just ไป have เล to ย see what Kellen is going to be playing. The Ali, Ari yep. will be locked in for Vikla. Interesting. So ไซรัส Faker ดู could จะ go ดี to อะเนี่ย I mean, I know a lot of people like picking the Ari into the Talia, but I feel like Talia can ไซรัสดีนะ แค่ 2 อันตินี้ก็แจ่มแล้ว I อะ want to see a really strong partner for the Talia if that's the route that Faker ถ้าก็เป็น wants ไซ to go. รัส Obviously, กับ Pantheon is arguably the best on this meta next to ตัวอะไร Vi, ดีอะ who will probably be banned every game and is banned in this one. Embesa And เหรอ Talia, a little bit less inspiring if that is going to be the jungle pick here, but it is a strong flex for T1 right now. แต่โด They ราน could lock in จริงๆแล้ว Talia's ตัวเนี้ย support เฟล็ก pick ครับ to empower this Varus เฟล็ก right อยู่ now. เป็นจังเกิล If ได้ that's what they want to do, would of course just be setting up their bottom lane blind here. Yeah, แล้ว I'd ก็ be ลีซิน interested to นะ see จ what ริ they งๆแล้ว wanna อะ run there on that ไซรัส bottom side. We've ไซ seen รัสลี Nautilus ซิน be probably the most popular support alongside the Varus. จริงๆน่าเป็นลีซินกับไซรัสไปเลยเนาะ As well, the Nautilus, but คิดว่าไซ I รัส think it's มา going เล to ย be ว่ะ a Faker counter pick here. We just don't know what that มั will น be. มันต้องไซรัสเลยหรือเปล่า Lissandra is one of those picks you always think of when you see the Ari, but it's going to be Yeah. Silas, which has also been one of those other great ones. ไซรัสตรงนี้ be able to steal the Ari ultimate คอกี้แหละ away, ที่คิดว่าคงไม่เอา and ซิลเวอร์ it's very powerful คงเป็นคอ In this กี้ draft, อะไรที่มัน in อันติแบบ isolation, ห่วย but ๆ we อะ don't have the most amazing ultimates to steal yet. Like, there's not a lot of setup or knowledge about what the rest of this comp is going to be for a Silas pick this early, but I do think it's a solid one considering the state of the draft, and you don't want หรือว่าเล to เน็กตันก่อน carry his support away this early. Yeah, also kind of just
bans Rakan and เลนิกตันครับไปเจอกับเอเมซ่าแต่ว่าเอเมซ่ายังอยู่ที่อยากกินเล The ย Renekton going to be locked in. That is a decent ultimate, especially these days. Can give the Sylas a lot of longevity as well as do a lot of extra damage when you are up in the face of the enemy. The Gnar is super obvious here. He's going to try to protect this blind Renekton, make it as easy as possible for Clear to play. It's been one of his best picks this season. And they have a lot of single target blow up for this Varus right now. And it's because they have such good follow up to a Jarvan flag drag already. Even the Sylas can be 100-0 if caught and picked off. Same with the Ambessa. So again, we're kind of assuming this Ambessa is going to be jungle right now. And that is what BNK are doing as well. But that it could also be flexed into the top lane if Owner has something tricky up his sleeve here. Yeah, I'll see what he does actually want to go towards. แบนลีซินไปแล้วว้า Which เสียดายว่ะ taken away. So a bit of a catch-all here for BNK. Like, I just don't want to play against Gnar, and I don't want to play against Lee Sin specifically. The cannon is still available though, so that could be something that Doran wants to look towards, and then there's a fair bit of physical damage in both a Lethalid Varus and an Ambessa. It's Sivir, right? It's got to be a Sivir lane. I think it should be, and I actually think that it's great into Sylas as well. Like, On the Hunt doesn't give you massive amounts of value stolen away, and then a Mantra gives you basically nothing. So I think if it's a Sivir Karma angle that they're going for, then it kind of looks pretty good into what T1 have put down already. And so there is the Sivir locked in first. Is Carrier going to pick away the Karma? It would mean that they have next to no engage, and so maybe that is not what they're going to ตรงนี้เขาเอาเอเมซ่าไปเจอแล้ว I don't think that's what you want. I think the Renata is an interesting possibility because it's very strong into their comp overall. ที่คิดว่าใช่ปะแต่ไซออนมันชิงนะ But it's a really tough มันชิง call กัน that has ส to นุก be สนานเลย made นะเว้ย here. And also we don't yet know 100% where that Ambessa is going. You take the Alistar เป็น on อลิ your สตา side. ชิง This แท is น basically just essentially saying Alistar's great into Sivir. You know, we have the Sylas on our side, and now this is fearlessly banned for the rest of the series. Feels like a very potent pick here, but for top and for jungle, Mystery still here. นาโดนแบนไปแล้ว Yeah, let's see what they are going to do. Cannon is definitely viable here. It's a lot of magic damage, but I think you can play it. It gives you insane engage, and it can be great for disengage as well เอา into BNK. คิวให้โดน2 อันเหรอ Yeah, Carrier taking his time figuring out what he's going to pick up for จะ either เล่นได้ไหม Doran วะเนี่ย or วันเนี้ย And อเล็กไซครับผม so that will เอ be เมซ่า the จังเกิล jungle ครับ Ambessa. แป๊บนึงนะ Poppy will be ทุกอย่างพี่โอเคหมดนะขอแป๊บเดียวขอแป๊บนึง Like คุณผู้ชม when you go for Poppy support, it's so scary unless you have all the information, right? And when you have second pick, you get to pull that card out. And Edo locks it in here. He's saying like, okay, this is great into Sylas. It's great into Ambessa. It's obviously เอเมซ่าเล่นไป23 เกมวินเลท 39% zone control on objectives. If you can knock even just one or two of those threats away, your Sivir can do great work, and they have the engage as well to back it up. I think T1 have a draft that with nameplates on, you're like, oh god, that's horrifying. Like they got Varus on patch 26.3. Like that doesn't seem allowed. That can't be okay. But I think the tools that BNK have, plus the playmaking we've seen, it's a very BNK draft, right? It's like down game carry, and the rest of the team just goes in and presses the CC. If you're a BNK fan, you're like, that's exactly what I want. And outside of the Varus, แต่ว่า everyone's basically melee. อยากให้เขามาถึงก็คือดูเลยว่าการฟาร์มอ่ะเข้าเฟเกอร์หรือเปล่า And with a Poppy there, Steadfast Presence means that closing the gap onto this Sivir could be very, very difficult. So I do like what BNK has. The problem is, just the amount of raw power on this T1 composition is very scary to deal with, and we know exactly what these players are capable of when they get their hands onto picks like this. So let's get into the rift here for game number 2. อุ้ยมันเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ I really do appreciate that one BNK fan that screeches every time. You know, they're just trying to even it out because we know the T1 fans are just pretty loud here in Lol Park today. In game 1, it was so much louder than it was this time that it made me check make sure everything was safe. Like, yeah, we both looked around. We're like, hang on a second. It sounded like something nefarious had occurred, or maybe there was an insect in the building, or is insect here? That's kind of cool. เริ่มเลทด้วยว่ะ band, I suppose. I assume not. All right, Diablo doing a little bit of battle here. Obviously, the level 1 of the Alistar, not exactly going to be the most fun. And so BNK might be able to get themselves a little bit of a fun time. However, T1 do decide to go for a cheeky level 1 headbutt angle. Look at old level 1 headbutt eel that we've seen so much this season.
Like, people figured out, okay, it's unplayable for Alistair level 1. You just got to use your heal and hope for the best. You just go for that one headbutt and just push him away and go heal. All right, we're going to get level เอา 2 จริงป่ะ eventually. ตะกี้พี่แอบคิดว่าแบบเอาวารัสท็อปก็ได้นะเว้ย And now Diablo gets to just press W and make the waves disappear. Obviously, it takes a little bit longer at the early levels, but still going to guarantee the shove as he does a pretty good job clearing out all of มัน these เจอเลน minions ตัน as ได้ well. So finally, Pays gets a wave to have a look at. Faker connects some chains here onto Vikla, but he gets lit on fire, and จุดไฟ Vikla is able เล to ยว่ะ stand his ground. Actually, really like the Ignite tech, or the heal deny especially as well, into the Silas. Yeah, the all-ins are actually pretty dangerous here for the Ahri. And you have to be really careful, but ideally you don't want to get caught by chains ever, but the Ignite buys Vikla that extra space here to win the trade anyways. But it's a big trade-off, obviously, without teleport. Yep, and you're not a top laner, so you don't get it for free. Yeah, at least you have home guards, I suppose. All right, so Vikla is going to send Faker home a little bit early here, but he's just going to go for a tempo back as good steadfast presence there from Kellen, and Carrier takes a lot of damage. Yeah, it turns out that Spell Shield's not very good into Alistair, but Steadfast Presence is. It very much is. Kind of covering that little base there as well. And, โดนชาม good charm connects onto Faker here, อุ๊ยตายไปเนี่ย who แฟดไปเนี่ย hasn't actually teleported yet, thank goodness, and he will now go back home. Greeting a little bit there, but will not die. Oh, Doran in a bit of trouble. There's the flash from Clear, and realizes that he doesn't actually have kill pressure. So that is just flash on cooldown. มัน Doran พิ now ลึกอยู่ looking นะ to เมื่อ go กี้ back home. As มัน Raptor มุด flag and ทั้งๆที่โดน Dragon ตัน looking to อยู่ get แล้วก็แบบ towards Ona, who was แล้วเลือดแม่งก็หลีด้วย here. All right, so This is a almost BNK game. stuff. Yeah. It's a BNK game. There's no breathing room. There's no early, like, oh, let's see how this laning phase goes. It's been pretty calm, just farming it out. It's just constant aggression, but it is แต่ paid ตานี้ off. คือแบบ Well, minus the flash on the top side. ป๊อป That one ปี้ didn't คือ really ดี pay off, but มา otherwise it's ก been paying off. ถ้าเล่นได้เลน Coming ไม่ on ระ through เบิด here as Pays in a little bit of trouble. Carrier wanting to get that headbutt angle, but Kellen has steadfast presence, so it's so hard to press that W button. Oh man. All right, BNK with retained control here แล้ว towards เล his นดูจะ bottom โอเค side. ด้วยอะ And it is translating into a little bit of a lead as far as money is concerned for BNK, but nothing that's too much to worry about on the T1 side. Hayes does have teleport, so, you know, Diablo wants to try to force these all-ins as much as he can. Used the barrier earlier. Doesn't have it anymore, but we'll have it up again soon. But because of the teleport, even if Pays gets chunked down, ทำไมเจนจีไม่เลือกเฟเอ็กวะ to just get back to lane for My free. God As Vikla again just trying to trade aggressively. Knight comes back, he can continue to do that as he's really pushing ahead here in คือ the ที mid วันมัน lane. ไม่ได้เจอ Very เฟเอ็ก significant มานาน CS มากเว้ย advantage ประเด็น and chipped away at the second plate. Gonna force Faker to take another early back here, and doesn't have his teleport anymore. And because Vikla took Ignite, you want to be able to get this value early, and so far it is working incredibly well for him. Yeah, this is what you need to do if you have decided to not take the teleport. Like, look at how much Faker can potentially lose here off of this wave as well, because he has to run back. He has boots, that'll help a little bit, but so much lost money. Yeah, ฉลาดเลือกอะค่ะ pretty important for trying to avoid that, but as he said, not able to pick up too เฮ้ย many เรา of these คือเมื่อวาน boomerang พี่ยังเชียร์เจนจีเลยเราก็ต้องเชียร์พี่ดิ T1 พี่อยาก with แช่งกัน this ได้ไหม wave อะ pushed back should be absolutely fine. Both of our bottom laners โดนแล้วว่ะ with J4 culls มาละ in hand. As Ooh. Raptor looking for that angle, in goes แต่ว่า Callan. ผ่านหวานครับ And ต้องดี Carrier กว่าก่อน will just เอาอะไรไม่ได้ก็ดีกว่า wander เล่นๆ towards the Jarvan. There is the flag and drag buffered beautifully by Raptor. Gets himself out of dodge. And the mid lane under control here from Faker as he does make his way back. So understandable that they don't want to go too far. As Clear with the dominus against Doran. And the slice comes through, but Doran tunnels his way out. Too bad. Go back home. Clear flashed earlier. Yeah, exactly. Wish he had it there. But he is still going to get a pretty nice advantage from this, and will continue to hit that top side turret. So not all for nothing there, despite not having the flash to follow. Gets the flash out of Doran, and will get plate money and deny farm. Yeah, BNK's early game, pretty insane. Well, there's a great knock-up as the flash charm comes through. Ona is lit on fire, and that is first blood going over to the Jarvan. Vikla avoids the chains as Faker has stolen the ulti and will find the follow-up kill. Now Carrier moving over, but is unable to get the headbutt over the wall. And does have flash, but did not want to invest it. So Faker's on the มันเยอะข board, นาดนั้นเลยเหรอ but คือแบบ so is Raptor. คือมันไม่ได้ตีธรรมดาเลยอะมันแบบว่า มันปั่นด้วยพาสซีฟหมดเลยบุบบุบบุบเล่นล่างหนักมากเลยว่ะเอาจริงป่ะแล้วมันเป็นป๊อปปี้ด้วย I don't like it. That's a big chunk. Yeah, good old Varus just being able to do a whole lot of damage. I believe that was W empowered. Yeah, with the cull in inventory. Yeah.
Doesn't even have a Dirk. Not sure where that damage came from outside of pressing W. As Vikla still with the lead here in this mid lane, but let's have a look at how this all eventuated as a battle over the ward sort of started it off. This มันไม่มี counter play ตรงนี้ช็อตนี้เลยนอกจากต้องแฟดหลบแบบหลบแรปเตอร์แต่แรก Very impressive. Raptor went so deep though that there's no real way to get out of here. Faker flashes. Faker แฟด Unfortunately จะ for ไป him, that's ยัด not ต่อ gonna amount เลย to anything. โมโหมาก Not able to get on top, but keeping them honest, making sure that Kellen was rotating up. And that is denied. Man, this Poppy is going to be such a big deal in this game. Like, so much of this rests on how Kellen plays a lot of these later game team fights with the amount of value that you can get out of the steadfast presence and ใช้ with W the ตอน fact ที่แบบ that creating ยังมี space with the keeper's verdict is โด going น to ตั be ด so เลือดอยู่อะ incredibly important. Owner is making his way in. Public execution goes wide though, but the chains do connect. Good charm from Vikla, but I don't know whether he's out of dodge just yet. ยังได้ครับ He ผม is going to get taken down. There is มากันหมดเลยตรงนี้ as now ป๊อปปี้ Owner มา stuck inside the circle. เคเลียก็มาเหมือนกัน Their turtle ports, and oh my goodness, the takedown from this Poppy ไม่ได้ as he just เคเลียให้อยู่ heroically charges Ambessa to the nether realm. Yeah, that was a pretty quick reaction there from Kellen, despite the fact that the turtle port Kellen takes man. forever to get in. He was able to get that punish there, and he communicates with the Raptor. That's why Raptor commits the Cataclysm and Flash to hold him down for long enough. It's a kill onto a Poppy, so not the most impactful, but it pushes Owner off of the map, which is the more powerful aspect of this. Yep, there's also the fact that now Faker has a gold advantage. Yes. And that's the big deal here. T1 are making sure that Faker is going to be a menace in side lanes. And I think at the moment, it's looking like mission successful. Faker รวยอยู่ And it's, for ups through spawn. it's crazy that แต่ว่ามันเจอ Vikla, Poppy like, นะ he's able to react here and dodge, but because he doesn't have Flash, ยก obviously ไม่โดนโอเนอ you ร์ can dodge one, but you know you can't really get both. As Raptor does come over here quickly, flashes for the Cataclysm to มาดู hold ช่วยยังไง Owner ตรง in นี้ place Faker so that this Poppy can get something done. He actually almost gets the damage done himself with that last flag. And Yeah, and ultimately, then, Faker gets a lot of money, like you said. Yep. And if Kellen actually could have 2-0 stuck นะ around Faker and possibly got a heroic charge into the ใช้ลาด wall ด้วย in turret range or something like that, it might have been an extra kill. So the fact that Raptor wasn't able to finish off Owner with that 1Q ก็มุนโดรานก็ยืนเลนได้นะ big deal. As Clear once again just doing a little bit too much damage to Doran, but is taking a fair bit. เฮียดุมากอะ in ต้องรีบกด turn. ครับ ถ้าเกิด Still โด has รานมัน Dominus, obviously not close to dead. The Executioner's calling ได้ is ได้ super ได้ high value, scaling barrier in มันจะ this ถึก matchup, มาก and he got it early with the lead that he had, and was able to really continue to apply that pressure and hurt the sustain of the Rek'Sai. Something that you don't normally get to have with a pickaxe as well in inventory this early. So feeling very powerful, and it will wield the sword to its fullest effect here. As Vikla is no longer in free bully territory, has to play really well, as you can see here, to try to trade back Raptor nearby. Yeah. ดุ And จัด Raptor is ตรง gonna นี้เปิด now มังกร try and challenge T1 this dragon. Kellen moving over. วิกลา Does have เลือด the keeper's verdict available. Let's see whether น้อย he กว่า can เฟ use เกอร์ it นิดนึงครับ to guarantee some โดนตีทิ้งหรือเปล่าแล้ว position. เปิดครับตรงนี้ Pulverize, he does โอเนอร์หลบมาได้พยายามจะเอาไปที่เคเลนก่อนเคเลนตาย ต้องได้ได้ครับอ่ะเดี๋ยวไม่ได้ That could be important. Flags and drags gets โอ้ himself out. Poppy มัน for Drake. เป็นชื่อ I guess เฟเกอร์ you ขึ้นค่า possibly ป๊อป take ปี้ that. ครับ ไม่ใช่ Depends on what soul we get, but feels pretty nice, เสีย at มัง least กรว่ะ initially here. As top laners both having teleport, but we're not interested in the dragon fight, which does make sense, especially because of the ability to stop set teleports on both sides. And Raptor now has his Sundered Sky. He got out, did have his flag and drag, ก็ didn't ออก have ไป his แล้วเนาะ flash, มันก็ which ทำ was อะไร a ไม่ได้ big ครับ concern โอ้โห for เสีย looking for that contest ได้ on the แค่ซับ dragon ครับ itself. อุ้ยตรงนี้ Faker ขังมา has a big old cataclysm. Manages to get the ulti out of Vikla here. As we do have the อุ๊ยแล้วชามไม่โดนอย่างนี้ but we don't see the charm. Still the cataclysm comes in. มันมา And ตัวจริง Raptor's มันมา there to ว่ะ bail out his mid laner. โอ้ my god เจโฟนมา pretty พอดี unreal. เป๊ะเลยอ่ะ To start things off with the แล้วมัน Pantheon อีกไหนนิด Orianna, เดียว and เอ then งอ่ะ here เฟ on เกอร์ this โดนฆ่าเลย So many resources being given to Vikla, but man, Raptor has been everywhere. The Poppy ultimate here does push the Alistar away, but he sacrificed his life, but it ends up being enough space here for Raptor to get this dragon without using his flag and drag, so he เหมือน can ส then มัย use ไม่ it มี to ด้วยครับ escape. And then โอเนอ Raptor ร์ใช้ comes ส in มัยเพื่อ here ฆ่าเคเลน very ไปแล้ว late. And it's almost as if Vikla and him have been coordinated, because he was walking up mid straight up before this, right? And then Vikla misses the charm, but that's the go button for Faker. He's like, I'm going in, and look at this, just barely. Yeah. นิดเดียวมากครับ It's crazy because T1 pinged exactly where Raptor was at that time as well. I think they knew just how narrow that เฮ้ย was. The flash forward from Clear looks to take down Doran and just barely ทำไมต้องดูขนาดนี้นี่คุณจระเข้ flash and sends him home. ผมไปทำอะไรให้คุณครับ Dominus running, can go over here and take some additional plate money. Force Doran to TP. He gets to hold on to his. A huge win here is Clear. Having a really nice performance on this Renekton. Again, like I've said, is probably his best champion this season.
They gave it to him earlier. They protected it with an R-band. It is แต่ working กี้ a จริงๆ ถ้า treat. เกิดโดรานยกแล้วค่อยแฟดออกพี่ว่าได้เลือดเคลียร์เยอะเลยนะ that you really want, right? Often Rek'Sai wants to abuse tanks. Renekton is not a tank. แต่อาจจะตายดิ So maybe not necessarily working out for that reason. As Vikla clearing out this wave quite nicely. Black Cleaver แล้ว Look how tanky this guy is. He's got his Black Cleaver completed already. Clear ready to cut down Doran. And Vikla now freed up in this lane. Might have our first grub of the series. Oh, true. Okay, let's see whether เรา they จะ are เล่น actually เคนเน่น top กันไม่ได้ just แล้ว 3 J4 มัน Yeah, Owner's no. ถ้าเล่น Kennen เจอ Owner's J4 right ก็ next to คื it, อ but I just don't think he's going to be ไม่ taking ได้ it. เลย Love มัน ping มัน out หนัก from มากอะ Raptor, though. So maybe that หายไป means หนึ่ง BNK ตัว gonna นะเว้ย look to take that down, man. Diablo is almost แค่แบบ J4 แบบครอบ Kennen ก็คือจบแล้ว already on this Sivir. And I mean now Jarvan clearing towards top side here. เวฟพอๆกันนะ Maybe โดราน gets one. เสียเพจหน่อย No, ๆ ถือว่า maybe โอเคนะ nearby. เล่น What do ผ่าน you think, Raptor? He did ping it. He's pinging it. He's going. There's no cross map Raptor really. เข้ากราฟแล้ว So T1 gonna rotate Pays into the mid lane here. ที่วันเล่นล่างครับ Faker's going bottom side, but doesn't have TP. มิน and เนี่ I ย think ดีกว่า it นิด should หน่อย just ได้ be เสร็จ free เควส grubs ก่อนครับ here. เลยเดินมากลาง Can ได้ hold this wave, and then they could swap แต่ว่า into the Faker bottom lane ยังไม่เสร็จ and นะ send the Sivir mid. เควส As BNK once again, it's nothing groundbreaking, but it's solid เจอ macro. ใครก็ซัดครับตรงนี้ Diablo is in a เฟเกอร์ little bit of trouble. However, ดุ Faker จ runs ริ out ง of buttons to press as Vikla. Wow, that was a lot of damage out of Pace. Timing Actually, tempo threw out ดีกว่า Chain's ที่วัน corruption to make sure that ได้ that ได้ blight ได้ is โรเทต stacked up. AD ไปเลนกลางก่อน Where he can. For T1, not able to get anything huge ยกเว้น back, but at least Faker delay ตรงนี้ some ที่ of มัน that swap ยัง back ขาดอยู่ for the Sivir into the mid lane, and we'll be able to get plate for Pays. Pays plate goes over, and now the RA does go to the bottom lane. Diablo's going to come here ต้อง mid. รัด Few มิน minions เนี่ยน lost, ไปก่อน so it's what T1 get a return for the 3 grubs. เฮ้ยไหนคุณจระเข้ผมได้เทียมมัดไอ้ไททานิกแล้ว ผมไม่กลัว Titanic Hydra is completed. Clear still will be just fine. Culling the Meek over and over there in that lane as Diablo parked in mid, the favorite place of the Sivir. Likes to be there. He's not really clearing them fast. He wants to just kind of deny here a little bit, keep the wave in a safe spot, which does make sense. And we're going to have มันยิ่ง in the next minute that เลเวลเยอะ dragon มันยิ่ง here, รีเลือดเยอะ BNK ขึ้น can เรื่อยๆ take เบ a ล็กไซ 2 Drake lead and deny a very valuable เป็น individual ช่วงเว Drake ลา here เอา from เพจคืนแล้ว T1 เพราะว่ามันจะโดนดัน แล้วก็เทรด Pretty เลือด huge ไป for เรื่อย them. Pretty decent for BNK ๆแต่ as เน็ก well, มันก็จะ stats-wise, but for เทรดแล้ว T1 มันก็ feels จะ like it'd เสีย be ไปที way ละนิด more ทีละนิด valuable. ทีละนิดแล้วมันก็จะค่อยแบบ I think โดน as ดัน well, เข้า Double ป้อม Dragon would mean a whole แล้ว lot ก็จะได้เพจ in this game especially. Yes, with the Sivir and the scaling elements that we've already discussed with that. So much extra freedom to just โด farm ราน it out. เข้าเรื่อยๆแล้วครับ more ตรงนี้ team เล fights. เน็กโดนเทรดเลือด This ไม่ game หยุด was a นะ lot less bloody than the last one, but คนละ still เฮ้ย a lot of เดี๋ยวนะ action. เฮ้ยเขาเอาจริงเฮ้ยตรงนี้ซัดกันแล้วครับผม คนละตีกับเคเลียแรปเตอร์อุ้ยมาครับ Public Execution แรปเตอร์แต่ว่าได้ไม่ได้ครับเฟเกอร์มาแล้วเฟเกอร์มาแล้วโดรานตายเฮียเขาไปเทรดเยอะไปหน่อยโอ้ยคือทำให้มันมาแล้วแต่ว่ามันอุ้ยแฟดหลบโอ้โหเฟเกอร์ should be going down. It takes a bit of killing to take down a Poppy, but Faker is going to get him in the end. เฟเกอร์ไซรัสคือแบบสุดจริง Might just take this turret and got a solo kill onto Doran, I believe, in the top lane while that was all happening. Yeah, finally got the kill. He's been looking for all game. คือ Finally, this time โด the ราน margins เขา were there. He does not have boots, เข้า by ไป the ไง way, still. Ends up killing the Rex side there and taking the turret out. So going back to this fight, it's a little bit bizarre. Oh, we're just gonna watch this เนี่ย first. เข้าไปปุ๊บแล้วแบบ Let's see. จะช็อตเทกับเขาไงแล้วก็จะออกมาอะไรเงี้ยแต่เขากดเทอร์มินัสแล้วไปเลยครับ But instead โดรานต้องการตีแล้วก็ตาย I don't think he เอ้ย had ไม่ a ใช่เทอร์มินัส tunnel ปะ to use เล there. เนกตัน And then here, โดมินัส not โดมินัส 100% ขอไป sure what the game plan was for this one for Terminus Raptor มันไอเทม because Pays is here ตรงนี้สวยนะ and แรป Diablo's เตอ on ร์ the other side of จึก the จักจึก wall จัก and it's not that high range ใช่ on ไม่ the มีมุด Sivir. And then there was some shenanigans here where คือ Kellen tries to ตาม buy เทม time โป to try มัน to จะ deny เป็น Faker. เล็ก Faker ไซด์ที่ไม่ splashes กลัวแล้ว phenomenal และ against the คือ charm มัน that ต้องเล่นอย่าง Vikla นี้แต่ว่า has over the wall here. The มันอาจ reaction จะ is so crisp. Watch this. เดินไปเทรด Beautiful แล้วมุด shot. ออก Not ดี gonna กว่า let anything go wrong in this one, and we'll pick up the kill. And so Rift Herald in the meantime is going to go over เพราะว่าถ้า to มุด BNK. เข้าไป That อ่ะ might help, แล้วมันออกมาไม่ได้แบบ some เมื่อ of กี้ the มันก็ issues, จะ but Faker is problematic. มันทำอย่างนั้นได้ถ้าเกิดสมมติว่ามีรองเท้าเพจ BNK แล้วพี่คิดว่า 4-1-0 on this Silas. They've made sure that the money goes his way, and they know. แต่ว่าอันติ I mean, ตานี้ Faker ก๊อ has ป won ได้ world ได้ดีอยู่ครับ championships with this champion. Faker He is very, very จริง good ๆก๊อปได้ at ทุกตัว getting นะ value out of Silas. Yeah, it turns out the guy who's played the most champions in mid lane over the longest period of time, who has the most experience in League of Legends, can use the ultimates of other champions Yeah, I'm incredibly surprised well. he doesn't play more Viego mid. Because I feel like his skill set would certainly help him there. Yeah, you might be onto something. We'll see whether he does get that.
Viego was almost a mid laner. It was for like 2 seconds. Yeah. Remember Chovy played it fairly recently. It was kind of funny. It was that one time, and then มันควรจะเป็นช็อตเทรดแล้วว่าสู้เล็กไซไม่ได้อะไรเงี้ยเลเน็ก and then no one played it anymore. แต่ท่านดูก็ because it is a fun champion to be available on the Rift. Viego's พี่คิดว่าท่านดูอาจจะ difficult to balance around not being in the jungle. I think that's why they have to be ตอน very รีเลือด careful. ตอนที่ติดสถานะแบบ team that is. โดนตัดฮิวอยู่ As a พี่ว่า TP มัน is ก็ going to แปลก come ๆอยู่ through here for Faker. And we're grouped around the bottom side. There's no dragon for 3 minutes. We're fighting anyways. Yeah, Roy Charge comes เคลียร์อันติ in. ครับ Keria does have the ulti as Chain เซส Corruption พยายาม does ยิงอยู่ connect. แต่ว่า And J4 now มัน Raptor well in amongst it. โอ้ Bubble อันติไม่โดนอีกแล้ว execution, โอเนอ not ร์ quite gonna work out, but even through the โอเนอร์ unbreakable โดน will, it is เคาน์ going เตอ to ร์ be พิ the กจาก cow going ป๊อปปี้ down. แต่ว่า Great so far ป๊อปปี้ตรงนี้ but Kellen, I think, is กำลังจะตาย still going to get มีตี taken อยู่ out. ตีไม่โดนเฟเกอร์โอ้ my god Big in this game. Took a ชิบ lot to หาย take down the Poppy though, and there is the shutdown onto Diablo as Faker is going to fall finally. And now you've got Raptor riding this Rift Herald into all the crystalline overgrowth in the mid lane. That is going to be BNK taking out this outer turret in mid, The second getting turret of the even game. more money. Yeah. This is a really strong position here right now for BNK. Diablo. And like, I don't know where he's going to send it. I guess just into the wall. Into the wall. The fights, we keep watching these fights where Kellen dies, but he does so much work on this Poppy. Like, he goes in here onto Keria to start things off, right? And the enemy jungler isn't anywhere nearby, so the punish play here during Keria's ultimate just really isn't there. So Keria is tanking, but they can't really get anything in return. And so many of these fights, I'm watching damage dealers on the side of T1 or junglers getting hit, and Kellen's the one who's getting hit on the other side. He's blocking for Vikla here, right? Poppy just takes so long to take out. Vikla just changes targets here initially, zones owner away, hits the charm onto Faker, and Pays is so low he can't rejoin. Then Doran TP's in to try to save the day and can offer nothing. And Kellen is just, he's everywhere in this game. And Faker also missed the Keeper's verdict that he'd stolen away. Yeah. And so actually kind of a big deal that he needed to invest so much more time to try and kill Kellen. A large reason why it looked like this Poppy survived for way longer than he had any right to. As Vikla clears out this wave, but look at the massive lead for this Crocodile. I mean, Clear is just so large in this game. And the fact that Doran isn't really able to do too much and is soon going to be staring down the barrel of a 2-item Renekton. As soon as Clear like turns up into team นำไป fights, what is 2,000 Pace แล้ว supposed ค to รับ do? You know? Run away BFX and hope that Faker's big enough. And right now, Faker's lead is significantly smaller than it was before. He's the only one with a lead here for T1 anywhere. And I just am starting to worry that this Sivir has gotten too large, Sivir too มันเป็นแบบ early. And the composition is On just hit so ด้วย easy to play out from here. And Vikla's having a phenomenal performance on one of his best picks. Yeah, he's looking real good. คือสายตี Faker, though, is the one that's still เขา holding บ a อกว่า gold สายคลีด lead นะ for T1. เล่นตีอ่ะ And คื it's อ just such an เคส unknown เล่นเป็น factor. โป๊กไง The Silas we saw in the last fight didn't quite work out, but in the next one, it may just hard carry, you know? As Doran is going to get interrupted. It's just a little bit frustrating. I don't think he's going to be ตัวรัน going จน down. ด้วยครับ But look จ at น this, the มาก Bash Brothers have so much health, and these two brawlers are really going to be a struggle for T1 to figure out. We haven't talked about it too much, but Cloud Soul on Sivir. Oh, yeah. And on Ari. And I was just quietly very happy. And ได้ทอนเมล you know, มาแล้ว it's kinda โด like- ราน It's pretty big. It's obviously very good for สู้เลย Silas เนี่ย and ได้อยู่มั้ง Ambessa and for even the คือส Alistair กิลว่าวกัน as well. I mean, Cloud Soul is just really เยอะอยู่ powerful, อะ but if BNK are able to get this and buy additional time for this Sivir comp that they don't even necessarily need, it's pretty huge, but they โอ are เนอร์ not เอเม set ซ่า up แบ to บ contest, บาง and ที there's no อันติ TP ไม่ for โดนมัน Vikla. ก็มีปัญหา Right อยู่ now, they're going to try เฮ้ย and เปิด turn ว่ะ the Raptor. There's แฟดเปิด the แรปเตอร์ As Keeper's ไม่ได้ verdict just gets rid of two of them and keeps Raptor alive. Still, the Drake is แต่ going กิน to เปีย get ซิ่ง rushed แอโร่ down, โดน and น่าจะ T1 will น่าจะ hit ตายอยู่ double นะ dragon before BNK. อาจจะไม่ตายว่ะ As Faker. เพราะว่า Okay, Charm is going to miss. Faker's reaction time is What the really making me feel like I should be better at League of Legends. Faker หลบ Charm ได้ไง I am getting on in age. He's still younger than you. He so, is you younger know. than me. However, เคยดูจอเฟเกอร์ป่ะ แก his ดูทั้งแมป reaction เลยนะเว้ย time แก is definitely better than mine ปวดหัว ever มากอ่ะ was แล้วแก ever. หันมา You know, แป๊บเดียว I แล้วแก was หัน only มา an infant, and I would หลบ never ชามได้ be ไง able วะ to react that well. ไม่มีหวานนะเมื่อกี้ I am a little bit like the way that was played out for BNK แต่พี่คิดว่า made me แก feel a ค little ง bit แบบ nervous about what the rest of these fights could look มัน like. เป็น 'cause ซุ่ม it was a ที่ bit แกก็ haphazard, ต้องระวังอยู่แล้ว however, เนาะตรงนี้โดนจุดไฟทุกอย่างเนาะพยายามจะเปิดแล้ว As Chain's gonna miss. แต่ว่า Vikla เอ็มเบ now ซ่า looking เนี่ย for a มั way น to get in. ยกมา Charm is going to connect, จัด but การ it's แรปเตอร์ก่อน only แรปเตอร์เลยจะตาย getting แรปเตอร์ตายตรงนี้วิกล่า down. วิกล่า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 โดนสโลว์เรียบร้อยเอ้าบารอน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 เอ้าบารอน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  The game was there, it was on the hands, and now it's
what's missing. Yeah, I kind of was leading into. I'm a little bit concerned about how BNK are setting up because it's very haphazard because of things like this, right? It's a very scrappy composition that T1 have with Mbessa and ไปดัก Silas. เขาครับผม And if you give them the opportunity, they will just smash in skirmishes, even with this gold deficit, which is quite small. ได้บาลอนครับ T1 As the timing on Owner's ultimate is what really is the เคลียร์มาพอดี because he's able to mitigate the charm entirely as Vikla avoids the chains. แล้วเคเลนน่ะไม่ได้ไปคือเขาเรียกว่าไงไม่ได้กดกันโอเนอร์ท่า E ด้วยโอเนอร์ได้ใช้ E มันเลยสโลว์ครับ 2 kills and that is the Baron. In the meanwhile, Clear did get that outer turret in the bottom lane เฮ้ย and is still a big threat เฮ้ย on this ของ Renekton, ดี but นะที่ T1 ชอบนะ have taken control คือ of ใน this game. ตอนนี้พี่ไปดู OTP ที่เล่นเอเวซ่าจังเกิลที่เกาหลีอะเขาจะขึ้นชิ้นแรกเป็นออกเซียมไงแต่ว่าโอเนอร์เล่นในแข่งออกเป็นโชจินและชิ้น 2 เป็นเดดแดนแต่ที่เกาหลีอะเดดแดนชิ้น 2 นะเดดแดนของเอเวซ่าชิ้น 2 ตลอดแต่ว่าเขาขึ้นเป็นออกเซียมไม่ใช่โชจินโชจินกลายเป็นว่าถึกออกเซียมมันดีถ้าเกิดสมมติว่าได้อันติเปิดแบบสวยๆแล้วมันฟาร์มไวด้วยครับ It's more than gold that T1 will gain from this, as you mentioned, and all of this control, all of this siege, putting the Sivir on the ชิ้น back 2 foot, พี่ the แนะ next นำเอ on เว that ซ่า turret คือ take เดด here แด in น mid, which is arguably the most ดีจ important ริง turret right now that T1 haven't gotten. Well, there is Dominus is มาแล้ว happening all over the place here as เฟ Faker เกอร์ is จัด fighting การให้ against Clear. ใครทำโดรานเหรอใครทำโดรานเหรอ But Cull the Maker ใครทำโดราน exactly doing exactly what ใคร he มัน wants. ทำโดรานผมเฮ้ยช่วยด้วยโดรานช่วยด้วยโดราน And he gets sliced and diced. The only and way Clear cleans him up. The only way Clear wins that is buying enough time. Dolan, Dolan. He's even getting the TP out. Oh man. The only way he wins that is if he gets enough from his Dominus to actually get the empowered W. He knows that. He flashes on Faker. Faker does not react. The empowered W takes him down. That was a really good judgment there from Clear in that moment. Knows his Dominus is ticking. Knows he can get that W up. That's all he needs. Faker looks pretty frustrated on the player cam there because that was a huge opportunity. He thought turned against him. สู้ไม่ได้ได้ไงวะ ตัดฮิว Because Clear has finished his quest a Because ตัด long ฮิว time ago, and it's quite massive on this Renekton. Yeah, this is one of those moments เพราะว่า where, I เมื่อ mean, กี้ if มี you ลิฟ look, เมเกอร์ yeah, แล้วว่า Faker presses มัน tab ควรที่จะ a lot, แบบ right? But คอ he นเคอร์เลอร์ maybe แล้วแบบ wasn't มันควรจะ focusing ดู on ด the เลือด fact แบบ that ช่ำ Clear ๆเลย had แต่แบบ gotten a ตัดฮิว gigantic มัน lead in this game. And so maybe had some choice เลน words ตัน for ตัวนี้มัน Doran afterwards. He's like, what did you do? มันรวย Scott, มากว่ะ man? Let's have a look at this one more time as honestly it wasn't like that. It was very close to Faker actually winning look at out this. on this trade. 6, 5, 4. He needs it so desperately, right? Gets the empowered Q, backs away, waits for his Fury, and waits for his W. Flashes on, gets the W, Qs him, and has enough damage there with the slice and dice coming up at the last possible second. Clears judgment, insane in this moment. And then takes the teleport out. Just gorgeous. Also doesn't take the cannon because he knows that otherwise he'd die. Everything about it just gorgeously well played. And so this Renekton, certainly the big boss. ใช่ here เว for ลมันห่างครับ BNK. 3 items now done for Diablo as well as the Lord Doms is now complete. This Mbessa is kind of crazy big as เฮ้ย well เอ็ม here เบ for ซ่า T1. ออกเป็น Endless เอ Hunger. เลสว่ะ An item that I Endless think Hunger Riot ชิ้น built ที่สาม for ว่ะ champions like Mbessa, but junglers don't always have the income required to have that, but he also has the Cooking death แล้วอะ stance, so he's difficult to kill, is going to be dashing a lot, is going to be doing massive amounts of damage when his Shojins is constantly stacked as well. Like, this is Mbessa's dream, these 3 items all together. And with Silas there Mbessa as well, ฟาร์มรวยกว่า Diablo has to J4 be เยอะ very มากเลยว่ะ careful about how แต่ he's จริงพี่คิดว่า positioned. ชิ้น It's 3 going to ควร take a เป็น long แบล็คเค time เบอ to ร์ cut เอาจ through ริง that นะ front line. Yeah. All right, let's see whether BNK can find themselves a team เฮ้ย fight, though. That's going to be the question. นี่แน่เดี๋ยวผมจะฆ่าเลนกลางมันบ้างครับพี่เฟเกอร์ เฮ้ยผมฆ่าไม่ได้ครับผมเสียอันติไปฟรีด้วยครับ Ultimate on cooldown as well. ผมขอโทษครับ Maybe ผม isn't going to be ใช้อัน quite ติ as ไปแล้วครับ dangerous in team fights. Still, this is going to be sole point for T1 if they're able to lock down this dragon. And they do pull it out, and I don't see too much of a contest here out of BNK. Raptor Let's see whetherจะ Raptor can go for a bit of a ขโมย steal. จะ As ตีทิ้ง Keeper's verdict just gets cancelled immediately. Yeah, they just want to knock on our way to steal one. That อุ๊ย doesn't work. They just back เดี๋ยว off. They were just hoping for สมัยเคเลียมาก่อนเมื่อกี้ฮานาดูเซตไม่ฮานาดูเซตเท่าไหร่วะ Yeah. เฮ้ย As จุ้ม Beast Corruption ครึ่งหลอด connects onto Kellen, he just absorbs so much damage. ตะกี้ไม่ฮานาดูเซตเท่าไหร่นะเกือบโดนแย่งแล้วนะ Here in this fight as Doran ฮานาดูเซต these minions just die so quickly. Faker in a side lane though. Yeah. This is the problem. T1 can just sort of build the clock. Faker also, I think, I'm not sure if he should stay here because
เฟเกอร์ There's company โอ้ my god มีทั้งไอเคโดรานทีพีมาหาปู่ด่วนโดรานไม่รู้ทำอะไรอยู่แต่ต้องทีพีชิบหายแล้วอุ้ยอย่างนี้ผมก็ชิบหายด้วยสิครับแต่ผมจัดการได้ครับผมจัดการคืนให้มุดไปมันตามผมมาเบเดได้เปล่าไม่พอดาเมจสเกลลิ่งทุกอย่างมันเป็นเหมือนการเล่นเลยมัน execute เหมือนการเล่นแต่ว่ามันไม่ใช่ดาเมจเพียวแค่นั้นเลยเฮ้ยEverything about what B&K just did, beyond like the kill they get on the Faker, Doran's TP is late, he dies just next to donation, but the way they set up that drag as well, like, alright, let's see if we can get the Keeper's Verdict steal. Also, Sivers pushing mid, we're going to get plates, we're threatening the mid turret, we're doing all this at the same time. And then we're going to be able to get the punish here on the Faker if he stays. Faker decides not to take his empowered recall because he has empowered recall, right? And he doesn't want to use it here. And he's like, oh, maybe I could stay, get something out of this because Doran has TP. พี่ก็แอบคิดว่าแบบ I thought we made it clear. มันน่าฆ่าได้นะคือมันควรจะดูดเลือดเยอะเนาะลิฟเมเกอร์แล้วก็แบบคองเคอร์เลอร์ Well, at least on Rek'Sai can get out, right? But unfortunately, he doesn't really have tunnels set up on this side of the map. And Raptor catches him here, and he will also fall. It was actually almost enough damage there, but clear with the buff W means จะหยุดไอ้ that เค there ยังไง was เก no ม way นี้ that Doran was going to do anything at all. So really nicely played ต้องลุม from ครับ B&K ต้องลุ to ม make อย่างเดียว sure that they could get both of those kills. They've been invested to make sure that it happens. Those kills mean that they can get some vision around Baron now and potentially start to threaten turns off of this, and they will do exactly that right now. Faker still has TP. เฮ้ย Yeah, Doran is towards the top side as well, so he มัน can มาแล้วไอ้ rotate เค down, มัน but มาตรงกลาง they're แล้ว gonna have to get a move on. As Raptor realizing he's the only one in the pit. I think they just wanted Faker's TP, and T1 do not take the bait. Oh, I see that. Faker does actually, in fact, TP into mid. And he finally has level 3 hijack as well. 16แล้วยิง15อยู่ Dominus will be doing as much as clears. The last couple of times he picked a fight with the Crocodile, it was one level behind, which really is รอ a big ก๊อป deal. อารีอย่างเดียว And now เรา it's ไป got a จัดการ Stair แบบ Cage. He's เดีย level โบ 18, ก่อนแต่ว่า moving very มันไม่ได้ swiftly ง่ายขนาดนั้น towards มันมี level ป๊อปปี้ 19. แล้วป๊อปปี้เอา Stairs เอ็ is ก one of ซอร์ those มาด้วย items มัน that รอ really แล้ว does work better when you have way more levels than ไฟ everyone หลังๆ else. เอ็กซอร์ That ดี is นะ pretty crazy how levels can impact items like that. And ยัดเอ็กซอร์ใส่ the ตัวคอ value of ฝั่งตรง this ข้ามอะ Executioner's จืด calling เลย into the Rek'Sai was quite huge. It's pretty good into the Silas as well. And the Ambessa, Yeah, who has actually a a good point. death stance first, so it kind of doing more than you'd expect. ไม่มีแจ็คโชว์ด้วยโดรานอะ Could just like maybe it's just like one of those things, you know, it makes you feel even better if it's just an Executioner's calling for the entire game. Yeah, you. I guess I don't even know if there's a like tooltip for the heal denied. Probably not. But yeah, like that counts how much yeah, healing is like, denied. You'd be like just putting that in the post game. By the way, look พี่ว่า at how หลัก much ๆเป็นเพราะ value ว่า for โดราน gold ไม่ I ได้ got. ขึ้นแบบตัดคิวไปเจอเลนิกด้วยมั้ง Heck yeah. But Man, shot getting a hit, GA that's would all also we feel have. really nice because it's very difficult to kill him. เลนิกมัน and ปั่น killing him a คิว second แล้วมัน time ก็ just sounds รีเลือด kind of out of เรื่อย the question, unless the fight is won despite it. Yep. As we do have the Shadow Flame down for Vikla now. He has been behind Faker a lot of this game. There's still made a lot of impacts with his charms. And for the rest of this game, it's really about can T1 secure Cloud Soul or win a team fight on the Dragon to then get Baron to kind of close this one out. I think that's what T1 need. In terms of gold, it's 1.3k at 30 minutes, not the biggest gold lead. Nothing really to write home about. Yep, and we do actually have those healing reduced numbers. 2,763 health. That's a lot. That's quite a lot. And จะอ over อกคลิป 300 บูม regen. ครับเฟเกอร์แต่ว่าขึ้นเป็นรถผู้ดาวก่อน2เล่ม So T1 now set up around this dragon that is going to be coming up เฮ้ย in 25 เคลียร์ seconds. BNK เจอเคลียร์แต่ finally actually here to fight for it, not เข้า wanting ยาก T1 มาก to เลย get ว่ะ a free soul. ต้อง That ปล่อย makes a lot of sense. ต้อง Let's ปล่อยห see รือเปล่า whether มังกร Diablo can actually make himself known here on the map because so far bit of เข้า a ไป quiet สู้ตรงนี้ game นี่ for the Sivir พี่ว่า this แตกพ่าย time. แน่เลยอะ This is As in really game 1 he was definitely one of the main characters. It's really tricky for T1 to fight this out because the ค่ positioning อย of ๆ Diablo is so ค่อย good. ๆ Look ไป at เรื่อย Honor ๆไป wrapping เรื่อย around, trying to โป๊ find ไป an angle โป๊ onto ไป this AD carry. They need to โป๊ไป kill ลูก Diablo. เพสโป๊ไป That's the only target ตั้งใจ they ธนู want. เลย Ooh, great นายตั้งใจ shot ธนู though to อุ้ย connect that onto Owner, โอเนอร์ unable เลือด to buffer any เยอะ public executions this เดี๋ยวแดน time. ทำงานอยู่ครับโอ้โหเจ็บ Look at Clear's positioning as ครึ่งหลอด well. แล้ว He's also threatening on the flank. Yep. And does have the Cloud Rift there as well to make sure that จะ he's เปิดแล้วครับ speedy. จะเปิดแล้วครับ As Doran gets the knock up,
ตีทิ้งไปแล้วว่ะยกแต่เขามีเตอร์แลกฟักเทสติไปแล้วด้วยมันกลับบ้านไปรีเจนอยู่เฮ้ยเฟเกอร์โดนอาริยูนินอาริได้เดียวโบเฟเกอร์กดนาฬิกาโอ้โหมาแล้วปู่มาเชื่อว่าที่วัดเหนื่อยเหลือเกินจัดการลูบิเคเอาหน่อยไอ้เคโอ้โหตัวแม่งเด้งไปเด้งมาไปเปิดปู่แบบนี้เจอปู่ส่วนครับนี่คือการตื่นที่ดีที่สุดนะเชียร์สลานกอล์ฟอาลี And their objective in this fight was to secure Dragon. They didn't need to win the fight. They were trying to zone. The initial setup was really good here for BNK. Kellen also using his keeper's verdict very early. อ๋อตรงนี้คือโดนแล้วแต่ว่าเพราะว่าสเตอร์แลกมันเลยแบบคือเชนคอร์รัปชันไปแล้วก็หมดแล้วอะเพสแต่เคลียร์ต้องกลับไปรีเจนไงโอเนอร์เลือดครึ่งหลอดเขาเปิดโอเนอร์ก่อนนะแต่เฟเกอร์ตรงนี้คือก๊อปมาแล้วก็ลำเลยเคนเล่นไม่รู้จะกันใครดีอะนี่คือหลักสูตรที่ทอมคิดมาคือป๊อปปี้มันจะงงว่าต้องกันแดดตัวไหนดีวะเพราะว่าแดดทุกตัวครับยกเว้นวาลัสก็เลยไม่รู้ต้องกดตอนไหนหลักสูตรครับเคยใช้มาแล้วรอบหนึ่งเขาที่แล้วแพ้แบบยับเยินเลยหมายถึงทีวันแพ้ยับเยินเลยดาป๊อปปี้มาก็เลยเลือกตัวแดดแม่ง4ตัวเลยระเบิดtake them down. So BNK back to the drawing board here. They still have a scary team fighting composition. โดนช้าครับแต่ว่าแค่ต่อครับอันนี้เร็วมากครับมังกรลมปัก2 อันแล้วก็โดนวาง have been pretty diabolical, pretty horrifying. Silas speedy and with Oh my god ครับ pretty insane. ต้องทำให้ได้เกมนี้ครับถ้าเกิดโดน 2-0 ก่อนมันเหนื่อยมากยังไม่มีอะไรแน่นอนครับทีวันไม่ได้นำขนาดนั้นนะ 4,000 เองแค่ได้แบบโมเมนตัมและเทมโปแล้วยกมาตรงนี้เดียโบหน้าแหลมไปหน่อยตายเลยครับเดียโบโอเนอร์ได้รีเซ็ตจากเดดแดนแล้วได้แรปได้วิกล่าได้หมดเลยแรปเตอร์เหลือคนเดียวเคลียร์จบแล้วครับผมเกมที่2ถ้าเคลียร์ไม่ฆ่า5 คนโอเคดันครับโอ้เดียโบหน้าแหลมไม่หน่อยครับน้องto game over in the click of your fingers. Yep, that's all it takes. And poor Diablo, he cleared that wave really hard. He did. But he couldn't. ตัวลานครับลุกเลยครับ No, and maybe he didn't need ไม่ดูอะไรทั้งนั้นครับ quite that hard. ไม่กดจบเกมนะครับตัวลาน Collapse onto him because AD carries are so strong right now and they do so much damage. Oftentimes, if your team is fully ahead, like if T1 were 4K down and they try to make that play, maybe he just kind of gets collapsed on, kites back, and they all die. But it wasn't that type of scenario, right? You could see in that moment, you're like, can he actually? No, he cannot. But he did a lot of damage. Yeah. And he was the only damage threat, and then they lost the game. But I respect the Diablo in him. Looking for the angle. มันว่ะคู่นี้มันว่ะ T1 with a really nice play there on the Dragon. เกือบไปแล้วไหมครับโอ้เกมนี้ดีนะครับที่ชนะโอ้ยเลนิต้ามันโหดจริงครับผมผมเหนื่อยมากเลยครับเล่นบน But they lose the team fight, they lose the Baron, and they lose the game. Yeah, and we were saying about the amount of pressure that was on Kellen. I think later on in the game, the keeper's verdicts just didn't quite find the angles, and it meant that T1's Phalanx was just able to stay together. They were able to push forward. Pays was just shooting wherever he likes, as you can see here, almost doing as much damage as the incredibly fed Renekton in this game. And we know Renekton, even though he's got a lot of scaling isn't quite his forte. It's a little bit ironic there. But it is now time for us, ladies and gentlemen, to take a short break. When we get back, the Space is going to break down that game number 2, and then we are going to have a best of 3 from here. Guaranteed at least another 2 games, and that is exactly what we wanted to see. We'll see you back here for game number 3 real soon. ดูพวก OTP แป๊บนึงครับไม่มีเจอเลเน็กเลยเหรอนี่เจอไอเรียก็น่าจะคล้ายๆกันอ๋อเอาอีกไนท์ไปโอ้โหวอร์เดนมิวชิ้นแรกว่ะ
แล้วตัดฮิวแล้วรองเท้าเพจแล้วขึ้นเป็นขึ้นแบบเอาไม่ก็เจอเลยเน็กเลยเหรอเจอกับอาร์ท็อกทำไงตัดฮิวชิ้นแรกอะเนาะไม่มีเลยว่ะไม่มีเลย너네 미드 올 수 있냐 지금? 안 볼까? 우리 못 가게 유지하는 게 나을 ไม่ 것 มี 같아. เลยว่ะ 밤 라인에 그냥 ดูเกาหลีด้วย 야, 나 라인 하나만. 오케이, 오케이. 아이고 가자, 우리. 변한 거? 나 텔로 올게. 나 텔로 올게. 아 11로 뭐야 이거 난 좋아 11을 잡았어 여기 11을 잡았어 อยู่ไหนวะเนี่ยเกม 뱅 나랑 넣어줘. 들어가면 될 듯? What? 뱅 E 있어. 왜 노블이야? 용신 레드포스는 일찌감치 올라와서 기다리고 เกมเสมอทำไมพี่ชายไม่ยิ้มเลยโอ้โหมัน 올라와 있는 상황입니다. 과연 어떤 중이 플레이 ถ้าไม่ใช่ปู่ไซรานเมื่อกี้พี่ว่าแม่งลำบากแน่เลยอ่ะ 리신 어디야? 리신 지금 늑대. 탑 이번에 싸움 날 만해. 자 그리고 킹겐의 점화 돌아왔어요. 돌아왔거든요. 점화 걸고 또너 전멸 없잖아. 그다음에 จริง 탑 잡았다. ลำบากแน่ๆอะ 얘 라인 푸시하려나? 푸시할 것 같은데 그냥 걸리면 노플이야 노플. 오케이. ไม่มีใครเจอเลยเหรอ 탑이다 วะ 탑이다. 나 살짝 흔들어 볼게. 잡았다. ไม่ค่อยมีใครเล่นอ่ะเนาะเลเนกตันอ่ะ 큐도 마우네. นี่ไงเจอเลย 이번에 탑 싸움 나면 그냥 다이브 깎아줄 볼게. นี่ก็อดทนเล่นแบบโดราณแล้ว 라인 밀 수 있냐? 밀 수 있어. 노플이야 노플. 노플에 점화도 없고 궁도 없어. 야 이거 음파만 맞추면 들어가. 탑인가? 뭐지 얘? 얘 지금 여기 아니면 유충 갔어. 나 가는 중. 깔 수 있냐? 괜찮? 형만 안 죽으면 돼. เนาะคือไปขึ้นตัดฮิวก่อนมันก็เลนไม่ได้แจ่มขึ้นอ่ะมันต้องขึ้นอะไรที่เป็นเลือดเว้ยจะได้ซัสเตนเลนเรื่อย 좀 전성이 같은데. 야 이거 짜오 아래쪽인데 알리스타 깊게 나오면 보자. 아 우리가 바로 치던가 전력 나오는데. 얘 쳤다 아 봐줄게. 텔 보고 있어 나도. 아 보인다. 나 ๆ จะบอกว่าเค้ก 여기 나오면 볼게. เค้กมะม่วงร้านซูสอร่อยมากเลยว่ะพี่ชอบมากเลยแต่ว่าพี่เจบอกไม่ชอบ 아 이거 싸움 게임 안 해? 알리 서킷 빠졌다. 짜오볼게. 저. 이거 조금 슬링이 났다. 안 좋다. 들어오자. 날라가. 이쪽 봐. 우리는 사이언 볼게. 뺄게. 바텀 갈게 이들. 사이언이 바텀 간다. 아지를 보일 때좀 깊게 나가보자. 세게 들어갈게. 디테일한테 무조건 있어. 디테일 어차피 아지르야. 디테일 보는 거다. 나 이거 우리 이만 좀 볼게. 야 볼게. 우리. 잘 탔다. 나 텐칠게 이거. 텐칠게. 천천히 봐봐. 괜찮아. 안라인부터 천천히 쳐봐. 아지르 디테일. 야 천천히. 야 이제. 리신 도구. 야 일로 와볼래? 맞아. 일로. 내가 이겼어. 못 봤다. 그래. 한타 하면 그냥 기분 좋을 때 우리가. 그냥 맞대면 무조건 이겨. 피하지 마. 이 라인 살짝 세게 들어가 보자. 이런 거 탑 2차 하려고 하면 나강 보고 싶긴 해. 탑 2차에서. 강 나쁘지 않은데? 이제 노플. 야 이제 보자. 형 선대? 나 리신 볼게. 선. 천천히 해봐. 커버만 살짝 해줘. จะเปิดalertแป๊บนึงครับ สาว 이제 잡았고. 좋다. 나 우리 하나. 사오. 야 구엔 봐 얘들아. 구엔 세다. 같이 할게. 얘들아 구엔 봐줘. 나 버려라 이러면. 하피차까지 가보자. 천천히 잡고 바로 나 할게. อืม 어떻게 됐지 방금? 얘네 그냥 박았는데 터보가 좀 애매해. 야 우리가 대치 더 좋지 않냐? 다음 라인 한번 밀고 나가자 이거 밀어야 돼 이거 일단 살짝 나가도 돼. เรื่องอะไรให้กินได้ป่ะ 천천히 쪼여봐. 야 이거 짜오 치면서 올게. 짜오 치면서 올게. 짜오 밀렸어. 나 이거 구엔더 농구야. 아 그래 오케이. 구엔 농구면 우리 좋은데. 딜러하기 싫다 상황 보고 싶다. 야 보자. 암라차 뺄게. 사이가 높아. 천천히. อ๋อ 빨리지 마. ผู้หญิงที่ใส่แมสแต่กล้องจับคือไอดอล 야 우리. 맞아 ชื่อ 나 구엔부터.ฟอร์มิส 9 구엔부터.
T1 fighting. Oh, a Q. อ๋อ for Miss Nine 끝날 것 같다. 근데 이거 2차 있어서 안 끝날 만도 해. 그러니까. 근데 안 끝날 것 같긴 해. 안 끝날 것 같아. 바로 가자. 달려. 우리 레드 쪽 돌아 있을 만하고. 야 이러고 우리 치자. 이러고 치자. 우리가 계속 이렇게 압박 주면 좋을 듯. 안 죽는 선에서 기다려줄게. 얘네가 친다. 얘네가 쳐야 돼. 네, 집 끊으면서 백도도 살짝 생각하자. 야, 싸움해. ชื่อคืออ๋อนั่นคือชื่อเหรอนักยอมอ๋อนักยอม 뺀쪽으로 맞아. 좋다. 스토리. 나이스. 이걸 당구를 하네. ไม่รู้จริงว่าจะอ๋อนาขยองอ๋อนาขยองมันไม่มีอ่ะเซิร์ชยังไงอ่ะอ๋อนี่เนี่ยอีนาขยองดูได้ยังไงอ่ะ Picky for a แต่เขา good จะไม่เห็นอะไรแล้วเหลือแค่นิดเดียวเลยนะ ตอนลงชามอาริอากิคิว ไปเรียกเขาอีทำไมเอาหรอพี่ขอโทษ อ๋อ LCK โพสเองเหรอ And just with one game, the dream of more kills than minutes is gone, and we're back to measured League of Legends. It's tied up 1-1, T1 and BNK FearX. Digon here alongside Ox and Wadid, and we had the roller coaster. It was all hands, no brains. This one, a little bit more calm, a little bit more familiar. We all knew it. Yeah. It's always T1 Yeah. after them having a break for a week and like, let's just do little of warm up, and they're just back on the track right now. Yeah, seems a little bit more calm and collected. A little bit more measured, I think, and some sharp team fighting, good target selection. The sort of thing we expected, especially I think a lot of our predictions coming into the คิดว่า season. ทีมไฟทีวันโฟกัส because it did ดี feel like BNK FearX พี่กิฟครับปัก closed หมุ the ดบอ draft ก with มีเกม some ผีจริงไหม picks อย่า that ให้ความหวัง were ผม smart. You were talking about the support pool specifically there. Yeah, I think they got ต้อง a มา really นะต้อง high มานะ value bot lane here. I think ที่มี getting นโยบาย this ครับ into the ช่วงนี้ก็ Varus, คือ I was surprised วันไหน that มี the ทีวัน Civic วันนั้นมี go เกม through ผีครับ because เดี๋ยวเรา we ต้อง often see the ต้อง Civic ทำไม่ได้ right away when น we โย get บายนี้ครับ Varus or picked in the first วันไหน three มีทีวัน because วันนั้นมี he เก can มผี spell shield a lot of his poke, he can just match his wave clear, and then the Poppy here into so many dash champions in this situation, you know, 4 melee champions with a ton of dashes. I felt like BNK FearX got a really high value bot lane, and if they could keep Diablo alive in this situation, you know, he has so many melee champions he can just AoE through, so I thought they gave themselves some good tools here, and it was really going to come down to can they execute with that. So yeah, I really like ก็ the แดด BNK มารอย fight คน right there, but also ไม่ใช่หุ่น the ยนต์จะ pressure ต้อง on ทน their ตากแด Ari ด and ทั้งวัน Jarvan was kind of huge because when you see T1's draft, it's all about their mid jungle. Ambessa and Silas, they are just high risk but also high return. So I think all they had to do was not making crazy plays on the mid lane to give Silas free kills, but that's what literally happened in the game too. So T1 had such เสียง a มัน great แปลกมากเลย snowball in AI the game. Yeah, let's get into the highlights because it was kind of some early scraps that dictated back and forth here between these two squads. So yeah, this is one of the situations that I was วันนี้ talking Owner about. พลิ I กสวย think as Ari and Jarvan, you're gonna get outscaled so hard unless like you play perfectly. So I think that kind of fight that they planned for this one was not clear enough. They just EQ'd on the blue buff and nothing happened. And the Faker ไม่เคยชามได้เลย kills here, and I think this is คือ not optimal. ชามารีมันลอยเร็วไม่ใช่เหรอวะทำไมเฟเกอร์ดูเหมือนแบบ Clear up and clean up and คือหลบได้ง่ายๆเหมือน chase มัน down ลอย targets. ช้า This ไง was ก็ one ไม่ that รู้ went a bit better for BNK FearX and just kind of highlights this example where it was a bit more วันนี้พอดันกลับมาก็คือเพสกด E ไปข้างหน้าแล้วแบบดันกลับมาคือไม่รู้กันครับไม่งั้นตายไปแล้วแรปเตอร์ So they did actually manage to take him down, but he was still getting a lot of kills overall in the early mid game. Oh yeah, I mean, I think this kind of trade, I would be really happy if I'm on Silas Ambessa side because you don't want to kind of like stabilize the game against Sivir, you know, you just want to fight like
24/7 to make it really messy fights. So AFF I feel ส like, ภาลูก that's อมโบตัน what ยา T1 สีฟัน really คอ wanted เก to ต do in this game too. And also, the identity of BNK Fearex and Diablo, they really like to scrap. They really like to be proactive, both good and bad. And that's kind of what happens here in our second highlight where they started going fishing a little bit around the red buff. I mean, this one's crazy because at this point, the Ambessa has ตรงนี้เลย Death Stand Spirit Sojin. ที่ได้2คิวแล้วก็ไปได้บาลอน And this is a support Poppy in the job, and both AD, you're not killing the Ambessa in time. Your Sivir's not there. Viklonari's not there in time. The follow-up wasn't there, and it was just like so ambitious. I mean, look where Diablo is right now. He's just on the mid lane. You didn't see him. Clearing the way. You didn't see him on the screen. We couldn't see him on the screen. He wasn't there. Like, what is happening? You know, it's all about the Sivir, like him having a mid pressure into vision control, into control the zone for the Nasher. Everything is so simple. And also, even if Sivir was there, that tight choke with like people able to dash over the walls, like the Silas, terrible place to fight. Even if Sivir was there, that is not where you want to fight. So just everything about that was wrong. And it just gave T1 a really easy spot to get a couple of picks into Baron and a free pass to have ช่วงนี้ Yeah, ที่ when ต้อ I ง think ระวัง about teams that พี่ kind of ดิด had กับ those พี่บุ้ง coordination ด้วย issues นะ with their aggression, D plus Kia comes to mind in their earlier series in the พี่ playoffs. ดิดกับพี่บุ้ง And now BNK a little bit cooking too much, but they still were able to stabilize a little bit and try to find a final fight here at the Drake's Hold. So I think there's two big things here. Firstly, it's T1 having a great read on this because Clear's playing on the flank, and this Renekton is really strong and a major threat. They burn his ult, they chunk him out, and even though they don't manage to take him down and they commit a lot of tools, they force him away. So now ult down, flash down, he has to recall and try and teleport back in. And that was great from T1, but BNK Fearex, they don't wait for the Renekton to recall, they engage without him. So it's a 4v5, Renekton not there, and T1 pounce on the Sivir and immediately take out Diablo. I think Vingla was looking for the angle on Honor because he was half HP, but Faker blocked the combination from Oh, there's the Aria Renekton. Oh yeah, I mean, again, like every single time whenever they have the fight, it's winnable, but they're just not coordinated. So like they have to just set it up and go for the front back, and it's gonna be a lot better. But somehow, like after the game one, after that, some insane gameplay, they were not be able to have a clean game again. And I think Faker, he's the one consistent player from T1, making this game so easier for them. And right now, Vikla, you gotta challenge him. You gotta do something against him. Well, the good thing that bodes for BNK Fearex is all of our highlights were on them being proactive. Maybe this time not making the right calls, but they're still in the fight. It is tied 1-1. Let's send it back on over to the casters for game number 3. Thank you very much, ไม่มีเว gentlemen, ลา for ให้ that เสียใจ breakdown of แชท game number AI two. Here we จง are เปล่งเสียง for a best of 3 that is beginning to unfold between us, and we do have เรียบร้อย a เสียง side ตัด switch. โดนกูปิดไป First pick will now go over to BNK Fearex, and T1 will jump on over to the blue side. So we'll see how things develop now with first pick on the cards for BNK. My big thing here for what I'm most worried about for BNK for the rest of this series is they're not going to get their hands on Vi. Proactivity in terms of the comps 3 เกมคือน้องเขาแบนบาทหมดเลย is a ค little รับ bit tougher when some of these picks are gone, right? Like the clear Renekton, which was incredible in game 2, is now fearlessly banned, right? The Ori is ได้1 gone. แบน That's ตลอด one เล of ยว่ะ Vikla's best. Like their เคเลีย playstyle is quite hindered as we go deeper into the series, and also with T1 being very aware of their playstyle and how they like to draft for early mid-game and skirmishes makes it แบนบัตร a เร็ว little บั bit ตรซ face บ up. So we'll see what they do in terms of adaptation. I think there's still a lot of really strong picks left for Diablo. You and I were talking about how Sivir doesn't really necessarily give him จะเลือก outright ยูนาร่าครับ opportunities ใช่ไหม that all the other picks ไม่ like อะ Ezreal, for example, แบน Inara ยู that's นาร่า banned against him, the Lucian that's banned against him have. Yep. And he is eating T1's bans at least here. Now แบ on น blue side. AD 2 ตัวเลยอะ First pick. There were a lot of jungle bans in the last game. Wukong, Nocturne, Vi, all of them มี taken away. ตรงนี้ None มีวูคอง have อยู่ been เนาะ taken away. This time, finally, the Nocturne is going Sir, to get pick เป็นไรดี taken ครับ off the board. We'll see what the answer is going to be. I imagine a Vi ban is probably on the cards here if they want to stick to sort of the tier list. See whether they have anything else in mind as the first pick for BNK. That is going to be the big question mark for me. What can they get their hands on that they feel ไซ is ออน the เนาะ highest ตอนนี้ไซออนดีครับ priority ไล this ซ์ time ไลซ์ดี around? มากต้องแบนไลซ์ครับไลซ์ยังไม่ถูก It's เลือก a tough question. ไม่แบนไลซ์ครับไลซ์เลือกแน่นอนครับตรงนี้ Still เฟเกอร์อาจจะเป็นงู And ค I รับ think that is probably หรือ where ไม่ we're ก็ headed อา just กาลี because อะไรอย่างงี้ป่ะ It's the strongest pick
in the meta that's left available. หรือไม่ก็ทวิตเตอร์เฟสหรอไม่เห็นเลยนะ Safe inside, good at collapsing. ไม่แบนไลฟ์ So many things that it's kind of required. ไม่มีอาเฟด้วย I feel like a lot of mid laners would look for the อย่าบอกว่าจะเล่น Ash Seraphine T1 are a little bit more No way clever than that. Like they're gonna มุน look โด for ครับ something a มุน little โด bit ดู stronger จะ from โอ the เคอะ overall ตรงนี้ composition. So I wouldn't เอา expect ไป that to be slammed down right away, but instead something here for Doran. แอนนิเวียลืมไปได้ไงครับ ไก่เกอร์ครับแต่เป็นไก่น้ำแข็งอันนี้ It's the Anivia. Yeah, we've for seen Faker. this. ไก่เกอร์แข็งนะต่อไปเราจะเรียกอย่างนี้ไก่เกอร์แข็งเป็นการย่อครับว่าเป็นเฟเกอร์ที่เล่นแอนนิเวียไก่เกอร์แข็ง Wukong going to be a consideration as well, as a bit of a circular theme is beginning as far as ultimate แล้วก็ abilities เลือก are วูคองครับ concerned. It does seem like หรอ really only Chovy has been able to consistently เพ get the ราะว่าน็อก value เทิ out ล of โด the นแบน Anivia. เนาะจริงๆพี่ว่ามุนโดดูจะดีนะ Kind of making it look pretty แต่เขาอยากได้แบบตัวเซตอัพให้หน่อยฮะ But now what are BNK going to do? I imagine วารัสไม่มีแล้ว มีไซเฮนอยู่ครับไซออนไซเฮน might be able to find that or you just look to lock away your top side of อ the อ map. โรรา Feel powerful there. Could be like a rise อย่าลืม type อ rotation. อโรราด้วยนะครับ We'll see what Raptor wants to do และ instead. Ash Seraphine เหรอ Okay. ตาม DK เหรอ For the Ash lane here to dominate นี่ bottom side. Ash Seraphine Seraphine wins ครับ every lane unless you get ganked after you push way too far up. เลนที่น่ารำคาญสุดๆครับ So he can't gank. He's Wukong, you're fine. Actually feels pretty smart when you think about that. แล้ว as- Wukong as ก็ well จะ as โด the น fact แทร็ก that the ด้วยครับ Seraphine could just stop เลนล่างอะ Wukong's เพส tracks when he คิด does หนัก try to แล้ว get on top of your, พี่จะเลือกอะไรก็เลือกก่อนเลยผมยังไงก็ได้ครับ And I think this is really the most blindable อะไรก็ได้ครับผมไม่ว่ากันครับพี่จะเลือกของพี่โดรานก่อนก็ได้ครับ feels pretty safe here and with the jungle pull thinned out เอาเลย as ครับ it ผ is, ม it's not like Raptor was looking for a prio pick และ just เลือกเป็น yet. นาของโดรานครับ Nar เอาเคนเน่นดีกว่าครับผมว่าได้แบบเราแบนนานะครับ Is an เราแบ interesting น one, นา but เพ now ราะว่า they ไม่มีเจ can โฟแล้ว actually ครับ protect ผมเล่น it. สบายครับ See what they are แบน going ไซ to ออน ban กับ away นา as far as that is แบนไซออนกับ concerned. นาให้หน่อยนะ They're just going นะ to ค ban รับ away ขอบคุณ junglers. ครับ I imagine Raptor pretty keen to get back onto the Lee Sin, something like that. We've seen Mundo paired alongside the Ash Seraphine. That was brought out by D+. Didn't work, but they're against Gen G. I do think the Lee Sin will be banned because คอ it ม makes คิดหนัก high ฮะ impact early. จะแบนให้โดรานดีไหมครับ And if an Ash ต้อง arrow แบน hits ไซออน or a นะอย่าง Seraphine น้อย root ๆอะ hits or ถ้าจะ a Rune Prison hits, you don't miss the Q because เขา they บอก can't ได้ move. ได้แบนลิซินเลยแล้วกัน The ban. Does make a lot of sense. Very impactful pick. I think they expected this. I do think there's ไซออนไม่แบนจริงเหร real อ legs and a potential ดาเมจไม่พอ Sejuani นะ for Raptor ต้อง as แบน well, นะ even ไซ though อ it's อน not อะ really his ดาเมจไม่ preferred play ใกล้ style เคียง because พ of อ the เลย Ash อะ and the Seraphine สามตัวเนี้ย does ดาเมจ feel ใส่ incredibly ไซออน easy ไม่ to ได้ set up. And ต้องแบน shut down a cannon, for ไม่งั้น example, ต้องเลือก if คอร์กี้ ultimate นะ is trying to คอร์กี้เลน set ผ่านไป for เนี่ย his flanks. Yep. เอาดี I ๆแบ do น think เถอะ it's ไซออน kind อะ of difficult to go for a Seraphine, a Sejuani just because you're likely to pick ranged into the top lane. I guess Jace could do both, but we haven't really liked the Jace too much. Jace is the only pick I'm thinking about right now. และแบนออโรราแท Okay, น Aurora was one that wasn't on the top of my head, but is also a good pick here. The Jace, though, doesn't give you any front line at all in this draft. ไม่ได้ตัวอะไรไปคอมโบคาม่าเลนเหมือนจะผ่านยากกว่าไม่มีบาทด้วยครับไม่มีนิโกะไม่มีบาทแบนซับไป3ตัวครับเฟเอ็กครับ4นอติลุส1ครับแบนซับ4ตัวครับเล่นเจอ T1 มันขนาดนั้นเลยเหรอ Yeah. I think they might have been considering a Ziggs, but then it would have been way Ziggs too is much tough. magic damage. Yeah, Ziggs is tough with the cannon top side. เอาเป็นจินอย่างนี้เจอไซออนแน่นอนนะพี่ No คิดว่า Jin นะ Bard in this game, unfortunately. ไหวปะวะ ไซออนมัน As it always is against Carrier. มันจะมี Now, คือมันน่า what จะเป็นไซ is ออนนะ our top jungle going to look like Is here? he just gonna play Nar? ถ้าไม่ไซออนก็ Could be. That would be. นาเหรอ Okay, Yone. they're playing Sejuani. โยเนบนว่ะ They're playing Yone Sejuani. อุ้ยเอาโยเนไปเคาน์เตอร์พิกเคนเน่นครับ I mean, ไม่ได้เห็นนานมาแล้วมาเอาใคร Yone tree. จังเกิล Man, this is so much setup CC. Holy moly. That's pretty เคน creative. เน่น I ไม่ like ได้ it. สบายแล้วครับใบพลิกมาตรงนี้ And, ไม่เคยเจอเลยนะ Ono, a lot of ไม่เคย damage เจอ as โย well. เนเลยครับ So Yone Ash for the physical โยเน damage, ท็อปนี่ as well as นี่คือ then ครั้งแรกครับ you've โย got เนท็อป Malphite and Ryze, doing a fair bit of magic. There Does is- mean ในรอบ that the mid-jungle for BNK ในรอบ is a เกือบ little ปี bit ได้เลยอะ suspect. โยเน There is ท็อปอะ not one single pick that Carrier wants to play in this game. หรือว่าจะเป็นไลฟ์ท็อป He's gonna have to play something. ไม่น่านะเฮ้ยอาจจะเป็นไลฟ์ท็อปว่ะ Feels good here. ไลฟ์ท็อปว่ะ but พี่คิดว่า Rakan feels good to follow up on Cyclone in the lane.
That is to say, like nothing. The problem is then a Malphite เคลียร์ game. เหมือนจะไปเล่นไลฟ์ท็อป So นะ then you just get twistedly advanced. He is going to ใช่ have to find some crazy angles, which ใช่ครับ also ผม means that they're probably going to have to have Live map top ครับ control, แบบ which means they're going คี to น have to have vision, which means that this. Oh, it's a top lane rise. I actually kind of love this. Yeah. I do feel like Vikla is going to have a very rough time, but this does mean that mid-jungle situation looks a whole lot better. And now this makes more sense to me. Yeah, also because Vikla's going to be able to play the Yone into the Anivia, it's pretty easy for Yone to kind of avoid Anivia's harass and the wall and stuff like that with his Unbind. Does make some sense, and with some jungle attention, actually can punish the Anivia incredibly well. I do wonder about Clear's experience on this pick, though, right? We see Ryze played almost exclusively by Keen in the top lane. Yep. And we've seen it for other players like Khan in the past. Some retired players have definitely played it in the past, but Mastery is going to have to be high here to pull this off because you can't. Yes, you will probably win the lane and do fine up there, mitigate that lane pretty well, even if you don't have Mastery, but it's about team fights later on that I'm more concerned about. You really need to be able to pump out that damage. Yeah, I'm looking forward to seeing what is going to be put forward here because it's a very cool draft. Whether it works is a completely different question. Let's get on to the Rift here for game number 3. T1 fighting All right, here we are, ladies and gentlemen, onto the Rift for our third game of this series. As owner is going to โยกไลฟ์ไปเลนบนครับจะได้แบบฟาร์มง่ายกว่าเลนกลางครับ to be taken out. As all right, Vikla sidesteps. No flash frost for Faker this time. And now the test. I'm going to have a look and see how many times Clear has played that's the question, Ryze more recently. I did lose on one a couple of days ago. แต่พอเป็นแบบนี้คือการสลับเลนไม่มีแล้วเนาะ Too much in his recent history. ไม่มีการที่จะแบบท็อปเลนต้องไปเจอแบบ Level 1 fighting into Ash Seraphine. เดเวน It's always a rough time. However, they are giving back as good as they're getting. Ish. Maokai also did get buffed with his Q damage by a flat 10 across เคนเล่น AD ยังเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ Not too bad. So checkmate T1. แต่ว่าแพทนี้มันมีการเบสนะ I think you should probably จะไปเอา be able to เลเวล farm ครับ at เพ least ส as ตะ fast กี้ as โดน Wukong, who is not necessarily the speediest clear in his first couple of routes. But B&K just doing what this lane is supposed to do. You need to be pushed up as far as possible. If Ona goes for a level 3 gank on Wukong, I imagine B&K will not be expecting it because I don't think any of us are. He is clearing towards his top side though, so isn't too worried about it. And they hawkshot. They have hawkshot, so I guess they'll just never have to worry. อ้าว Vikla is เดี๋ยวนะเฟเกอร์ได้เลือดไปเยอะเลยครับแล้วเอาลูนเฟดลัชมา and they won that game. So maybe this is exactly เอาจริงแอนิเวียกลางเขาไม่ค่อยเอานะเฟดลัช Tough when you don't have all your buttons. Does finally unbind the soul. Gets the knock up onto Faker there, so a bit of extra damage back. Nicely done. Bit of a win then streak. continues to win. Yeah, doing pretty well. Clear 2 of those wins. When playing against the Cannon in this case. เสีย1เพจแล้วครับ120 Yeah, โก I don't like watching this, but it is what we have to do because this is what B&K's bread and butter in this draft is just to win the lane, get the Mang prio, QE. get the control. เอ And อ Malphite dive would เหนื่อยจริง be quite difficult to pull off, but they have done a lot of damage. And he does have the ability to go untargetable, so juggling of turret aggro could be a thing. But we'll just see. We do have now Pays going back home. Was looking a little worse for wear. 9-21 in the CS margins. Man, this is a rough สบาย time. ๆครับ Of ไล course, ฟ์กลับ they บ้าน picked ก่อน the เพราะว่า Recon ไปเอาเคลีย alongside ร์ this Jhin. Like it was always going to be difficult. The ban on the Karma, I think, was a bit of a masterstroke to make sure that T1 couldn't actually stand toe-to-toe. As Doran hasn't โด teleported ราน yet, พยายาม so he's จะ gonna use his เอา health เลือด bar ครับ here เพราะเดี๋ยว quite nicely. พอเขาทีพีกลับจะได้แบบ Faker finds a ได้เปรียบ great หน่อย stun. Ona's coming in. Vikla is taking the right direction ต้อง out. ไม่ได้ So let's see มันมาแล้วนะ as Raptor is going to move on over. The ไม่ kitty เป็นไรค cat's รับเฟเกอ getting ร์บอก mad. มีพาสซีฟครับ And Faker ตายก็ has เกิด a ใหม่ few minions that are angry at him. So it looks like the Yone is going to be okay. And Raptor in his pajamas just going to look for the monkey. Yeah. I don't think Faker should back there. Oh, it didn't take the extra damage there, Wolf. Clean. No extra 10 for Ona. As flash forward! Gets him into the egg and out แฟดทำไมวะ goes Vikla. Unbinds that soul as there's the arcane smash. Ona แฟด gonna have เพื่อเอา to พาส put up ซีฟ that decoy and now Faker eggless. Egg Is, for flash? A little What? In danger. อ่ะ Definitely nice can be worth trade it, I think, for the Yone that's going to become a bigger problem once he starts to get some items and obviously gets his ultimate.
So well played by Vikla. I think calling worth, especially because Yone doesn't really use his flash พาสติฟมันคูลดาวน์นานมากใช่ไหมล่ะ like this almost at all unless he makes a คูล mistake. ดาวน์ So 6 it was very good for 4 him. 4 นา Didn't have ที the flash when the game แฟด came through. Actually played it แฟด very 6 นาที slowly. Played กำไร the Raptor, 2 so กำไร held his 2 โอ flash เค and was able to use it aggressively there on the return. And Raptor will even get this camp. Yep, stealing ให้ away 5 นา the ทีด้วย Raptors. แฟด That 5 sounds นา like ที something he wants to do. As แฟด 5 นา Diablo ทีนั้น4 นาที looking a little worse for เขียน wear กันไป here in this lane. Does still have his barrier up and available as Pays almost with that cleanse. กำไร1 นาทีเว้ย Yeah, it's a boots advantage for Pays. That's really all he has with that back he got earlier. So, Yeah, nice little knock up here as Kellen in a little bit เม็ of ด trouble. 4 ไม่ได้ Does have ยิง to ครับ flash แฟดออก himself ก่อ out น of the way. Somehow that beat drop does ได้แฟดครับ nothing อัน at นี้ all. พยายามบวกกันอยู่ Meanwhile, แต่ Owner is ว่า going to discover โอ Raptor เนอร์ here in his เหมือน jungle. จะได้เปรียบ The กว่าหรือเปล่า burn is moving อึ๊บ down, though. ต้องระวังนะ เขา And คิว Arcade Smash, there's that extra 10 damage, baby. there you go. แล้วจะตีมาเข้าโอเนอร์ด้วย He's going to look for it. There's the Yeah. two bands and the Arcade Smash. It's called Bramble Smash now, ladies and gentlemen. It hasn't been Arcade Smash for a very long time. As now Faker is looking to try Fade and get last. the kill back. Oh, Raptor gets the แต่เวล level อีก up. โอ้ And he's able to stay alive. Look at that. Cool, calm, and collected in the PJs. And just strolls his way เขา out. ปักหวาดไว้ Just 2 ทุ่มเว้ย such a performance out of เห็นหมด BNK เลยไง today. Everyone เห็ is นว่าโอ firing เนอ on ร์ไปไหน all ครับ ได้เฟิร์สบัตรไป cylinders. ก่อนครับ Honestly, like แรปเตอร์ everyone on the Rift today. Like this is just, เครียดเลยว่ะ it's just some pretty high level League of Legends. And I'm like- really enjoying it. And I What want to the say, like for fuck? T1, they came in as the favorites. We expect them to be on all cylinders, right? We expect this undefeated team to come in แต่ here ว่าได้ and แฟด pop แรป off เตอ and ร์ do well. And even the Korean แลกกับ analysts who are Faker saying แฟดเหมือนกัน BNK greater than D+ and stuff like that, weren't expecting them to take. Most of them take wins here. I mean, I said the same thing on the Pog State, and I predicted T1 3-0. And now we're here watching Raptor go for these crazy plays. Has the คือ ward โอ as เนอร์ well, คิดว่า which เดี๋ยว is ไป super ฟาร์มบน helpful ดีกว่า here. Gets on top of him with the flash and takes him out before Faker can impact the play. And ขังไม่ได้อันเนี้ย Faker's ถ้า wall ขัง is ได้ just อันเนี้ย a คือ little จบละ bit too Oh short. man. Raptor gets the มัน level มี up as รู well, อยู่ but นิด less นึงแม่งก็ตัวมุดออกไปได้ครับ ultimately. And poor Faker, not able to make anything of it. So feels like highway robbery. Yeah, still able to stay like right next to the CS numbers of Vikla and things like that. So nothing to worry about as far as the laning phase is Ah, the lock concerned. But it is the Maokai getting away with murder. It is the dangerous thing. He lived with 6 Now moving HP. forward. มาครับเร็ว 6 แล้วด้วย He's just hunting this Wukong over and over again. And he knows, guess what? The owner doesn't have his ult, so you can just play around this super aggressively. And don't fight Raptor around the Oh my Raptors. God. His name is Raptor. Doesn't have smite, so Doesn't seem to worry about it. owner might not know that, so I suppose can't actually challenge for that because if he gets it, My he gets 6, God, maybe they can make เมาใคร play, เข้ามา but เวท he only has Prio. Atlas, this is a bit of a strong start พยายาม here ตั with ด the ไม่ให้ Prio ห in กครับ these ตรงนี้ lanes. พ The ยายาม right รีบช่วยเหลือ turn. โอ้ Oh, okay, there's the ulti from Vikla, finds Faker here, andได้ that's a solo Faker ball ด้วย for Vikla, and he walks his way out. And in the meantime, the 6 แล้ว smite 6 is แล้ว going to go over to Owner. He does finally find level 6 as Twisted advances onto a clone. But BNK, man, they took that last game personally. They really did. And this is such an early lead, 2,000 at 7.5 minutes. It's the year of Vikla, Wolf. I think it's the year of Vikla นิด again. เดียวเองอะ I เมื่อ think it กี้ might be. เฟเกอร์จะมีพาสซีฟ Took a little bit of time off, but now I think it's the time. It's the year of Vikla again. And clear, we เสีย have แฟดไปแล้วไง คือ Maybe it's not the year of ก็เลยโดน Whatever. แต่กี้ถ้ามีแฟดอะ It's the champion. ไม่ That's โดน the หรอก one that you ในป้อม want. We haven't looked at the top lane matchup, but Clear has generated the advantage that you want to see with that swap of the Rise into the top lane. And for Vikla as a player, it's always the aggressive picks you're excited about, right? It's the Yones, the Akalis, the Aris, right? He got the flash to get the egg earlier, and now he knows no egg. Yep, and he already called it as well. Gets the knockup, gets that perfect setup, and just knows. As ข้างบนได้ครับ ข้างบนได้ครับ ได้ไหมได้อยู่นะ แต่หมายความว่าเลนล่างจะโดนครับอันนี้ The return on the bottom side as there is the nature's grasp. The โอ้ย encore comes through good. อุ้ยหลบสวยมากเพส Goes right over the top, but the Oh my big God. has been dropped. Still, Pace ยิงนัดเดียว survives with 100 health. เอ้ย Going to connect the ช่วยด้วย damage. ช่วยน้อง Not ด้วย enough. It's very a block น้อง from the volley. And the curtains are now getting called. Flash out there from Diablo as Raptor gets สู้ the ตาย interrupt. สู้ตายกัน And สู้ Diablo, ตาย can you actually get any of the kills here as being เฮ้ย able มัน to try มา and แล้ turn ว this around? If at ช่วย first ด้วย you ครับ don't succeed, ไม่ไหวครับ try again. And there are no teleports to try and get under here. There's the high note, and that's the หลบ double kill for มันมุด Kellen. พอดีหลบ Raptor doesn't pick up aggro, he doesn't touch him, and he gets away.
And more than the kills going over the Seraphines, you've taken the bottom duel off of the map here. เลนล่างคือเล่นพยายามอย่างสุดความสามารถแต่ยังดีที่เซเลฟีนได้ทั้ง2ตัว was incredible. We're going to go all the way back to this play here where Clear is just a little bit too far up in the lane, but this means that they can just press the go button on the bottom side. มันก็ได้อยู่แต่มันแบบเสียเยอะ And then here, it's the first ultimate for Raptor of the game, and look at how it's played by T1. Carrier blocks, pays, flashes. เคลนแล้วก็แฟดหลบ Nature's grasp and then flashes the encore. It doesn't get much better than that. And then the arrow is blocked by Carrier, and FaZe is like, okay, surely they can't, And then he gets up, he cancels ult, so he doesn't get hit by the sap. Yeah, exactly. The little cat was chasing him. That could almost have been enough because Raptor has gone damage for the first item. Exactly. And then Raptor is coming in here to try to take the turret, or to take the aggro. It's not even necessary. It's a double for Kellen. Yeah, Diablo was able to take that first. เรียนล่ามเงินดิบกัน so it's not doing that massive amount of ramp damage. As now Clear and Doran continuing to fight. Slashing Maelstrom comes in here as Clear looking to escape. He's going to be able to do so with that rumble. นิดเดียวเลย As Doran still looks for it. He finds the solo. Oh, that was a mistake. เดินกลับมาแล้วเจอโยนพาสซีฟ one more time. And Vikla ติด just สตัน barely out of แล้วก็ range. คิวต่อตาย Vikla does take a lot of damage back here from โดรา Faker. น Finds nice that มากว่ะ combo. Flash Frost does go wide. As we're going again. เทสบอกทุกตาหนักทุกเกมเลยคือมันเล่นยากมากเลย โดนล้อมครับแล้วตานี้ป่าโดนด้วยวิเกือบโดนล็อกขา Also, I mean, his miss, he's just slow. Needed a little bit more BPM. Yeah, the problem มัน in โด the นขึ้น top เป็น lane is เพราะว่า can ไน they ซ์เลนบน read this มัน on the ก็ carrier? He has ghost. คือมันก็มีวิธีเล่นหลายแบบแต่ว่าที่เห็นมาเขาจะเล่นเป็นแบบเหมือนเล่นเลนกลางอ่ะ Just gonna look to try and guarantee ก็คือเล่นซื้อของแบบ Lord of Eight ก็คือฟาร์มอ่ะแต่โดรานเขาขึ้นเป็น Rocket Bell ไง Exactly what this bottom lane wants to do. Continue shoving. มันก็เลยดีกว่า 30 CS gap is Clear did just die twice. This is probably going to be a third time. จินมา Getting money for Pace could be a good thing as Doran misses all of that farm. I think Doran didn't sell this very well. I think Clear is pretty aware something's going on, and obviously Pace doesn't come back for a while. This does not feel good for T1. ต้องสลับเลน They need ว่ะ to make แต่ว่า something มันไม่ happen ดี here นะ because เพ they're ราะ going to ว่า lose their bottom turrets. They need a cross map. There's the TP from Carrier. They are going to go for the dive. Yeah, well, Clear doesn't have any minions to worry about, but the curtains have been called, and the rest of T1 are here. Let's see whether the DDR is going to work. รอเวฟครับ As the slow comes on through, yes, the arrow is going to ascend. That does connect onto Carrier. Fair bit of damage back, but Pace is still able to lock that one down. โอเคเป็นมูฟที่ just a little bit of an ถ้าเป็น overload แพทก่อน of the, ดี top แต่ side แพ of ท the นี้ map พี่ว่า there. แม่ง T1 เฉย and Diablo in the meantime just takes เพราะ that ว่า first turret off the map. เควสยังไม่เสร็จเลยไง Still a 3,000 gold advantage for This BNK. was a massive win for BNK. โดรานอะไปเลนล่างได้แล้วแต่ว่าเพสอะไปอยู่เลนล่าง Pace is like, I give up trying เพ to ส play อี the ก game เยอะเลย bottom อีก side of the map. When it 25% goes เลย top อะ side there, they กว่าจะ get เสร็จ clear, เคว but ส it อะ takes so แต่ว่ามาเอาเงินก็ดีครับ much to do it. And look at how long it's going to take them to take this turret down as well. Man, this is kind of absurd. แต่ถ้าไม่ทำมันจะหนักกว่านี้ใช่ฮะ What, a 40 CS lead here for Diablo? And he's now Lord got of Eight 3 มาแล้วครับ daggers. He's clear full build. My goodness. Kraken Slayer done though. That's obviously the main thing. So this Ashe is very frightening. เฮ้ยมันสวนว่ะมันสวนเกอร์ว่ะเกอร์เฟดลัสแต่ว่าโดนลมครับตรงนี้เกอร์ต้องแฟดเข้าไหม Not in range of the twisted advance. But the kitty cat, it's a little bit angry. This is not a comfortable position for Faker, despite having his passive. This looks like it might just be enough to get the prio to guarantee the dragon. They're going to even take more vision away here in the jungle. Pretty high value จัง soul as เกิล well. ก็โดนเวทยับเลย Chemtech, our first two. แพทนี้เมาใครได้บัฟมา5 คิว Out goes Vikla. โดราน Doran ครั is บ pretty scary. Slicing Maelstrom comes through, but the rest of BNK are เทพเจ้าโซโล่คิวโอ้ And so BNK เทพเจ้าโซโล่คิวกลับมาแล้ว without Vikla on the map. Man, Doran is kind of taking Doran's names. kind of like, are we sure we lost game 1 to these guys? They keep kind of coming near me and I press R and they die. I'm not really doing anything skillful. I'm killing them. แต่ทุกคนเดินไปหาโดรานที่แบบเมียนตีหมดเลยแต่ว่าอันนี้เปิดครับปล่อยมังกรแล้วมันปั่นกี่โมงดีวะปั่นตอนที่ตายไปแล้วเดียโบตายไหมเดียโบโลกข่าวแม่งเยอะมากตรงนี้เกอร์ก็ไม่สามารถที่จะจัดการอะไรได้ครับแล้วก็เกอร์น่าจะตายครับตันไม่โดนอะไรไม่ได้เลยครับตรงนี้พุ่งเข้าไปแล้วแฟดพุ่งเข้าไปแล้วก็เจอซีครับตายไป4ครับ
This guy has Echoes of Helia online here, and he's going to pick up a ปั่น bunch of ก็ extra คือ gold. He got the double kill วิ early นาที on สุ in ด the ท้าย game. แล้ว He's ตรง looking นี้ for มา that ดู two ตอน item โด spike ราน off the ก่อนนะ Seraphine quite early. นี่โอ้โหส Vickler แต็ก is ครบ just อย่าง greedy ไว here, but this is impactful because Doran uses his ultimate to get the solo. He doesn't have it for the follow-up fight here, and I think if he did, this could have looked a little bit different. 4-5 ตรงนี้แต่ว่าไม่มีอันติ It would have ของ been โดราน both แล้ว sides ตรงนี้ having แอโร่แบบ Look at this. Turn comes เทีย through. โบ Stun as well as the arrow was just แล้ว straight เพส away. ของตามไงมันก็ And พ then ยายาม the shield ยิงแล้ว comes through, and there's no one who can get on อัน top of ติ him. ไม่ Ace มี cannot เกิด get นั้น the ค range อ because everyone is เพสก็ protecting แบบ the president, and the ทำยังไงอะ president is Diablo. And Faker flashes for the chase here, and then Kellen gets him rooted up. Diablo kites it out. The egg comes through as Vickler shows back up, ไม่ and ไหว Diablo ตรงนี้ even เฟล picks ยอด up the kill. Oh man, look at his ตัน health ไม่ bar. โดนด้วยนะ Goes เสีย down ดาย to นะ 200, then gets the barrier and the surround Faker. sound from this Seraphine. I didn't even quite realize that he just barely got over the wall as well. He knows the range. He's begging, asking for help for Kellen. Kellen does help. I want to watch Kellen's first-person view on this one as well. But man, if he gets hit by that wall as โอ well, เนอร์ this พี่ว่า dude มันไม่ is เชิง just ใจเย็นหรอกครับแต่กี้ barely พี่ว่า out of เปิด range. ดีรับ Insane. 4-5 Really nicely แต่ว่าเลือด played. โอเนอร์น้อยไปหน่อย Is out of ไปโดนอะไร turret, มา in a ไม่ bit รู้ of อะ trouble as he procs the Q, and Diablo should be able to grab it. There it พี่ว่าเมื่อกี้ is. แบบ I think มัน we มัน don't มัน have a เปิด lot อะ of มัน game โอ on เค our แล้ว hands, this Yeah, one. the game has drifted แต่ว่า over เจ to อ the other side. As now เขาจะเอาคืน Vickler's ว่ะ trying to get a little bit back here as Doran, another ulti comes on through. This time, Vickler out of range as he rebinds, but Owner is going to move on over. Let's see whether Vickler can at least kill the minion wave วิกล่าจะหนีครับ before he does go มีลม down. อยู่ B&K, I think it's Doran's birthday. Yeah, I think so. That is going to be Vickler going down. โดราน Doran's like, what 3-0 are ครับ they doing? I'm really just, I'm getting confused. I mean, he's been like 100% skill contribution. คือทุกคนแบบพยายามจะจัดการโดรานก็งงว่าทำอะไรกันวะ As they're going to get this Herald เหมือน BK ใครเดินมาเจอโดรานแล้วก็ so it's not a มือ huge ตายไป win เล for ย T1. Doran is quite large. ตั้งแต่ Has เคลียร์แล้ว TP, but obviously no ultimate. เดินไป There's no fight มือ here ใส่ก็ in ตาย this เลยครับ one, อัน so ติ this แล้วก็ could be a มือ big objective ตาย going ไป over. The mid turret is already gone though, so this feels more like a denial for B&K เงิน more than a huge 4,000 แล้วครับ win. They can use it to เงิน secure เงิน top นำนะ turret or VX get Dragon Prio later on. Doran himself is going to get some additional plate gold here, but I think a Kennen คือตอนเนี้ย alone หลังจากที่ does โอ not เนอ make ร์ it แค่โดน the โซโล่ win คิว for ในป่า T1. เกมแม่ง There is no exhaust. แม่งยาก so มากเลยอะ that's something. Means that this slicing maelstrom will get value. But the problem is there are quite a few ways แล้วมัน to ฆ่า keep เมา Kennen ใคร at bay. ยากด้วย Doran อะ going to be วู relying คอง on อะ flash dash cannon to get in there, get that ulti in the right position. And we'll see whether B&K can play around it effectively. Storm Surge เพส is จนทุก finally เกม done เลย here ครับ for Pays, but Diablo is so close to item number 2, which is a little bit ridiculous. And probably has enough money for it now, but is instead intent on farming close to a 60 CS gap. 55 right now on the cards. As there is Fan Dancer done, and a crit cloak as well. เฟเกอร์ก็ Jin is not a champion that does ไม่ a คือ lot ถ้า of เกิดเห็น sustained เงินดิฟ damage. ของเลนล่างแล้วคือเฟเกอร์ถือว่าไม่จนเลย With a Storm Razor เลนล่างดิฟไป only against the 3,200 Phantom Did I say Dancer. Storm Surge? เลเวล 1 เลเวล If you did, I'm ท้วน That isท้วนเลยนะ an item. Vickler built เห็น that แล้ว in the last game. But that's not what it was. He is really just not going to be hurting anyone. Like he's looking for roots. Okay. I am kind of like Yes, wrapping my gonna go brain around how T1 could possibly ever get back in this game. And I mean, in Doran we trust. That is what T1 has to use as their mantra in this game. But when Doran, like after Doran's ult is gone, as long as he doesn't hit 5 people, who follows up? Faker is gonna. It's gonna be a while before he's really. ทำได้อย่าไปเชื่อนัก putting that พากย์เว้ย damage down. It takes a นัก long พากย์บอก time ว่า for him to do that ที่วันจะกลับ damage. มาได้ไงเกมเนี้ย His wall could cut มีคนบอก somebody ว่า off. เพราะว่า You know, โด there's รา a นเลย cyclone โดรานเนี่ย angle. If Diablo makes ต้ a องเชื่อ huge ในตัว mistake or เชื่อมัน gets ในตัวโด greedy รา or นแต่ just, แบบ you know, does the เขา Diablo ก็บอกว่า thing ถ้า where เกิด he's โด like, ราน I'm ไม่ just ได้ gonna แบบ walk to that brush 'cause อัน I'm ตีโดน fed. สัก I'm not 5 ตัว gonna- นี่ I'm แม่ง gonna make it happen. จะทำยังไง You อะ know, maybe those are the ways back into the game. Doran ซึ่ง has มันก็เป็นเรื่อง been จริง doing a อะ good job of punishing some of the BNK members who have เอาจริงไม่ not ต้อง respected the ไม่ต้อง fact ถึง that he's 5 ตัวหรอก massively ahead เอา in ไอ this เดีย game เบิลออกไปก่อน over his opposition. ถ้า but มีเดียเบิลอยู่ I พี่ don't ว่า know มันเล่น what ยาก that มากอะ means outside of like ตัว Vickler อื่นมัน messing ยัง up เข้ามา and ใน getting โซน caught ของ by เฟ a เกอร์อยู่ Q-stun. Yeah. Well, he is going to get caught by a grand entrance. As Ona is just like, why carrier? Why did you bring him over here? As never mind, Vickler is just going to snap back. Doran is there. And I think B&K do know that the cannon is frightening. และดาเมจ Potentially เขา drop Herald คือสเกลลิง here เขา to hold ดี fire กว่า for this Infernal Soul point. เขามีทั้งโยเนีย Yeah, และไล this ซ์ Herald has actually been
held on to for quite some time here for Raptor. Skellen doesn't quite get the beat drop on to Carrier. Raptor moving over though, and B&K, they know exactly what they want. Soul Point on the cards, and an Infernal Soul is going to feel absolutely fantastic for this composition.
Diablo picks Most up compositions, to be blue buff, which is pretty good for Ash. And how does T1 get in here? Like, really, more specifically, how does Doran get in here? Because right now he is T1. There's no one else. And Flash Dash Cannon Wolf, that's how. I think he said, you know what, let's try to go in here on the 4th draft. จะคอสแมปไปเล่นบนครับไลซ์ก็เดินกลับเลย I mean, Soul Point is still so incredibly powerful. BNK utilizing their 4,000 gold advantage in order to make sure that they pick that one up. Man, this is just a ridiculous gold advantage. And BNK's composition just in general looks great. Beautiful little tiara picked up here by Kellen as well. 2 items on the double kill Seraphine. There's a knock up on Doran. โดรานกำลังจะโดนครับ comes on through as the nature is grasping one more time. แตก Ulti comes down, but 3-0 Doran is able to buy a little bit of space. Still, the kitty cat comes down, and Vikler is able to lock that one up. There was also an arrow in the air, and so the cannon gets shut down. And yeah, I mean, this was ไม่มีชัตดาวน์แต่ว่า be able to find a way back in theory, right? 390 the Fed cannon. Now even he is getting put down, and Diablo is continuing to be frustrating, taking 2 plates immediately. And the bottom lane, like they're getting this mid-turret plate gold while the bottom lane has a Herald crashing into the inner. The macro is once again very strong here for BNK from this lead. And Wukong really does not like Seraphine. It's very difficult for him to close the gap on anybody. Ash slows also make him annoyed. He's not happy. He's not having a good time. No one is having a good time anymore with Doran dead. As you pointed out, really the last เวฟห่างกัน bastion of hope for 50 ตัว T1 to put themselves 60 ตัวด้วย onto match point. And instead, we're looking at a world where BNK ไลซ์ก็สเกลลิงไปเรื่อยๆครับ over T1 กำลังจะได้เซราบแล้ว possibly going to ได้แล้วด้วย to our top 3. And round 2 has been the 3-1 round. Round 1 was the จะ 3-2 ทำอย่าง round. ไรดีอะ So far, we saw บา JG ลอนเลยแล้วกัน DK. ครับ They went to T1 3-1. ครับ As T1 are going to do the T1 Baron here at 20 minutes and ทีวันทำในสิ่งที่ 53 ทีวันถ seconds. นัดครับบาลอน Olivia ครับ damage is pretty แล้วก็ real if she ถ้า had จบก็ more จบเลยครับ items. Look at all the ช่วยเลยได้ปะ Yeah, Vikler'sจะไป going รอ to ตัด teleport in here. Let's see where he's going to go. As the teleport into the back line is going to come on through. BNK do manage to get here, but T1 have this Baron so incredibly low. Arrow going to connect. There is the ได้ onslaught. บาลอนครับ That's the Baron secured. โด But ราน can กำลั they ง keep จะ themselves alive? ฆ่า As the เคลียร์ Nature's แต่เคลียร์ Grasp มี comes เซราบ down, นะ and โดราน Doran's โด gonna ราน be the จ๋า first one to die. Clear โดรานจ๋า and Doran's just going to die. A solo kill for the Rise, who has felt like an afterthought this game. 2 dead in trade for the Baron. We've seen that not work out for the Baron up team, and especially when BNK have so much control over these lanes. Yeah, and now there's no jungler to punish the push here for BNK. They're going to have to hope their Baron buff minions can defend here. This turret is not long for this world, as they don't have the wave anymore, so it will take a little bit longer, I suppose, as that top turret is also just going to go down to BNK ได้ บาลอน as ว่ะ this Baron buff เสีย withers ไป2 คน away. I think it was a good call from T1, and they had Doran on the flank to ถ้า try โด to รานไม่ตาย mitigate แล้วอยู่ any ตรง sort ไฟ of นี้ team fight. เมื่อกี้น่าจะแจ่มเฮ้ยล็อกขาไม่ไหว As Carrier in a bit of trouble, has to flash to get himself out of the way. Faker slowed down by the volley. As Diablo's in the front line. Does get hit by that crit, ถูก but ลงมาแล้ว it is going to be Raptor now that's in a little bit of trouble. Look at that health bar though, it's gigantic. And in goes Vikler finding the ulti angle, and they just eviscerate Carrier and get themselves out. And Clear isn't even here. He is going to show up here on the flank now. But they're essentially doing this fight without him. จะสู้สเคอร์บิดไม่ได้สักรอบตรงนี้วิกล่า And maybe Dagon was right this whole time. Maybe Raptor is just the greatest jungler ever. As Vikler is down very, very low. There's a slicing Maelstrom, but there's no follow-up onto Doran. And now the curtains are being called. Faker in a bit of trouble as Clear does have his Seraphs, and so the shield is going to help him. And so we don't misquote Dagon. Dagon said he was ไม่ top มีใคร 3. ตายเลยบ้าเอ้ยดอก I was being a little facetious, you know, as now Faker is going to look for โอ้ป้อมมันระเบิดแล้วว่า and down he goes to the egg. Pays is dead as well as the Q snipes him down. And there goes the Olivia. Carrier cannot do anything. He's dead. It's a double for Diablo. And BNK, I think, are just going to march down this bottom lane and look to put an end to game number 3. This was a very, very creative draft that I wasn't sure if we could trust, because it's just kind of unexplored territory, but they made it look absolutely broken. The coordination was great. And with the Rebel Baron power play, it looks like T1 is sponsoring Red Bull after all of that money. As finally Raptor does go down, this inhibitor turret is going to go as well. A 5,000 negative Rebel Baron power play. That is a large one. As now Vikler could be getting flanked. Carrier looking to make his way in, but Doran, I don't think he's going to be able to get the follow-up.
As let's just see. Yeah, he's just going to take a merry jaunt to get himself out. The ulti is going to be used. It's like if you, before it's if you like, you know, T1, maybe you should drink Red Bull. Now it's like if you like Red Bull, maybe you should like T1. I don't know if that really came off the right way, but it is very funny what you said. I wanted to make sure that people knew that you made a funny joke, and then I ruined it. Thanks, Wolf. No, I appreciate it. And ruining jokes that's my shtick, so I really appreciate. I mean, Dragon for T1 maybe. Maybe, yeah. Could be the angle, and of course, B&K, they can give away as many dragons as they would like, because of course, they've taken the first 3 all for themselves. Vikla looking for a few Qs, does miss most of them. Good footwork there from Faker. Faker's like, oh, thank God it's over. And then, well, I thought we were going to see the arrow over the wall. We did not. It is over. In fact, for Faker, it clears that wave. Yep. They get an Infernal Dragon, so that's a lot of stats across the team. Oh, and speaking of stats, Wolf, I have a fun stat. Go ahead. That might put some game back onto your hands. Okay, I'm ready. How many teams have come back from a 14,000 gold lead this season in the LCK Cup? Just one team, actually. Which team was that? It was T1. Aha! Not to be confused with SK Telecom, of course, the previous team. That was the previous team. It was under the T1 banner after the rebranding. Got it. Okay, good. This year, in this season, against KT Rolster, they're Telecom rivals. Got it. So there is still hope, T1 fans. However, it is looking a little dire, and Diablo is doing a lot of damage here this game. มันจะกลับมาได้ยังไงวะในเกมเนี้ย completed. ฉันไม่เข้าใจ on the way. Last time Pays was on the Aphelios. He's on Jin this time. Oh. You know what? I'm putting that in the cons column. He does have a rapid fire cannon and a, yeah. It's just not. Last time Owner was on Mundo. ที่แบบทีวันกลับมาได้อะแต่ครั้งนี้มันแบบ Which is not necessarily that bad if he can find a flank angle. But they don't have a lot of vision. They don't have a lot of control. But it could be some sort of crazy cannon Wukong Wombo combo onto 5 people. มันทั้งเก่งทั้งถึกอะ Yeah, Clear is about to actualize though. He did just complete it, and the Rise has been basically a non-factor this entire game. อยากได้บูบัฟอะแต่ว่า but ก is ลัว all of a sudden incredibly terrifying. Actually has a gold lead against Doran, who was the most powerful member of his team. And speaking of gold lead, Owner actually does have one as well, which is kind of crazy. Arrow going to catch Carrier แย่แล้วเคเลีย in the middle of his grand exit, and Diablo just walks him down. Is it going to be enough though, as they look for the curtain call, and Diablo just stands behind the tanky boys. The Wukong aren't able to do anything, and B&K just wipe out 2 already. แต่ว่าพี่ชอบการที่แบบช่วยว่ะคือวอร์เนอร์ไม่ลังเลที่จะช่วยเคเลียเลย Slicing Maelstrom is there. It's going to need to be massive. Clear takes matters into his own hands. There's the ulti from Vikla, and they just take down the cannon before เทพเจ้าโซโล Doran คิว can do ไปแบบ anything ภายใน at ไม่ถึง all. เสี้ยววินาที And Clear is just tanking up. Nexus turrets doesn't seem to care too much at GG ครั all บผ as ม Diablo is peppering these ones down. ไก่ Faker เกอ has ร์แข่ง discovered ครับ the ไม่ไหว flash ครับ advance there from Raptor is good as Carrier has respawned already. Gets ดา a เมจ nice ไม่มี double อันนี้ knockoff. ยิ But ง where ยังไง is ไม่ the ตาย damage? It is just absent here มั on น T1. B&K's lead. Absolute Too large. ลีแบบ And they will take ไอ down เทม both ดิฟ Nexus turrets and the Nexus เดีย and โบ look มัน for จะ match point. One more win from this team as Diablo goes complete beast mode in the enemy fountain. The Nexus is destroyed, and it's match point for B&K. B&K BNK ออกนำอีกรอบ โอ้ my god นะครับ The preparation coming into this series feels much stronger than what T1 have brought to the team. แก้ไม่ได้ว่ะ แก้เรื่องป่ามาล่างไม่ได้ว่ะตอนเนี้ยแล้วก็เฟเอ็กหยิบซัพพอร์ตที่แม่งคือหยิบซัพพอร์ตก่อนแล้วก็แบนซัพพอร์ตทิ้งให้หมดเลยทีวันไม่เหลือซัพพอร์ตอะไรให้เล่นสู้เลนเลยพอเลล่ามันเป๋ปุ๊บอะก็ให้จังเกิลมาช่วยทำอย่างเงี้ยจี้เลนล่างครับแบนซัพพอร์ต4 ตัวถ้าทีวันอยากจะชนะเกมถัดไปต้องแก้ตรงนี้ให้ได้ต้องทำไม่ได้ต้องดับเลนล่างให้แม่งได้เปรียบให้ได้
of what Pays was able to put down, and I don't like Jin anymore after this game. It was your first time I never really liked him, and I โอ้โห really แล้ว still don't. T1 ก็ as it turns out. ถ้าลงไปสายล่างนี่ T1 โอกาส a ไป chance to first bounce stand เนี่ย back here in game number 4. They จะหายไป can เยอะเลย queue อะ up the silver scrapes, and often when their backs are against the wall, that is when we get the T1 that creates that magic. So we'll see whether they can as we go to a short break. The space is then going to break that game down. And we'll have game number 4. Let's see whether B&K can maybe do it. 캐넨 나왔어 끝났어 턴에 애니비아 풀터 볼게 라인 들어갈 때. 미드 바텀 끝나 바텀 라인까지 박아줄게 바텀 라인 써 맞지 마 그냥. 빌려줄게 이제부터 가줄게. 아니야 박아봐 나 풀터. 애니비아 노플. 라인 쳐 타워 쳐. 가려야지 이거 타워 쳐. 나 세라프 있어 근데 시간 많이 남아서 그냥 끝나긴 해. 끝나긴 해. 타워 쳐봐 끝나 타워 쳐봐 8초야 타워 치면 끝난다 얘들아 길 없어 얘네 타워 칠게 이건이 봐달라는데? 네 맞아. 아 놀아 เล่นล่างระเบิดอะทุกเกมแหละ โอ้ my god ว่ะป้าย LCK พี่ปิดไปเพราะเมื่อวานนั้นนี่ว่ะ Lehans is also looking for a flank angle as Ando doesn't see that this ward is here. Rich is now moving over. They spot Lehans as Jiu looks to get himself to safety. Decides to shove done nothing. And Willa finds everyone with the flag and drag as Rich looking to get into that backline onto Tay, and the arcane shift is good, but the flash is there. Rich doesn't hit the Q though. Tay survived for a long time, but Scout's dead. The damage is ขอบคุณครับ รถผมเสียสตาร์ทรถแห่งผมที่600,000ไอ้แจ 딱딱이 형이야 딱딱이 형 지리는데 아니 그 상태 지리는데 We're just gonna start it. They say we cannot wait. We have to make something happen. They're looking. Oh, the kick! It's gonna get onto Taeyun as well, and he's dead! And Milton finds the angle and puts them in the ground. The Scout is still alive. He finally goes down, and that's both parries out of this game. Ducks out full health, red buff, full build, and this game is over. BNX will win it 2-1. Kills because now they have some extra time. Gideon doesn't find the vault breaker, but there's the Weaver's wall. Willa will be able to get away from that. Does have to use the flash though in order to avoid it. As now we've got the quickness coming in. They want to take down Gideon, but he flashes away. Grand entrance is fantastic. The knock up with the flag and dragon. TRX team fighting looking so good. As the Feather Storm tries to keep Jiu alive, and there is the Feather recall. Teddy tries to go ballistic, and he does so. Picks up the double barrage. Doesn't take down Rich as he manages to be immune. And Teddy just missed the shot for Jarvan. หรือเป็นเพราะเจนแฟนที่พี่บังคับให้มาเชียร์เลยทำให้ทีวันเป็นแบบนี้ That is going to be close to denying the soul, and now Dudu's possibly เราเป็นเพื่อนกันอยู่ซอยเดียวกันที่เกาหลีอ่ะมันเป็นเพื่อน taken กัน out. เป็นดีกับ Yoshi's gonna go down, and the Magnet Storm เอามาซื้อเกียร์ครับแชท Ducked on to pick up a double as Peter will get knocked into the sky, but the fight is already over. 2 on the floor here for Kate. Rondo to miss that hook, and now they're going to continue on the trade. We have TP coming in from UCal. Showmaker is already here. The flash by Asma just secures the kill onto Andil. He couldn't flash away from the grounding.
And again, we're fighting over an early scuttle. And Gio goes over the wall, and they're going to commit to this one. They want to get on top of Smash. Where have we seen this before? It's Showmaker with full health and full mana, and they're all running away from him. As Willard's getting low, Showmaker can kind of do whatever he wants. Although he's in 적을 less comfortable spot 처치했습니다. this time. Still going to get the kill on a Gio. Still looking to get a kill on a Yukao. 야, 지금 뺐다. 아, 잡았어. 야, 왔는데? 와, 쇼메이커 무빙 보소. 더블킬. 아, 진영이야.เดี๋ยวพี่ขอไปห้องน้ำแป๊บนึงขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะครับเสร็จแล้วไม่กินเหรอ For those of you that watch the greatest league in the world, the LCK, to learn, this is a great segment to do it because we've got a lot to cover. BNK FearX on the cusp of knocking down T1 to the lower bracket in a way that no one thought, except maybe Umty's prediction might come true, but everyone else thought this was a foregone conclusion. T1 was going to take this. But BNK FearX have come to play. They've done it with their play and with their drafts as well. It has been comprehensive so far. I mean, even last game, we really liked some of that draft, even though they lost that one. This one, though, to me, this was a clean sweep, and really there were three things I think gave them a big edge. Firstly, they had that Ryze first pick. The Anivia was picked into it, and I think T1 made a bit of a fumble blinding the cannon. And Ryze and the cannon is a matchup we've seen way in the past that is good for the Ryze. They end up flexing the Ryze top and going this Yone Maokai. And the other thing is this Ashe Seraphine. T1 didn't have a good answer into it. They end up going the Rakan. Terrible matchup. They got poked out so heavily. And also the Maokai that came through, playing Rakan, Wukong into this composition with all this CC. The Maokai ults over the fight. How are you supposed to play Rakan into that when there's so much CC that just flies through you? Unplayable. Literally, like, this is probably the biggest draft gap we ever had in these planes, playoffs, whatever. Like, you cannot win mid lane jungle 2v2. We cannot win bot lane 3v3. It's impossible, by the way. So it's just a draft gap. Like, it's unplayable. I don't know if you can see it or hear it in Wadid's face, but that sounded like former old support player saying this is unplayable as we take a look at the early action that happened. And you know, actually on this patch, they buffed Maokai's Q damage. You got 10 extra damage at every rank. It might have made a difference here. There's a lot of Qs that came through in this extended fight. For sure. Raptor did just manage to survive. So close. And the level up. Gets the level up there. 6 HP was how low he went there. But that early fight obviously paying off. And then here, it was a little bit rough mid lane in the early levels because melee into range. But then Vikla coming up huge with the solo kill. It was greedy by Faker, and also the bot lane. I told you it's unplayable, but also you can't really match here because you already know that you cannot match 3v3. So this is such a free angle for BNK, even though like T1 played so perfectly on the bot lane, it was really rough. Yeah, I actually honestly want to give credit to Pays and Carrier for how hard they tried in that situation. They did. They were doing everything. They were sweating, they were fighting for their lives. They were like requesting help, requesting backup. Where's the backup? It's not coming. I'm sorry, guys.
it didn't come in. And BNK FIRX eventually took them down. Yeah, you could just see the effort that was put in there, but just, again, a little bit of a draft issue with the way that the game was evolving. And then at the Dragon fight, which is our next one, this is when you're like, oh man, BNK might be able to do this. And they actually managed to find an angle to get onto Diablo here, but the heal that comes through from Kellen is great, the CC, and look at how Diablo plays this. The stun from Faker comes in and he walks forward to dodge it. He's a psycho, but it works. Yeah, I mean, this is why we love Diablo. JVKSVCSEA hack I ended the way you probably tumble million Minnesota Hank Yedi Yak I dine. And also, it was kind of lucky that he started off the ultimate with the Wukong right when there. He walks forward. Oh yeah, like he dodges the Anivia Q perfectly, and I think this made BNK in a good position. Help! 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 Help him! Help! Help me! And at the end, he's like giggling as well. He knows that he nailed it. Also, his flash actually comes up in this play, comes up at the end, but he trusts his team and doesn't burn it. He knows he's got it unlocked. Yeah, just great plays from the team, peeling for him. And it as well, the step forward when the stun comes in was just so crazy to me. But what we've come to expect from him. Yeah, and with those plays that were so focused on the bottom side of the map, that led to a huge gap in gold and bot lane completion time for the items, that extra boost of gold. Hayes was asking anybody, hey, you got a slingshot? You got a cape I can wear? He had nothing. So the reason this is such a big difference is because even when people are really hard one lane, you get so much passive progress in the quest. Just by being in lane, it'll progress very quickly. So even when people have crushed lane, they eventually get the quest. But they went for the swap. Lane was so unplayable. T1 said, Hayes, you have to leave lane, you have to go top. And so that passive progress slows down so much. And it ends up being 7 minutes 43 later. And the problem is, for every second, every minute that goes by that you haven't completed the quest, you're losing out on the extra gold. You get extra gold from minions, from everything, from kills, takedowns. That is so much gold lost. And we saw Pays running around with just... Yeah. I mean, he was horrible item. He was looking for the play on the top, but I think in that moment you have to just go to the play right, like instantly, you know. So, but he was just waiting in the brush for like another minute, right? So that made me so confused in the situation where, like, you're doomed. You can't go back after this. I think once you swap, you have to go back bot. The tower's down. You have to make sure you finish your quest because it's like 4.8 about times faster the quest passive progress bot lane compared to top. Once your quest is done, you're free. Again, they've done this specifically. Like you have to be in your lane. You have to get your quest finished because I think that just fried him. I'm just saying again. This was huge draft gap. Like even I think like Dan and I can play Ashe Seraphine into this Jin Rakan, and I think we can actually win because this is so free matchup. Like so free. And what's happening? Like T1 is still like keep picking for the first selection. They're just picking the first pick. But I think at this point they should pick the second pick to get the counter pick on the bot lane to get a better matchup on the bot lane because. Bot lane is the thing. You have to win the match. You have to win the pressure. You have to win the priority. Well, this time they had second pick. Thank God. Thank you. second pick แล้วครับ T1 แต่ว่าปัญหามันคือ I guess that's what they did. But again, you เลนล่างมันจะได้หรือเปล่าไง I'm just saying they have to get the better คิด matchup. ในแง่ จะได้พลิกหรือเปล่า that should be the main focus. Also, one thing I thought about isสัพเพสัตตาสัพเพพระกุณาวนาทีวันพิชิตชัยโดยเธอ hard engage, the force shot of position can be very effective. Blitzcrank wasn't banned. อะไรใครเขาจะไปเจอทีเจนจี2 รอบเขาเจอแค่รอบเดียวเหมือนกัน accepting your fate. I think you have to go something like Blitz and go, it's do or die. หมายถึงทีวันเข้ารอบชิงแล้วเจนจีไม่มาตามนัด carry the game or we lose. And I think they just kind of accepted their fate. Game 4 is coming up and being ไม่รู้เว้ยวันนี้ยังไงก็ต้องทำให้ได้ทีวันต้องกลับมาชนะ2 เกมติดให้ได้ไม่ได้เลนล่างคือสิ่งที่สำคัญมากเหมือนกล่องดวงใจต้องดาบป่ากับจังเกิลกับเลนล่างให้ชนะให้ได้อะข้างบนช่างมันแบบนี้ยูนาร่าน่าจะเฟกน่าจะอยากเลือกครับ is that T1's backs weren't against the wall. Not yet, not for real. And now they are.
So let's see whether T1 can do that thing that they often do, where they lose a couple of games because they have a bit of fun, and then they realize that they have to lock in. Locking in is going to need to start now. And B&K, let's see what they can do. On the blue side this time around, T1 choosing second pick. So making sure that they can get counter pick, and they will be on the red side. We're getting a little bit into Talia territory, right, in terms of mid lane viability. I am curious to see if that pick is going to come through. Vikla also does have quite an eclectic champion pool. We mentioned we love him on the melees, we love him on the aggressive dive picks. He's played Morgana mid. He does what he wants, okay? Indeed. He is a type of player that might have another creative strategy planned and prepared here going into this one. Because one thing seems very clear to me from watching the drafts we've seen. All four, we'll see what happens in the fourth draft, but of the 3 games we've seen so far, B&K seemed like they came in with a much stronger game plan. And T1 have kind of just been flexing around it and playing standard and believing they're the stronger team, which everybody believed, by the way. And B&K brought strats. Let's see if T1 have any strategies of their own. Well, the Vi is not going to be it, as they are going to ban that one away. The Nami taken away as well, to make sure that there is no Corki or Lucian shenanigans. I actually think that the Nami ban is really cool, kind of helps shore up a Corki or a Lucian lock-in. I wonder if B&K leave the Nico up and see if T1 ban it. Because if you just end up getting Nico, I think they have to ban it now with the Karma ban. If they get Nico first pick, they can play whatever they want in the bottom lane. Yeah. So much is gone here off of the pool. I imagine that that is probably what they're going to look towards. It means that Yunara is up and available. And they just first pick Slam it, I think, even with Corki available. If that Nico gets banned right here, this is such an awkward spot for T1 with second pick here. And they look frustrated. Yeah. Okay. They're wondering what he wants to lock in, and it will be that Nico to be banned away. And so, like you're saying, gets the Yunara. That doesn't feel great. Well, they haven't locked ไม่มี in คาม่า yet, ว่ะ but I'm kind of assuming คอ that กี้ is นิ what โกะ they're going to ไม่ได้ look towards. นิโกะโดนแบน And it's crazy that, like, because Rumble was played so early on แบน in this game, ซัพ that's พอร์ต not really a consideration either. You 4 have ตัว such ใน a, เฟส it แร feels ก to อะ me obvious choice here. แล้ว There's a lot คื of อ discussion going on แบนไปแล้ว about what 6 ก็เป็น matchups they want to play 10 into the Corki, which ซัพพอร์ตหายไป will probably 10 ตัว response here. Lucian is still available. And they're actually going to go for Lucian instead. Just Lucian Diablo saying, ว่ะ I want this ตรง side of นี้ the matchup, despite the fact that แต่ Nami ยู was นาร่า taken มันจะเรียน away. ไม่ผ่านนะดิ Yeah, and so now it means like T1 could pick away a Braum perhaps. I'm not entirely sure what ห they รือว่า want จะ to เป็น play alongside the Lucian. ต้อง We've seen เลือกบอม Sona มาตัด cropping ปะ up if there isn't a หรือมี Nami วิธี available. การอย่างไรอะ Viable. Yeah, another one. คือยูนาร่า could be เล่นกับ considered. อะไรที่มันช่วยให้เลนมันผ่านได้บ้าง It อะ was not great. Rakan's already gone. ยูนาร่า Well, ครับ Yunara มา is going to be the choice, and pretty obviously so. Lulu เล is นจะผ่าน gone. ได้ไงวะ Oh, ออ never โรร่า mind. เหรอ They could still pick it up here with this. I think they're giving a lot of ไม่มี thoughts ลู about the ลู overworking composition มี of what มิเล tier โอ list picks มี are ลีโอ available. นา Aurora is a flex แต่บลอม and มัน is โห one of ด the นะ strongest mages เขาไม่ that ได้ is เลือกซับ available อีกแล้ว here deep in this fearless draft. เจอลูเซียนบลอมแน่เลย So it feels very smart to pick this up. It's also very good into Lucian. เลนไม่ผ่าน See what they want to grab. Like they could grab a jungle pick here, but it would be blind. ยูนาร่าอยู่ดี The Yunaris feels obvious, right? It seems like they're using this time to discuss all the other เอา possibilities. ออโรร่า rather มาก่อนครับ than ยูนาร่า deciding จะได้ whether แบบ to pick ไม่โดน Yunara ที or เดียว not, ตาย because แบบ that part วัน seems ก่อน pretty obvious. แบบบึ้มบึ้มบึ้มตายเลย Well, is it going to be Yunara rounding out the bottom แบ lane บ here for T1? ไม่ได้ after ทำ this อะไรเลยครับ next เจอ couple of picks, ออโรร่า or is ที it เดียวระ going เบิด to be locking in something else? We'll just have to see. B&K, they can grab themselves their priority bottom lane of choice. Emilio is putting all the eggs in the Diablo basket. You're not going to have a lot of great engage. You're just going to hope that Diablo pops บลอม off ก็ and ไม่ดี carries the กับ game, which is ยู a นาร่า pretty ใช่ไหม safe assumption. ไปเหรอ And they are going to go for เอามิลิ that โอครับ pick. So that's what they decide to do. And ตรงนี้เป็นเค it's ซัน hard to เต้ปะ counterpick the Aurora. First of all, because she's Aurora, and she's usually the one who is the เพราะ winning ว่า one เฟ in เกอร์ the เล่น lane, อ but อ also อ because โร it's a ร่า flex เหมือน pick จะ here. So maybe just a jungle pick for Raptor, like the Lee ไม่ Sin. ไม่อ could be ร่อย the มากหรือ option. เปล่า Yeah, one of those options could be good. We'll just have to see. Maybe getting something that can reliably get on top of Yunara is Twisted kind of what Fate they ครับ want, but instead เอามาจับออโรร่าได้อยู่ Twisted นะ Fate ตอนที่ being แบบ considered, and Vikla will Wind lock that Walk one away. We've seen Showmaker find a lot of success on this champion so far. Obviously, he is one of our better Twisted Fate players. มันดับ as แบบ he does have many years ทำไม of มันดับ mastery ดู on จะ the แบบน่ากลัว champion. มากเลยวะ But Faker, let's see what he's going to do. Whether he's going to be ตรงนี้ donating เอากาลิ that โอไหม Aurora towards the top side of the map, or whether it's going to be something else. หรือว่าจะเอาซัพพอร์ตก่อน ไม่งั้นโดนแบนซัพพอร์ตอีกนะ โดนจี้ซัพพอร์ตยับเลยนะ
Or they could just lock เหลือ away เรือบอง Carrier's pick if they want to make sure that they get something ดีปะวะ high priority into this bottom เอา lane. And it looks ซัพ like พอร์ต that's ก่อน going to ดี be ก the ว่า option ครับ as เอา Nautilus will be snapped นอ up. ติลุสมาครับ Nicola has played คอมไม่ nearly ไม่ปล่อยนะครับเลนล่าง 400 มัน professional games of League of เดี๋ยว Legends. จะเห He นื่อย has played 4 games of Twisted Fate. เครียดมากครับตรงนี้ทอม Bold position to pick this here for him. หรือ given that ว่า he has strayed from it. ไลออดโทร He หา was ที at วัน his strongest. บอกว่าหลังจากที่ทีวันแบบเข้ารอบลึกเกินไปเนี่ยมันทำให้ Crazy stuff. BNK แอร์ไทม์ with รวม the strats รวมถึง today ยอด is- คนดูมันลด Nautilus ครับ makes a lot of sense. You just gotta ที lock วัน down ก็เลย the ต้อง solution, especially now that the Twisted Fate is there. You know this is going to be ต้องไปสายล่างเหรอ mainly one threat composition for the side of BNK. Mundo will be taken away. Yeah, just trying to get rid of the next tier of junglers. Mondo's certainly there. Lee Sin, definitely one of those. And T1 will have the first choice after we do get out of this banning phase. So Owner will be able to get the first pick of the rest of the litter that are available. I think the Nautilus pick was super smart because if you're T1, you need any way to get on top of this Lucian. ต้องเลือกจังเกิล Leeson was a great ban as ตัว well. It's ถัด very strong มา right now, but another one of those picks that can find creative อะ angles. ไรดีครับจังเกิล And ตอน Leo นี้ can't really outplay very easily either. Jace taken away now. ซาเฮนพี่ Making it คิดว่า feel ซา like เฮนปะ this, is going to แต่ be มัน a จะ top lane Aurora มันจะ pick. เข้ายากเนาะ Yeah, that's what it kind of feels like. And maybe counterpick for Faker could be the thing. Although picking something Maybe into Nocturne. the Twisted Fate that is already being shown. เอทอกเลยครับ something to look out for as well. One final ban to come down for BNK. ตัวอะไรดีวะ Let's see what that is เอ going ทอก to be คิด here. ว่าอาจจะเป็นเอทอกจังเกิลแล้วก็ดัมมาก่อน They're เฟกไว้ก่อน struggling 'cause they're like, there's just not that much engage left. Talia is another thing that could give this Lucian problems and also match the Twisted Fate in rotation. เซจูนี่ That's a Malphite. เบา That is ไฟ certainly one way to get on top of this guy. ไม่มีมุนโดแล้ว And he's going to lock it in. Malphite has been เมาไฟโอเนอร์ successful here in the LCK, but thankfully Faker already played Silas in this series, so they don't need to worry about that one being picked into it. Let's see how BNK are going to round เซ out จู their นี่ drop น่าจะ now, เป็นคำตอบ looking ดี for สุ a ดครับ jungler สำ and ห a รับ top เฟเอ็ก laner. หรือไม่ก็ Unless they ทัน do โด something very weird, but It I don't might- think so. Now that they know they don't have to worry about the Trundle, they might หรือ just ว่า put ซา Clear เฮน on. Well, I was going to อุ๊ say ย Scion duty, but เอาเมา into ไฟ the ไปเจอนาได้ Aurora นะ would have been a really tough เอาเมาไฟไปเจอนาได้นะ sell, so they end up giving อัน him นี้ the ยัง Gnar ได้ here. อยู่นะ All right, what's it going to ไม่ be? ตัวเคาน์เตอร์พิกเลย Thinking about what he They wants to could play. honestly almost even change this draft up completely and go for like Graves or Kindred and just add some extra damage and protect the solution further and deal with the Malphite. ทันโดมาครับ Trundle Which is great into Malphite as well. was a พี่ little bit คิด buffed ว่า on this เปลี่ยน patch ดีกว่า as well. And so just เปลี่ยนเป็น a few ลิเลีย extra numbers here and there. So the Trundle feeling all right. หรือ You can also just กากัส strip the resistances of the Malphite. อะไรดีวะ คือ มันเล่นได้อะมอไฟท็อปได้ Is kind of what it's going to look like. However, the Master wombo Yi is going to be the problem, right? เคน Carrier and Jack Owner, if they're working together Jack Jungle effectively, which is how they've won a lot of world championships in a row. That is going to be the aim of the game. That's Plus, a there's a statement. counter strike layered on top. That's a Jack statement Topper. from Doran right there. You know, Keen was the only one who's really said, I like the Jacksons in our matchup, but most people have considered this not ไม่ได้ to be ว่ะ a เขาไม่ strong เปลี่ยนว่ะ counter pick. And Doran is essentially ให้ saying, โดราน I แบบ can เล่น handle ๆไปแล้ว that ก็ because ซื้อ it ไป will be worth it to have another threat. We saw already with ออกมาจากดีที Rich พี่ pulling แหม this off พี่พูดชื่อ with แจ็ the ค Malphite พี่ ultimate พูด to ชื่อ set it ฮี up. โร่ประมาณ Counter-Strike 10 ตัว plus Malphite ult on the แล้วถ้ามันจะ wall ออก could be แจ็ค massive. ตามที่พี่ But พูด this มันก็ draft, คง you really มันคงไม่แปลก only วะ need to hit the เมื่อกี้กู Lucian. พูดอะไร That's บ้าง the main เอ target. ทอก That is the main goal อะไร here. And ดี T1 ซิน have ไม่ใช่ all the tools เอทอก to มาซะ kill ยิงพูดเลย Diablo that you could มันก็ ever ต้องออก ask for. บ้างแหละแหม This deep into Fearless. อันนี้ไม่ได้ Sure, แม่น the อันนี้ early game is going to be a little bit คาดการณ์ scary เฉ for ย the Jacks. It's a little bit volatile. If Doran makes a mistake, he can mess it up. But his Counter-Strike value into แต่เสีย his ดายนะ competition ที่แบ will บ also be massive because he can of course เพราะว่ามอ just ไฟไม่เท่นั่นแหละโดรานไม่อยากเล่นตัวไม่เท่ครับอันนี้ otherwise absorb เรื่อง all จริง that ครับ Lucian damage during Counter-Strike. The Gnar at least offers you a second AD threat and will give you a little bit of side lane power as long as it doesn't fall behind. This is such a statement series from Diablo, and the drafting here in this fourth game reflects that as well. It really does. Looking forward to seeing what they can make of it. But this time around, I feel like T1 have a much better looking draft in comparison to. ต่อไปนี้จะมีบอกนะว่า alert This on one หรือ looks alert like off it's a อยู่ little bit more honest, and we'll see whether B&K can still จะได้ do แบบว่า it, even with much more even footing in the draft. Let's get into it. 미니언들이 생성되었습니다.
All right, we didn't have the shriek in the fan chants for BNK this time around. We'll just แจ็ค have to ดี see มากเพราะ whether ว่า they มัน lose เคาน์ because เตอร์ that สไต wasn't ล์ there, กัน or ทวิตเตอร์เฟสปา whether ให้ it ได้ด้วย is not actually a แล้ว factor. ก็ Takluz is looking at the สู้ stats. นาบได้ That's the stats that I care about. As Vikla finds a red card. There we go. Shout out to Reginald. You love to see it. ตะกี้ถ้าเกิดสมมติว่าเอาเป็นมองไฟบนมันก็ได้แต่ว่าพี่คิดว่าเขาอยากได้เลนข้างเลยไม่งั้นเดี๋ยวเลนข้างสู้ไม่ได้ Just said we're gonna start up some vertical โอ้ jungling my right god โดนเว away. ทว่ะ He is just going to eat rock. That is what he's thinking about doing. Malphite. Whether he What? can make Chat. owner's life bad. Was nerfed a little bit. You know, at the very beginning of the season, he was a lot stronger. As we're going to see a little bit of trade here. But I think that messing up the pathing of the Malphite and just kind of slowing him down a little bit can be really strong, especially because Malphite. The thing about Malphite in the jungle, one of his biggest weaknesses is he doesn't want to interact with the other jungler most of the ถ้า time. สามหลุมหายหมดเลยทำไง Because วะ he kind of just doesn't do anything, and Raptor will be happy to continue to fight with him. And so we'll see how this goes. I do agree that I think T1 have a slightly stronger draft here. They have the right tools to kill Diablo, and that's the whole name of the game here. And this is one of the better Malphite drafts that we've seen, because I think for me, I was kind of low on Malphite earlier this year because a lot of time he was the only engage or the only primary way to set up. In this game, he has a Nautilus to press R to make sure he guarantees gets it, and then a Jax to follow up, and an Aurora to set up the slow so the Nautilus can get into position to press R, etc., etc. So I think T1 really have quite a strong Malphite draft. Yeah. And now you can see Ona Will is he forced to move towards BNK's side. แต่ว่า He เขาได้ is ดาบ trying to มา head แล้วเลย over and look to try and clear out their blue side. But that means vertical jungling and the bottom Vertical lane jungle ครับ will อัน be นี้ completely isolated. Raptor แต่ rotating ว่า around เลน to ล่างดิ try and find the rock. That is all he cares about in this game, as Faker finding a lot of damage on the ไม่ Vikla. It looks like Raptor Ona ไม่โลภแบบ successfully ไป been เล่น able บู to get himself this blue buff. And Raptor caught happy feeding just a little bit here. Wanted to double check to make sure แต่ว่าเลน that ล่างแบบนี้ Ona จะ wasn't taking his จะ bottom ลำบาก side. มาก And he indeed wasn't. He headed straight towards the top lane. And because Doran's doing so well in this early matchup here into clear and ได้ไพ Faker อ is ต้องขอบ crushing คุณ the โด mid ราน lane, ที่ทำให้จังหวะ Doran's นี้ really มัน under no ไม่ threat. ไม่ They can actually do this โอ quite เนอร์ไม่โดน freely, and nothing will นา happen. มา There will be no ไล่ punish, พื้น there ที่ will be no rotation over from either ถ้า side. โดราน So ไม่ได้ they don't have priority priority. คือ Yep. So ระเบิดแน่นอน comes in here onto pace, stops any follow-up after Carrier gets in, and that double tap. เลนมิเลโอ does a fair ไม่ bit ได้ of work ไม่ there. ได้ดีมาก เข้า Diablo นา is มิ ready อะไร to อย่าง play งี้ the game. Oh รอม yeah. He's แต่ว่ามัน got เป็น plenty ซับ of ที่ warm hugs. Yeah, ก็จะ Melio's abilities are just the best. Give him a warm hug so เอา he จริง can มันก็ massacre กึ่งแบบ Yeah. high range. And I really like the Breath of Life is it's the ultimate ability, and now that Aurelion Soul has กัน CC อยู่ changed, he doesn't have Breath of Life เอาไว้ล้าง CC anymore, and so at least it's kind โอ of เคครับโอเนอร์ครับกลับมามีชีวิตอีกรอบครับ as a ตอนแรกนึกว่าจะลำบาก player แล้ว gets to say that name, มีสมัย kind of. มีสมัยโอเนอร์มีสมัยแต่ว่าไม่กล้า Only ละ gonna get discovered here by Raptor. That's kind of what Raptor is really เฮ้ย like ข้างล่าง here เปิด as ครับผมตรงนี้เค Skeleton เลน way โด too น much อยู่ครับ damage จุด towards ไฟไปครับ bottom. เคเลน Little fire เตะทิ้ง and แล้ว the หลบมา flip ครับ over. แต่ The ว่า mega fire kick is kind of แฟดหลบ crazy เมื่อกี้ from สวยนะเพส Pace. แต่ Diablo ก็ can ข้ามไม่ labor ได้ครับ off the damage ข้าง back, ล่าง but มา they รับ do ไล่กัน all มา of the summoners out of Kellan. โอเนอร์มาข้างล่างเหมือนกันแล้วสู้กันอยู่ครับตรงนี้ And it's a หินสู้กับ 3v3 now ทันเดอร์ here ครับ in ผม the jungle. เอี้ยไล่ Told you he wanted to eat the โอ้ย rocket. เพชรจะตายเพชร It ตาย is flashed on because his flash was down. That was not a Diablo's favorable looking for trade. another one, but it's gonna let Carrier live for the moment. That was not a favorable trade, unfortunately, for the bottom duo there of T1. Diablo has his flash. แย่แล้ว He can follow up on the play. And every single time Carrier steps up and looks for a hook, you've seen Diablo's positioning. He's like, oh, well, I shoot the 80 carry. Yes. And my support is going to help me do that. And I don't even care if Kellan dies. I'm going to get the favorable trade. So watching it was a really cool flash play from Carrier, or sorry, from Paze. But unfortunately, it doesn't result in the kill. So that's a problem. Because now he doesn't have it. Diablo's also at full health. เดี๋ยวนะ All of คือ Paze's เคเลนมันเอา Q was used on นิม Kellan. บัสมาเหรอ Doesn't have Q anymore. Has to stack มัน it แฟ back ด up. แล้วมัน Doesn't have flash. And this over the wall. Kellan sets it โอ้โห up. เตะข้ามกำแพงครับผม Beautiful. มีแต่ร้องข้าม And then กำแพง Diablo อันนี้ knows that he เตะ can ข้าม invest กำ his แพง flash in order to grab that kill. Raptor was fighting the rock on the top side of มั the นส map. โลว์เว้ย And so ทำให้ therefore, เดินไม่ออก on the upper side of the map, he wasn't on the top side. He was in the bottom lane, but still. อ๋อเอามา Too จริง far ด้วย away, มันเป็นเอ as เลี่ย now น Vikla fighting against Faker here momentarily. Stacks up the deck, but unfortunately just has to walk away. เครียดว่ะ And Faker now hits level 6, so does Vikla. We'll see where the gate is going to be going as Cannon denied here by BNK. It has been a little bit of a bottom lane problem for T1. Diablo is having
the series of his life right now. And we know this guy is an incredible player, but they haven't quite reached the we can take down T1 in a best-of-5 level of height. Exactly. It hasn't been to the level of let me prove it against like the defending world champions. And not obviously the defending world champion 80 carry in this scenario because Pays has slotted into Guma's spot, but he is absolutely having the series of his life and ดีมากมังกรดินมอลไฟแล้วก็แจ็ค BNK saying we trust this guy, he's young, he's not that experienced just yet, hasn't played too many big best of fives like this. But we know that he is just not going to get nervous. He's not going to choke. He's going to perform. And outplays Pays. โดรานี่จริงๆแล้วตัวขึ้นชื่อคือแจ็คนะครับคุณผู้ชมเผื่อลืมไปแล้วนะตอนอยู่ฮาวาไลน์นี่ถือเป็นตัวทีเด็ดเลยครับ 10 CS up as well. So Diablo's very scary. อะไรที่พูดแล้วทำให้ตัวเองรู้สึกดีพูดไปก่อนตอนนี้เพราะว่ามันหดหู่มากตอนนี้มันหดหู่มากเลยลูเซียนแม่งเงินนำไป500แล้วทวิตเตอร์เฟกก็400มาแล้วครับแฟดมงดึงต่อเคเลียฆ่าจากอีกไนท์ It's okay It's okay ไปแล้วนะหินไปแล้วนะโชคดีนะเลนล่างหินต้องกลับไปฟาร์มเลสก่อน Beautifully played there from T1. Now Carrier does pick up the kill, so it's not as good as it could have been here for T1, but it is pretty massive to get Pays back. อันนี้แพ้ตกรอบเลยครับไม่ครับแพ้ลงไปสายล่างครับก็จะได้เห็น T1 บ่อยขึ้นครับเพราะว่าต้องไปเอาชีวิตรอดในสายล่างครับOnly real counterplays too. Malphite ultimate is reacting quickly and pressing flash. มันแก๊งมันเล่นยากอะเนี่ยเอาจริงพี่ว่ามันไม่ได้ง่ายนะการที่เราจะแฟดทุกคนชอบไปแบบว่าดูถูกการเล่นบอกการเล่นแฟดโง่คือมอลไฟอะก็ไม่ต่างกันเหมือนกันแฟดเหมือนกันเลย So Vikla continuing to get harassed here by Faker in this mid lane, but he is kind of cheating, right? So he is going to be developing plenty of money on this Twisted Fate, moving towards his Rod of Ages as soon as he can. Faker is doing a lot of work, though, as we can see here. ต้องขึ้นดาเมจนะแต่ Faker ทำไมมีbackfire เหรอ Going to throw out that culling, gives Carrier a bit of a back massage. หินมาช่วยแล้วรอแป๊บนึงหินจะมีอันติแล้วโอ้โหมันมาเยอะว่ะทวิตเตอร์เฟสมาตรงนี้โอ้โหมันแทงแบบเฟกเกอร์มาเดียโบเอาใครดี As Faker goes between worlds, but immediately he's CC'd. Carrier gets the Titan's Wrath as there's the ulti from Ona, but the flash out from Diablo's fantastic still. อิเล็กโตคิวเหรอโอเนอร์มึงไปเอาตูจากไหนมาเนี่ยกงพี่งงว่าฟ้าผ่าจากไหนเพิ่งเห็นลูนเชี่ยสูตรใหม่เมื่อกี้ถ้าเกิดไม่ใช่อิเล็กโตคิวฆ่าไม่ได้มันผ่าบาเรียหมดพอดีเลย Oh my god, Atlas, that was. Alright, so I guess it's not that even. ตรงนี้คือเพสแบบพยายามอย่างมากแต่ว่าได้คืนครับเดียโบตายเหมือนกันAnd then Diablo, he just can't help himself. ดูเฟกเกอร์ดิครับหลอกล่อครับโดนปาไพ่จริงแล้วดูโอเนอร์นะมงอย่างน้อยโดนแบบได้2อ่ะ เดี๋ยวเฟกเกอร์ตายเหรอ Yeah, the gusto was real. Flash gold card means he knows he has the extra damage. Q's. If he doesn't get that sidestep, then they both die, or just he dies and looks very silly. So Vikla living life on the edge, but it's going to pay off here. 2-0-0 for the Twisted Fate means that he gets his Rod of Ages completed very early. คิวไม่โดน That kill, he could just buy it on the back, and now he's going to be building it early. He's a level up on Faker. And does manage to get that gold card as well, so gets himself to a safe range. เฟกเกอร์เปลี่ยนของแชท says Faker if you want to เฟกเกอร์ขายของทิ้งอ่ะ and Faker does in fact lose those เฟกเกอร์ขายของทิ้งจะออกแบ็คไฟร์แล้วเปลี่ยนเว้ย
look at this game state and really พ่อซื้อ quantify หิน who's มา ahead. หน้า I think มา the แล้วแล้ว game is ขายทิ้งเว้ย incredibly even แค่ because เกินเงินตาม yes, 900 the แล้ว lead อ่ะ was there for Diablo. Obviously, the lead for Vikla is somewhat based on his passive, but he has 2 kills. Doesn't necessarily mean he can take over the game on Twisted Fate. So T1 still feeling pretty fine in this game if they can make a play บอกแล้วว่า Faker Aurora มัน If Raptor's here, it's still a scary time as Faker tries to go between the worlds and Vikla just stands still. He's just got so much health with this Rod of Ages already done, and Faker just has to get out of there. Thankfully, survives. มันล้ำแน่เลยว่ะ That means full wave control over to Vikla. 6 seconds on the Destiny. I mean, Vikla might have been able to, if Malphite wasn't nearby, ไม่ use เนี่ย his เฟกเกอร์ heal to ไม่ได้ chase จะออก down แบ็ and ค get ไฟ that ทอตอน kill. แรกจะออกอะไรวะ Obviously, Owner was nearby on the bottom side scuffle, so he does จะ not ออกอะไร commit to วะ it, but แชท still gets a ตอ lot น of แรก extra ตอนแรก value สุด here. คอสมิกเหรอไม่ใช่ And now the ออกอะไร Malphite is อ่ะ not in the bottom lane, so they แก actually จะ have ซื้อ full อะไร trial ฉันไม่ for รู้ the เลยอะแก second แก dragon ซื้อ of ส the มุด game. มาพร้อมกับ And มา this is น่า what you want to be doing with this composition, constantly playing ตอนแรกเหมือนจะออก solution, Archangel constantly ถ้าจะ playing through bottom side control. เป็น and setting เป็น up ล็อก every เก็ต single เบลครับผม objective before this Yunara becomes a bigger threat later on. You know, Cull is running here for Pays. Ooh, Vikla goes back and completes some items here at the same time. ไม่ใช่ Faker ROE looks to try and grab that plate, but I don't think he's going to be able to do so as Diablo's dashing in. Hook is not going to connect there as the fire kick comes down. เครียดว่ะตอนนี้เครียดมากเลย Has to invest the ultimate. Does Carrier. ต้องฆ่า As บ the นละ Drake is going to be taken here. Now Owner is looking to try and pick up the kill on to clear. That Meganar is coming through ไม่มีอัน though. ติ And he elects. Oh, he didn't even have the ulti, so never mind. Owner wasn't able to เป็ get นร่าง too ระ much เบิ of ด a แล้ว follow อ่ะ up. And there is a big difference between เปลี่ยนมังกรเลยร่างระเบิด Malphite ganking ไม่ without ดีวะ ult แชท and Malphite ganking with ult. Yes, and also there's a pretty big difference in the impact that his ultimate, when he didn't secure the kill, made, and this gank here on the bottom side, securing more plates for this accelerated Lucian and getting the flash and ult out of Carrier. So another defensive tool here down in the bottom lane if we see another all-in, as Vikla is just walking it off in this matchup. Yeah, these are Merc Treads, certainly looking pretty good. And ทำ that's ไม only going to get worse as they ทวิตเตอร์เฟ upgrade. ดมันสู้ได้ Getting วะ close to completing that quest as well, where those shoes are going to be looking pretty nice. This is a really strong position for BNK, but again, not alone enough yet to feel like this game is in the bag, but they're doing everything correctly thus far. Yeah, I think Doran certainly has a lot more agency in this game than what he's had previously. โดนกดแท็บขึ้นมาเริ่มตกใจนิดนึงแล้ว Of a big deal for BNK Twitter Face to 2-0 lock down with their double dragon that they've picked up already. And so if we do see some team fights, Doran hitting level 11 now, very close to that Trinity Force. Going to be the third one on the map to pick one up. Wow, bit of a สู้ได้รับ swap เคลี here ยร์ up to the top lane for Diablo. อย่าโดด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 อย่า So โดดอย่า the โดด penalty not going to apply that Ox was talking มา about แล้ววะ before. เรียบร้อย They're gonna try to kill เรียบร้อย Doran ละ and take this turret off โด the นตาย map. Pays cannot impact this at all. Yep, Nara's just going to be thrown out for fun there from Clear, and I don't think Doran is going to be able to do much of anything at all. There's the culling. That's going to take him down, and now they're looking for the turret here as well. That'll be first turret blood if they're able to get there, and you can see Pays is so far away from that bottom outer. And when you group up to take turrets on this patch, it's actually better than what it was previously. โอ้โหได้เพลย์ไปหมดเลยอ่ะ เล่นกับสูตรทันโดอ่ะ ได้ป้อมเลยอ่ะ somewhere because we haven't โอ้ used โห this term in a 14 while, นา but ที it's starting to feel like Funnolution in this one as they send him to the top lane. He picks up another kill. He picks up the first turret of the game, and Pays meanwhile isn't getting anywhere near as much on the other side. Well, that is going to be อ่ะ Vikla คิว going ไม่โดน down ชั to ด half health as T1 คิว throws ไม่ the โดน kitchen sink at him. He walks it off again. เฟเกอร์คิวไม่โดน This is a very beefy TF. 4 stacks on that Rod of Ages. And yeah, with the quest โดนเหรอ completed, those Merc Treads คิวโดนจริงเหรอ And obviously Malphite ตะกี้ doesn't เห็นมัน deal เลยแบบ damage. Zeke's will help a little bit เหมือนโดนแค่ with E ปะ damage, but it's not like later on in this game if they fall โดนเหรอครับ behind, he could just ult Diablo ทำไมมันเบาจังวะ by default. Diablo can คำถามแม่งมาเรื่อยๆเลย or sometimes คิวโดนไหม just get hit by ถ้าโดนทำไมมันเบาจัง and kill him as well. เฮ้ย Oh no. There's Okay. a house, and theมันเห็น Nara's ไง going มัน to เห็น hit this time around. I think Clear could have done that by himself, as now Pays taking so much damage here from Diablo, who's got a Kraken Slayer, now building towards his Essence Reaver. This Lucian is getting very frightening as the fire kicks are coming on through. Pays going to get interrupted as Raptor comes on over to clear out vision. And B&K, they just stayed right on this front foot, and it looks like they are never stepping back. T1, speaking of which, they're going to have to. They can't do anything here. I mean, at least they're getting the cross on the jacks on the top side, but it's being matched by Nar bottom side, so it's going to be a 2-for-1 in turrets. They already got the top side turret with the roam up from Diablo. And so this is a big trade up again for B&K. The macro really good off of just a pick onto that Aurora. แผนดีมากเลยอ่ะ ตอนนั้นมีแค่คนเดียวใน T1 แล้วที่แบบ
has really given แม่งจะสามารถทำให้เกมนี้กลับมาได้อะคือคนเดียวเลย and it's a silent GGG Glow Park right now because I think on one ใช่เหรอครับ fans are not ผมเหรอ happy with how this series has gone. The ผม other ว่า side ไม่ใช่ BNK ผมนะ fans aren't gonna ผม call เล่น it แจ็ค over นะครับ until พี่กีด To dream Not just yet, yet. but it is. มันไล่ด้วย I mean, dead silent in here. Like when we saw that kill on the Faker, it felt like I was in a library. Yes. And we've heard that before. It has วิกล้า happened. I ทำให้ think a lot of โด us ราน remember Busan ไม่สามารถมาช่วย MSI. เธอเราได้ Let's see whether we can bring some life back to the LoL Park, though, as it's not going to be for this replay, as this was Faker just getting caught out and Clear just combos him down. This is a really, really great series, draft-wise, strategy-wise here for BNK, but it's backed up by phenomenal performances across the board. I think the way they played out this game as well, with the Trundle into Malphite เฮ้ย and the fact that Raptor ทันเดลอยู่นั้น down a jungle against Doran, dives on top of Vikler, and now this pillar is being very annoying. โดด Raptor turns โดด up at perfect time. Good leap strike to get Doran out of there, but he เกือบ does have to invest it. Ulti now on cooldown as well. And BNK are like, yeah, Dragon's up. Don't care about that. โอ้ยรวยมากเลยอ่ะ Already got the BNK two อ่ะ real ones. I'm gonna drop my Herald on FX your รวย top มาก hitter and maybe even gonna crash on your inhibitor turret. Oh my goodness. That's going to be a charge onto the inhib. As now Raptor is just walking back down towards this dragon as well. And Ona, he มาแล้ว can't พี่ start เจ that หอม one ไม่เรียบร้อย up. แล้ว Doran is down here, just trying to mop up the mess in the top lane. As ตรงกลางเงินห่างกัน 2,000 กว่าแล้วอุ๊ยยิงไม่โดน the ว่ะ hook is going to go wide. Fire kick comes on through as well, but it is Raptor อัน taking ติ a lot มา of damage. Now the subjugate comes ดึง on โดน through. อันติสวยมากเฟเกอร์ วิกล่าก่อนได้ปะวิกล่าก่อนได้ปะ วิกล่าตายแจ็คมาแจ็คแกลปเตอร์อยู่อึ๊บแจ็คโดดออกได้ไหมอุ้ยเกือบได้ว่ะแต่เคาน์เตอร์ไซด์มันอ๋อโอ้มันแฟดหลบแจ็คหมดเลย Flashes out of the counter strike, and Faker is going to get mopped up as well. It should be a triple as he dashes after Faker to pick it up. And I think BNK cannot be stopped. I think they might have just punched their ticket, Atlas. Unreal. No one predicting this team to win it. No one predicting this would go even 5 in T1's win. And we're on the brink. We are on the precipice of this team pulling it off. And this fight here for T1 initially looks like it's great because they're able to เกือบ collapse จะ on the สวย Vikla when มาก it แล้ว comes in ว่า here and baits them. But look at Clear on the คือ angle. ทวิตเตอร์เฟดโฟกัสสวยแล้วครับตายแล้วตรงเงี้ยโดราน He waits for his opportunity ไปตี as แรปเตอร์ Double มาได้ slowly เยอะเลยอะ closes the gap here. They have แล้วเขา perfect เข้ามาเอา positioning, so โดราน Diablo ก่อนโดรานเลยต้อง cannot เคาน์เตอร์ engage สไต on ล์แล้ว someone แฟ was ดตรง used. แบบ All the twisted แฟดหลบตรงนี้ Diablo แรปเตอร์ straight to Doran ignored, and then the Gnar comes through. Clear gets into the back line here. Pays is deleted. He does not หน้ามันไล่ have ส his วยอะ item แล้วตรงนี้ spike ดาเม yet. จไม่ทัน Cannot carry this fight alone. And Vikla, this time he dies, but it's worth. And Raptor's passive got him so much help in that fight. He went down to so little, and then Carrier dies. He has the King's Tribute, and you get the big round of applause from Vikla. He was watching that fight. His 5,400 sacrifice was valid. แล้วแม่ง And I think เพ after ส this, it's 03ด้วย looking like Vikla's TF win rate might คื be อ in the positive. 4 เกมวันนี้คือ 50-50 before. AD ไม่ได้เล่นเลย Oh my God, this is And man, unprecedented. this is crazy. T1 getting outclassed tonight. And it's not like, I don't want to look at this as like a T1 collapse because I want to celebrate just how good BNK have looked in this Absolutely. series. And it's not only they're playing better, it's the way they play around, the tools they know they have. It's a cerebral game as well here for BNK. And they have all of the answers. They're playing to their strengths as well, right? Yeah. Clear blind picks the Gnar, and it ends up getting value because Doran wants to have a better follow-up. He wants to have the setup with this Malphite, but it's one of Clear's best picks, and he's performing well on it. Same with his Renekton that we saw even in the loss, where he had an insane performance there. T1 just cannot even get in their jungle now. All right, เอาไฟนอลตี the Destiny comes on through, the gate comes out. That's the unstoppable force อ๋อ used เฟเกอร์ defensively. เพสจะตายละ As Faker gets a house thrown at him. I think it's a drill here, space drill. As now Diablo looking for an angle as Carrier taking so much damage. The exhaust onto Doran means that there's no re-engage. Oh, For เขาไล่ BNK, ป่ายับเลย I ว่ะ think just testing the waters, seeing whether any cracks show up. And T1 are going to be forced to back เสียป้อม away. กลางด้วยว่าได้เลือดไปเยอะเลย goes pop, and BNK look to try and take GG down this แล้ว unit ว่ะ turret as well. Once again, we have bounties on the map. And we were talking about backs against the wall. T1 are in the wall Yeah, now. they're looking like Han Solo and Carbonite right now. Bro. It's either that or it's Homer Simpson like inside the hedge.
Well, I think they're going to have to hope for a little Kool-Aid man coming through if they're going to come back in this one. And I apologize for the humor, but right now this game looks like it is over, and it looks like it has been over since that last Dragon fight. And it's 2 minutes to go until the next one here, but BNK have their eyes around Baron Vision. And this is a very, very strong Diablo setup here. Two items for Pays, but there are just so many different reasons why it's hard for him to pop off in this game, because his other parts of this composition have fallen so far behind that he doesn't have the engaged frontline he was hoping for anymore. Yeah, not to mention the fact that Diablo is just dashing up to him and trying to kill him by himself every single fight. Like this guy has อยู่ด้านล่างเงียบ absolutely มาก no เพราะว่า fear. มันจน And he will continue to do so. นี่มีฟีนฮันเตอร์ I นะ feel เว้ย like Kellen has found the perfect AD carry แต่ for ว่า him. เจอแบบ Because Kellen has always been a Lucianยับ babysitter เลย support, right? A lot of the reasons why we were critical of Kellen is that he wasn't quite as able to start fights. Well, you don't need to start fights. Diablo will stop them. He is the enchanter guy. We have said this ไม่ได้ about มันเป็น Dylan ลู a เซียน lot. อะถ้าเป็นตัวอื่นเมื่อกี้แฟดละ Wasn't โอ about เนอร์ his แฟดแล้วอันติละ handshakes, okay? It was about his positioning, his bailout timings, stuff like that, that we really, you know, were championing when it was his best champion, right? And we were like, maybe it's his only champion for a little while. But he has really evolved, and he's looking better on engaged supports too this season as well. Absolutely. But I do think you have a really strong point here because ตอนเนี้ย if มัน he มัน trusts สเกลลิง Diablo and เล he's ดเกม gonna อาจจะ play สู้ได้ครับ แต่ว่า support มัน and โดน not be the ออ guy เจ who ทีฟไม่หยุด goes อยู่ in. แล้ He's ว the อะ guy who allows his AD carry to มัง go กร in ไม่ได้เลย as อะไร a อย่างเงี้ match ย made in heaven. And right now แล้วบาลอน the อะ gates are opening จะเสียด้วยอะ as rapid fire cannon is done for Vikla. These item spikes are absolutely ridiculous for BNK. 3 items on Vikla. They're all very important. Those gold cards can hit from a really long way away, and with that Lich Bane, they do really มาตรง hurt. นี้กัน4ครับ And Diablo, he's got 3 done, so they're looking for this. เพสโดนครับ เพสเข้าไปอะแต่ว่า เดียโบตายไหมเดียโบตาย เพสตายเหมือนกัน วิกล่าได้ปะวิกล่าออกว่ะแลก AD ไปครับ Yeah, this was the best possible scenario for T1 in terms of the engage. Unfortunately, Pays ไต was เบเกอ taken ร์ out มา by แล้ว a นะ quick โด snap รานแต่ว่ามัน reaction there by BNK, and now challenging for this dragon เสีย is โซ่อะ just not โซ่ realistic. I น้ำด้วย think for T1 as Doran might actually ไปไม่ได้ also จ be ริ in งๆ trouble here as Clear gets his Narbar. House won't connect, but TP has to be committed, and Raptor is just soloing this. I think this is just Ocean Soul over to BNK. ตอนเปิดมัน Ocean Soul เพ actually สหนี kind of อยู่ไง on a Trundle who just likes to have his health bar bounce around. With the we're gonna need a lot more executioner's callings than just the one on Pays. I think ไม่ได้ตีเลยว่ะ as เพ the ส healing is just going to be a little bit nuts. Diablo is obviously very far up, so Owner finds a great angle here. It does have a Spirit Massage as well. This is a really nice angle from Owner, but the follow-up from Pays unfortunately puts him in harm's way. And Raptor has Flash, so he can follow on him. If Raptor doesn't have Flash there and Pays actually gets away, he kills Raptor, and they probably end up getting way more than that. Clear was not even here, by the way, for the initial part of this fight. Yep, and now Carrier is dealing with a culling, and that is a back massage that he does not like to see. Another unstoppable force comes down, but where's the follow-up? เดียโบสามทีตาย He's going to get taken out. Doran now going to dive in on top of Raptor, who's looking วิกล่าโดรานทำแล้ววิกล่าได้ปะ alongside the flash from Clear, but he doesn't วิกล่า and now a gold card comes in. They're going to try and stop Doran. วิกล่าออโรร่าจัดการหน่อยสวยมากโดรานแต่ว่าไม่ไหวเฮียมันมังกรน้ำเลื่อนแม่งรีโคตรไวเลย The wallets are so heavy that these fights that shouldn't be ได้มา winnable ตัว for น้อง this เพ comp ส anymore, or it shouldn't be winnable for this comp at this late in the game with this much of a lead are still kind of playable because Clear, like you said, is a secondary AD carry threat here. But I gotta say, 2 times in a row is too many. ตีไม่เข้าเลยว่ะต้องลุนคิงป่าวะโดราน And T1 actually get a more direct ตรงนี้ก็ punish. เต็มที่จริงๆแล้วอะโดรานมาด้านหลังละเดียโบโดนแรงมากนะเจอเพสตีอะแต่ว่าอันนี้ไปตามแรปเตอร์ไง And so you cannot be losing him initially, and the fact that owners found 2 of these angles in a row means there could be a third. Now BNK มา can ลองแล้ว start ก็ the เปิดมาลอง Baron แล้ว and look for a potential turn as T1 rush เฟกเกอร์ไม่ได้ over. คิวด้วยป่ะเมื่อกี้ Heavy lifting อี here ก่อ from น Clear is Starrick's procs here in the end of this ไม่ fight. ไหว So you อะ can see T1 watch แม่งเอ้ย on. No flash for owner. He has his All ult. right, Clear's going in. There's the gate. It's now Pays. Oh, Yes, he's too จะตายแล้ว far วะ forward. Clear หน้า looking มา for the angle. Look at that Narbar. Still, he has to get ulted by Owner to make sure that they ต้อง have ปล่อย the ต้องปล่อย peel. And
Owner might tài be sẽ a ballon. hero. He has saved his AD carry, but he has to sacrifice himself. That means the jungle is dead, and the Baron should go over to BNK. Yeah, this was a desperate situation for T1 no matter which way you look อา at ริ it. กาโดราน I wanted to get in there, look for some sort of engage with BNK. Old BNK probably just ยากมากเลยอะ Baron and tries to นอกจากจะเป็น fight ไฟ on the ที่แบบ Baron ยูนา himself. ร่าได้สัก Modern 3 BNK คิว says, อะ no, we're gonna actually play around the pit. We're gonna put our Gnar, still build his Gnar เทสตำแหน่ง on the แบบ outside of the pit, ไม่ drop ได้เหมือน Baron, and look for the fight away from the Baron. Don't give Owner T1 the opportunity. The ตัดให้ evolution of this squad moving into this year is definitely felt. An Owner's sacrifice here is enough to save the rest of his teammates, but the Baron will go over to BNK, who pushed their lead up to ได้โม 7,500. ทัล Is ได้โมทัล Edo รีมายเดอร์มาแล้ว just like the greatest coach of all time if they somehow manage to win the LCK Cup, Wolf? He was the greatest kart rider coach. See what I'm saying? Like maybe just everything he touches turns เอลเดอ to ร์ gold. ฟลิปได้อยู่ And like this is the same roster. Like it's absolutely absurd. As yep, the library continues here. As Doran, he's going to get pillared momentarily. Vikla looks to try and find a gold card, but Doran gets himself out of there. He's going to be okay for the moment. Problem is, does not really change the state of this game. This large minion wave. What the heck was that damage? Pretty unreal. That's a Lich Bane proc with some crystalline overgrowth, I guess. There's as that no tower just dies. There's no TP for Faker. There's no TP for Doran. There's only one ward they could use to try to flank anyways. They just have to wait this out. โอ้ยดึงไม่ It's 2 more minutes. ดึ This งไม่โดน should ได้ be ไงวะ the beginning of the end. Barring มัน a ดึง huge ติดประ mistake, ตูด้วย some เหรอ miracle flash ult from Owner onto Diablo with follow-up. They're just going to play it slow. They're going to play it safe. And T1 fans pray they make that error. This is crazy though, as Carrier, he goes in, he gets pillared. There's another Destiny to come forward as Carrier looking very worse for where Vikla decides not to gate just yet, finally pulls the trigger as the gold card connects onto Faker. Now Clear finds him with the Gnar. He tries to go between worlds, but unfortunately, he goes to the world that nobody wants to go to with the gray screen. His owner, he's going to get turned on as well and eaten by a Raptor. Is this just the end of the game? Is this just the end of the series? Has B&K done it? It was only 3 best of 5 between these organizations, and B&K are going to even that scoreline as there's the flash onto the fountain, obviously there from GG ครับ Diablo. T1 แพ้ 3-1 ครับ They will be ลงไปสายล่างครับ and they are going up เฟกชนะไปเจอ Gen G ครับ for that first seed position. What a team performance. I hope we get to see a smattering of votes across the rift between Diablo's insane hands, his carry mechanical outplays. เล่นดีกว่าเยอะมากครับ The protection JX from Kellen clears glow up. B&K fans cannot believe it. We mentioned it earlier. Raptor, a god of the jungle, gapping Owner this series for sure. Yeah. And Vikla having the performance of a lifetime. Like how can you have predicted that everyone was going to have both insane drafting and the play to back it up to crush the defending world champions here? No one expected it. No one predicted it. But B&K เหลือเชื่อว่ะ made it happen. They lived it. Yeah, there he is. It's his year. It's his year, ladies and gentlemen. Vikla looking absolutely fantastic here today. Like you were saying, the POM situation. I don't ไม่ได้ไปเจอ I'm glad I Gen don't G have a vote, ตาม because นัด there ครับ are อัน too นี้ many great options. Once again, Diablo does up his pants. As you can see, he's playing blind, guys. This guy, like, obviously can't see through that hair. He needs a hair. Imagine if he got a haircut. It would be obscene, the amount of things that he'd be able to do. As Kellen there, humble as ever, as per usual. But I don't know, is Kellen my front runner just because of the amazing defense he played? The fact that the bottom lane is so important. Crazy, but his Milio game was also good. Yeah, Diablo's like psychopathic and was playing phenomenally well towards the bottom side of the map. But honestly, I think it'd have to go to Raptor for me, with the fact that Owner has been such a linchpin for T1 every single time. And the fact that like he played Maokai and looked phenomenal on it. Like his Pantheon was the main character of that game as well. In every single win, it's been what Raptor has done. I think my brain got them for it. Got them the victory. My brain, it's a Raptor vote. But my pen and my heart and the narrative went to Diablo on this one. I voted for him. I think he was the man of the series. There was no doubt. Even though everyone set him up, this whole series was about the trust that B&K had ขอ for ขอบ him. คุณเฟนเจนดีที่มาเชียร์ T1 paid นะครับ off. สนุ That กไหม final ครับ Lucian game. ลองมาเชียร์ Again, it was all about get this guy money, swap him to the top lane, get him more money. He's gonna do it. He's gonna carry, and he did. Yeah, honestly, all of B&K understand exactly how they're supposed to win. They just wield this dude like a weapon. He is the sword. Yeah.
and everyone else is just the body parts. Yeah, you know? it's the hilt and then like the พี่ว่า little bit of เพส string โดน that goes โดนเยอะจน around มัน and then, like, มัน the กึ่ง thing กึ่ง that มึน stops you นั่นแหละ from, cutting yourself and things like that. คือมันแบบเหมือนอารมณ์แบบ Like โดนเลนล่างเยอะจน also absolute glow up in this game เป็น especially แบบเป็นหมันเลยอะ as well, like you were talking about before. I think everyone deserves an accolade in this series. There's something to be said about clear, like his DRX days when he was in Challengers, he got a lot of credit, right? When DRX was the best Challengers team, but he was not able to ever replicate that in the LCK. It seems 3-1 เหมือนกันเลย until very แต่อะไร recently, ครับ and that ไม่ to เป็น me ไร makes it feel like it's a confidence issue, and he suddenly has that. And I think that's something that we're seeing from a lot of our ex-Rise Group teams coming into LCK Cup here in 2026 is there's a new level of confidence, there's a new level of coordination that just wasn't seen last year. But I think as a whole, the LCK has leveled up so ใคร much วะ between the end of the season last year and where we are here ดีมากทำเมาส์ไว้หน่อย Yeah, having a look here at the final fight. T1 circling the drain. Remember, the only objective they got this game was one outer turret. แรงมากอ่ะ This was an ไอซีโร่ทู from BNK หนึ่งวัน final game of the series. And we say statement game quite a lot. I feel like we throw it around. This was the definition of a statement I just don't even know if BNK will ever have a best of 5 like this ever again, is how I feel right now. But I also kind of hope they do, because they look so good when they play like this. Give me a 5-game banger against Gen G as ตก they ทุก try ทีม and get เพื่อมาแพ้เบริจยิ้มหวานเลยไหม right. Edo's like, พี่กิฟต์ I have all of these กิ้ว superstars that you left on กิ้ว the table. You went for the shiny, cool things that do a lot of แต่เป็น winning. เรื่องที่ดีครับ ถ้าเกิดสมมติว่าทีวันไปเจอเฟเอ็กแล้ว ถ้าสมมติไปเจอเจนจีแล้วแพ้เจนจีแล้วไปเจอเฟเอ็กตอนนั้นนี่น่าจะลำบากว่ะ บอกเลยว่าพี่เชียร์เจนจีอยู่ ตอนนี้เลิกแสดงก่อนแล้วบอกผมทีว่าที่ทีวันแพ้แบบนี้พี่ดีใจสุดๆใช่ปะครับ XDD ทีวันครับจะได้ไปอยู่ในรูแบเก็ตราว3ครับเพราะว่าซีดดีกว่า D+ ครับก็จะลุ้นครับว่าจะเจอใครระหว่าง D+ หรือว่า2ทีมนี้ครับ ทีหนึ่งฉ วันที่ ลาดอยู่ 22ครับ นะที่กิฟแพ้ลงไปสายล่างให้ BFX ไปเจอเจนจีแล้วก็จะแพ้ลงมาเจอทีหนึ่งอีกทีแล้วทีหนึ่งจะเอาคืน วันอาทิตย์อีกแล้ว วันอาทิตย์ที่22ครับทีวัน Oh my god ต้องชนะครับเพื่อไปฮ่องกงครับทีวันแล้วก็ถ้าชนะตรงนี้จะต้องชนะDK พี่ว่า DK ขอบคุณที่กิฟเชียร์ทีมฟลูเซนต์กับทีวันมากนะครับ เป็นกำลังใจทีมไหนทีมนั้น แฟนเจนจีอุตส่าห์มาให้กำลังใจ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับอาทิตย์หน้ารู้กันครับอาทิตย์หน้ารู้กันว่าทีวันจะได้ไปฮ่องกงหรือว่าจะกลับไปห้องเช่าครับผม โอ้ my god แพ้ได้ยังไงวะ What the fuck แล้วอยากเห็นทีวันเจอเจนจีด้วยโหแต่มันไม่ได้ไปตามนัดว่ะ ผมเห็นแชทหลุดซุสกับกูมาบอกมีการนัดกินบุฟเฟ่กับเพื่อนเก่าสิ้นเดือนทีกิฟคิดว่าทั้งคู่ไปกินกับใครครับ จริงเหรอมีแชทหลุดเลยเหรอนัดก็ไม่กินไหตี้เหล่าแน่เลย คือมันผิดแผนเพื่อนตอนแรกจะแพ้ตั้ง ไม่ แต่ เป็น เก ไร ม ครับ ก่อนให้ตก เคน LV แล้ จี วแต่ จะ ตอน ลงมา นั้น เจ ผู้ อ ปก ที ครอง วัน มาเฝ้า สาย อัต ล่าง ไม่ได้ ตาม ตอน ตา นี้ ราง ได้โอกาส ไร และ จั แม่ ด ไม่อ ไว้ ยู่หนูร่าเริง Oh my god แล้วถ้าเกิดปัญหามันคือถ้าทีวันอะไม่ถ้าเจนจีอะมันดันโดนเฟเอ็กด้วยอะแล้วมาอยู่ตรงเนี้ยคือแบบแล้วมันเอาแค่ทีม2ทีมไงที่ไปเฟิร์สแตนอะมันจะเหนื่อยเลยอะทีนี้ต้องลุ้นให้เจนจีชนะแล้วเพราะว่าถ้าเกิดถ้าเฟเอ็กลงมามันยังพอมีโอกาสไงถ้าเจนจีลงมานี่แม่งแต่เขาดับดีจริงครับโดยเฉพาะเกมไลฟ์พี่ว่าทอมโดนสอนดับเลยคือหยิบเคนเนนไปเจอกับไลฟ์
จริงๆไลฟ์ค่อนข้างจนนะ แต่ว่ามันส จา เกล ฟ ลิ่ ง ง แดน เรื่อย ใต้ไม่ใช่แค่ชายาอากิว แล้วเฟกเกอร์โดนกด ถือว่าเป็นไปตามแผนนะ เอาแอร์ไทม์ว่าแต่วันนี้จะมีเกมผีไหมคะอากิโอกิ มีวันนี้มีเกมผีวันนี้มีเกมผีครับโอเคจบไปครับผมก็ตามนั้นครับเล่นไม่ดีด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็พี่คิดว่าฟีเอ็กเล่นดีมากด้วยครับ ทีหนึ่งแพ้จะได้เล่นเยอะได้แอร์ไทม์เยอะพี่กิฟจะได้เล่นเกมผีหลายรอบ XDD เอาจริงเกมแรกอะทีวันควรชนะเว้ยถ้าทีวันชนะเกมแรกอะมันจะสถานการณ์ดีกว่านี้ ความมั่นใจเพสมันจะเยอะหน่อยพอมันไปโดนพิกออฟแพดดี้ออนเรื่อยๆแล้วมันก็เลยแบบโอ้โหทีนี้เกมอื่นมันก็เลยแบบหนักด้วยโอเคครับ